สวัสดีครับวันนี้มากับ ID ลูกค้านะครับวันนี้ถ้าแบบทำไม่ได้ตามเป้านะต้องโอนเบี้ยต้องโอนตังค์นะครับ ภาษาใต้ต้องโอนเบี้ยนะครับเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าเบี้ย ต้องโอนตังค์คืนให้เขานะครับนะเพราะตอนนี้ลูกค้าโอนมาให้แล้วนะครับก็ใครนะครับที่แบบสนใจนะจะให้แบบผมเป็นมือปืนให้นะครับคือผมเนี่ยการันตีว่าไม่เกิน11นะครับเพราะว่าแบบต่อให้แบบทีมคุณโหดสักแค่ไหนเนี่ยยกตัวอย่างวันนี้ทีมที่แบบให้ผมมาเนี่ยทีมแบบโอ้โหโหดมากนะครับแต่แบบผมต้องถ่อมตัวนะครับว่าแบบไม่เกิน11นะครับเพราะว่าผมเนี่ยมั่นใจมากนะครับสำหรับ11เนี่ยแต่แบบถ้าเกินมาจาก11เนี่ยย้ำนะครับต่อให้แบบโหดแค่ไหนผมไม่การันตีว่าแบบเป็นไงแบบจะจบให้มากกว่า11นะครับเพราะว่าเกมมันหน่วงนะครับเกมมันหน่วงคือมาตรฐานของผมเอาจริงนะถ้าไม่หน่วงนะครับ1414ได้นะครับนะครับผมเข้าเกมรอนะครับภาพวันนี้ที่ขึ้นเอาไว้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับใครที่แบบเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับเวลามาไลฟ์แบบนี้จะได้ไม่พลาดมาเจอกันเนาะหรือว่ามาลงคลิปเปิดเวลามาลงคลิปเปิดแพ็คอะไรแบบนี้นะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับนะทุกคนโอ้มาถึงก็แบบสะดุดเลยนะครับโอเคภาพที่ขึ้นเอาไว้นะครับตอนนี้เป็นโชว์ดาวนะครับที่กำลังแบบใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่ารอบชิงยูโรป้าเนี่ยจะมาก่อนใช่ไหมนะครับจะมาก่อนยูฟ่าเนาะนะครับวานาดุมครับวานาดุมกับมอนเทียลนะครับวานาดุมเนี่ยเป็นกองกลางนะครับลูกทีมมูรินโญ่เนาะตอนนี้ก็อยู่กับโรม่านะครับส่วนมอนเทียลครับเป็นฟูลแบ็กขวาแล้วเหรอคือฟูลแบ็กขวาเนี่ยแบบเอาจริงในช่วง TS อ่ะแบบดีๆไปแล้วใช่ไหมไม่ต้องรออัพเนี่ยไม่ต้องรออัพแบบไอ้มอนเทียลเนี่ยโอ้โหโมรีนาเคซุนนาวาสใช่ไหมนะครับใช่ไหมมันไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะ ก็ใครที่แบบไงแบบจะทำนะครับมอนเทียก็ต้องคิดหนักหน่อยนะครับนะส่วนไอ้วานาดุมเนี่ยอันนี้ทำได้เพราะว่าทำได้เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยตอนนี้ว่าแบบกองกลาง TS ฝั่งลิกเซเรเนี่ยมันจะมาแบบประมาณไหนเนาะพลังแบบยังไงอะแต่แบบวานาดุมเนี่ยมันแสดงหลายครั้งแล้วเวลามันมาแต่ละทีนะครับพลังจะแบบไงแบบเขาเรียกว่าเสถียรแล้วแบบสมดุลดีมากนะครับนะคือเป็นพลังที่แบบไงแบบโอ้โหบางทีแบบมึงโยกไปเล่นแบบกลางลูกมึงยังเล่นได้เลยอ่ะนะครับเวิร์กเรทขยันแน่นอนไฮแน่นอนนะครับสำหรับไวนาดุมนะครับคือไวนาดุมเนี่ยลุ้นแค่สกิลมูฟกับวิกฟุตอ่ะว่าแบบจะมาแบบไหนนะครับถ้า4-4นี่คือโอเคนะครับ4-4โอเคเลยส่วนมอนเทียลก็วิกฟุตกับสกิลมูฟอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าแบบมันอยู่ประมาณไหนเนาะสำหรับการ์ดโกเลของมันอ่ะแต่แบบอันนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่าสกิลมูฟกับวิกฟุตจะมาแบบไหนนะครับแล้วก็เวิร์กเรทก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าแบบเป็นไฮขยันวิ่งหรือเปล่านะครับแต่ได้คาดเดาก็น่าจะเป็นแบบเกมลุกน่าจะเป็นไฮเกมรับน่าจะเป็นมีเดียมไหมนะครับแต่ก็ถ้าแบบอยากจะให้แบบขายการ์ดได้ดีๆเนาะนะครับมันก็ต้องไฮแหละนะครับวินาทีนี้ครับเพื่อจะเอามาสู้กับตัวทีมออฟเดอะซีซั่นนะครับใช่ไหมมันก็ต้องไฮแหละครับเควสเบิ้งกันไหมพวกสร้างผลแป๊บหนึ่งครับทุกคนไม่ทำโอเคเดี๋ยวบอกเจ้าของไอดีแป๊บนะครับบอกเจ้าของไอดีแป๊บก็แบบเฮ้ยตามมาดูนะครับลิงก์สตรีมสักครู่นะครับสวัสดีทุกคนนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยใครที่แบบเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ ID ลูกค้าครับวันนี้ ID ลูกค้าครับวันนี้เดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวลุกอย่างโหดนะครับเดี๋ยวต้องจัดทีมมันก่อนครับต้องจัดทีมมันก่อนลุยรอบไฟนอลกันนะครับเดือดทั้งคนเล่นแล้วก็ เดือดทั้งคนเล่นแล้วก็แบบตัวผู้เล่นนะครับตัวผู้เล่นเกมลุกเดือด
เคไปเดี๋ยวจัดทีมกันก่อนครับทีมก่อนนะจ๊ะสลับซีนกลับไปชาวเว็บของเล่นก็มีเยอะอยู่นะ จัดทีมใหม่ create e a n e s t นี่ครับทีมของชอนเบสแต่เป็น ID ลูกค้านะครับเลือกมาเมสซี่ครับต้องมาอยู่แล้วนะครับต้องมาอยู่แล้วซิซูต้องมานะครับโรนัลโดทีมโหดมากนะครับต้องบอกก่อนเวรัตติปุ๊บพวกนี้ก็ใช้งานได้นะเนี่ยวาลานตัวยืมเนี่ยพิโดอะไรแบบเนี้ยใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็คอนโซลสำรองได้อยู่นะโยเลนเต้โอ้โหตัวยืมเยอะมากนะครับตัวยืมดีๆเยอะมากโอ้วาลานโอ้เขามีวาลานที่ไม่ใช่ตัวยืมอยู่ด้วยครับแจ๋วผมเอาโจนาธานโครสเดี๋ยวโจนาธานโครสคาร์โรสอาเบลโตทีมโหดมากนะครับวันซาพิซอนเลือกไว้ก่อนนะครับลาบินย่าแวดสำรองได้กิมาไรเหรอเกเรโรแม็กซิแมงอาเก้นะครับเกเรโรเดี๋ยวรอดูตัวเลือกอื่นก่อนเกเรโรหมดแล้วนะครับของเล่นมอลดินี่เหรอมอลดินี่เก็บไว้ทำเควสดีกว่าครับเพราะว่าเหลือแค่2นัดแล้วมอลดินี่ชาร์ลอตเทอร์เบกบาสไปเดซอนนี่ก็ตัวจริงได้นะครับคูโอเคประมาณนี้ไปก่อนนายกองหน้าครับตัวจริงเมสซี่ดินโยจอร์แดนเดวิดไม่มีตัวลิงก์ครับวาลานต้องอาริซอนนะดูท่าหรือไม่ก็วันเดอร์ซาครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับอาเก้จริงวาลานคู่อาเก้ก็ได้นะเก้เท้าซ้ายใช่ไหมโอเคปุ๊บเวลาตีนี่ก็อยากลองพอดีเลยนะครับเวลาตี2 เท้านะครับคาโรลาเปโตนี่มาแบบฟูลแบ็กซ้ายแกไม่มีฟูลแบ็กซ้ายแบบแจ๋วๆไว้คือถ้าจะใช้อาเก้เนี่ยมันเหมือนจะเสียของนะครับเอาไปเล่นเป็นฟูลแบ็ก
เหยียนโยมเป็นกองหน้าได้ไหมโยมเป็นกองหน้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแผนครับแผนเป็นแผนนี้เวิร์กมากนะครับธนาคารโกรธธนาคารโกรธเมสซี่เก้ฟูลแบ็กซ้ายเจ๋วถ้าไปใช้อัลฟอนโซเดวิดนี่ก็แบบโอ้ตัวลิงก์ไม่มีเลยครับดิเบอร์ลิงก็พอจะได้อยู่นะครับฟูลแบ็กแต่แบบเรื่องแบบการเติมเกมลุกเนี่ยสิถ้าจะใช้เดวิดแบบไงแบบไม่มีเคลมเลยเนี่ยโอ้มันจะดูโหดเกินไปทุกคนไหนลองดูอัลฟอนโซเดวิดมีตัวลิงก์มั้งไหมเธอเบกเกเรโลโปรตุเกสไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้อาร์เก้อย่างนี้เหรอคาร์ลอยประตูโยก CB ได้วาลานชาดานครูสเตอาร์บีได้ยอนเต้หนีลงไม่ได้นะเพราะแบบไม่มีตัวลิงก์เลยพี่โดก็เหมือนกันโอ้โหใช้วันเดอร์สตาร์ดูท่าต้องใช้อาร์เก้จริงด้วยเพราะว่าโจนาธานเดวิดเนี่ยมันทีมออฟเดอะซีซั่นก็จริงทุกคนแต่แบบมันจะเหี้ยมเกินไปนะแบบ defending แบบไม่สูงเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้ต้องเป็นโค้ดพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าไม่ใช่ลีกยังน้อยไปถ้าแบบนี้โค้ดฝรั่งเศสลีกนะโค้ดฝรั่งเศสลีกนาบาสก็ได้นะจริงนาบาสแล้วก็กองกลางเป็นยอร์เรนเต้แต่แบบเมสซี่กับเนย์มาร์จะเดี๋ยวนะยอร์เรนเต้โค้ชสเปนลีกได้ไหมวะว่าแบบเลขน่าจะดูดีกว่านะแบบเลขถ้าจะดูดีกว่าครับนี่ครับเวนัติแต่แบบพะวงกับฟูลแบ็กซ้ายมากพะวงกับฟูลแบ็กซ้ายมาก
คือถ้าเอาเจซุสคอรอนโซโค้ดพรีเมียร์ลีกโค้ดอิตาลีพรีเมียร์ลีกอย่างนี้เหรอคือเอาจริงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบการใช้ลาป็อกหรอกนะแต่แม่เราต้องฟูลแบ็กซ้ายครับอยากให้เป็นแบบนี้แล้วก็โอ้แบบยอมให้เดซอนโค้ดลีกอ่ะถ้าจะได้อยู่ครับเอาโอเคผมปรับแบบไม่เติมสักแล้วกันปรับแบบไม่เติมแบบไม่ให้แบบฟูลแบ็กเติมแบบมั่วซั่วอะไรเงี้ยโอเควาลานหัดขวาโอเคก็สเปนลีกมีเป๊ปด้วยโอ้โหอาร์กี้ยังไม่เต็มเลยทุกคนวันเนซ่านาบาสกองหน้าเรามีถึง2ตัวดูซอนฟินย่ากับซอนแล้วกันครับโอ้โหตัวโมเมนต์แบบเยอะมากทั้งตัวยืมแล้วก็แบบตัวที่แบบซื้อเอาไว้สวัสดีครับคุณโอเมก้าสวัสดีครับโอเคของหน้า2อีกได้ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาเจนาธานครูซวิ่งได้ทั้งเกมอยู่แล้วนาบาสไม่จำเป็นครับผมว่าเพราะฉะนั้นผมเลือกลาฟินย่ามาดีกว่าแบบเซนเตอร์สำรองเราเซนเตอร์วาลานชาตเบกรีโบไอตัวในภาพนี้ตอนท้ายภาคจริงๆจะได้จับทุกคนไหมครับ
หมายถึงแบบคุณคุณจับน่ะเหรอหมายถึงคุณจุ๊บน่ะเหรออันนี้คือแบบไอดีลูกค้าคือแบบโหดมากนะที่แบบส่งมาให้ผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบตัวเล็งปืนแทนนะครับวันนี้โหดมากโหดมากคือเนี่ยเอาจริงคือแบบใส่เดวิดก็ไม่ได้อีกไม่กี่วันลูเบนเนเวสจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่แคมป์นูแล้วอ้าวตอนนี้ลูเบนเนเวสจะไปลงเอยกับบาร์ซ่าหรือเนี่ยผมไม่มีอ่ะแล้วผมมาหาโค้ดทำไมวะเนี่ยโอเคดีเฟนเดอร์มีฟูลแบ็กซินเชงโกมีมาลดินี่โอ้โหสเตมิน่านี่คือแบบรอเปลี่ยนเลยนะครับโอ้โหวาลานก็ด้วยนะคืออยู่ได้แบบไม่ตลอดรอดฝั่งแน่ๆครับเซนเตอร์นี่ครับต้องพึ่งชายคนนี้เลยเซนเตอร์จบ30 ล้านโอ้ลูเบนเนเวสตอนแรกมีข่าวหนักๆกับลิเวอร์พูลเหมือนกันเออซินเชงโกช่วยไม่ได้นะต้องเอาคาร์ลอส อัลเบโต้เนี่ยครับยืนเป็นกองหลังแทนเพราะเราไม่มีเซนเตอร์ครับจะเอาตัวดีโบมาก็โอ้โหตัวดีโบไม่น่าจะพึ่งพาเลยได้ครับแต่แบบมันเป็นกองหลังอาชีพอะก็ต้องแบบพึ่งตัวดีโบไหมอย่างน้อยๆมันก็คือกองหลังอาชีพโอ้โหมาลดินี่แต่แบบวิ่งช้าเกินคาร์ลอส อัลเบโต้เนี่ยแบบพลังมันได้ทุกคนพลังมันยืนเซนเตอร์ได้แต่แบบแม่งมันชอบยืนแปลกๆทุกคนมันชอบยืนตำแหน่งแบบแปลกๆ positioning AI ยืนกองหลังมันแปลกๆอ่ะคือ EA มันปรับเอาไว้แล้วแบบไอ้ฟูลแบ็กจะมายืนเป็นเซนเตอร์เนี่ยคือมันแบบไงแบบยืนไม่ได้อะไรเงี้ยโอเคช่วยไม่ได้ครับต้องตัวดีโบตัวดีโบโอเคอยากให้เป็นอาริซอนก็ไม่ได้นะต้องลิงอาร์เซ่แต่ไม่เป็นไรพวก3 ประตูนี่คือแบบใครก็ได้เลยนะวันเดอร์ซากับอาริซอนโอเคนี่แหละสวยเมสซี่30มา10ดินโยแกอยู่กับมิลานแกใส่80แบบดินโยเวรัตติ
ปอร์เต้โอเคสักครู่นะทุกคนเพิ่มความอินนิดนึงสวัสดีทุกคนนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะใครที่แบบเข้ามาแล้วนะครับวันนี้มาลุย ID ลูกค้ากันนะครับมือ14โอเคแกใส่เบอร์6เป็นของไวรัติไปแล้วเจ้าโค้ดนาธานโค้ดเบอร์7ไม่ได้ใส่11แล้วกันเบอร์5เหรอเนี่ยเมื่อกี้ผมปรับเบอร์ไว้แบบดิบดีแล้วทุกคนดูดิแม่งแบบต้องมาปรับใหม่แล้วแบบหมดแล้วนะครับเกมโอเคโรนัลโดเบอร์7โซนโยเรนเต้จอร์แดนเดวิดฟินย่าแม็กซิมแมงทูดิโปแม็กซิมแมงมีแซงแม็กซิมแมงโอ้ยเด็กเก่าโมนาโกนะเนี่ยอะไรแซงแม็กซิมแมงทุกคนเด็กเก่าโมนาโกครับเด็กเก่าโมนาโกฤดูกาลหน้าใครได้แชมป์ครับพรีเมียร์ลีกยังคงเป็นแมนซิตี้เลยครับลงมาก็ต้องให้เกียรติสำหรับอาร์เซนอลเขาเนาะแมนซิตี้อันนี้สำหรับผมนะแมนซิตี้อาร์เซนอลแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับสำหรับผมนะท็อป4นะฤดูกาลหน้านะครับสำหรับผมนิวคาสเซิลแปลกเนาะแบบผมไม่มั่นใจว่าจะแบบง่ายแบบรักษาตำแหน่งท็อป4ได้อะฤดูกาลหน้าเสียดายเลสเตอร์ตกชั้นชนะแล้วแต่ยังไม่พอเพราะเอเวอร์ตันต้องแพ้ใช่ครับใช่รู้สึกเอเวอร์ตันเสมอนี่ก็ยังไม่เพียงพอไหมหรือยังไงครับเมื่อคืนหรือว่าเสมอก็ยังแบบอยู่รอดเพราะแบบเลสเตอร์เขาชนะไงใช่ไหมผมจำสถานการณ์ไม่ได้เมื่อคืนฝากกดไลค์กันด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเวลาแบบไงแบบ
ผมมีจังหวะผมจะมาอ่านเรื่อยๆนะครับคอมเมนต์ช่องคอมเมนต์พยายามหาข้อมูลนักเตะที่มันเคยใส่เบอร์เก่าๆอะไรเงี้ยครับเพื่อเพิ่มความอินหน่อยผมเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบให้ความสำคัญกับเบอร์เสื้อผู้เล่นมากๆเลยนะมันได้ความอินดีทุกคนส่วนผมเคยใส่เบอร์40ให้ความสำคัญกับเบอร์ส่วนตัวผู้เล่นมากๆโอเคร้อยมาทีนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคครับอันนี้4-3-2-1โรนัลโดหลังยูทิซู4-2-3-1เมสซี่ดินโยโรนัลโดเนย์มาร์โอเค4-2-2-2-2ดินโยโรนัลโดเนย์มาร์ก็ต้องกองหน้านะดินโยโอเคอันนี้ปรับ formation ไว้ก่อนนะครับ4-2-4เอาแผนต้องการอยู่ไหนวะเนี่ยแผนนี้นายฝั่งไหนก็ได้เมสซี่เมสซี่ยังไงเวลาแบบเป็นหน้าคู่เนาะยังไงเกก็ต้องเป็นกองหน้าครับเมสซี่เมสยังไงก็ต้องกองครับยังไงก็ต้องกองหน้าอันนี้ก็บาลานซ์ไดเรกพาสซิ่ง60 48อันนี้สัก6โอเคแล้วก็48 70บาลานซ์ไดเรกพาสซิ่ง8อันนี้6เหมือนกันโอเค8 10 8โอเค80 8โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปปรับ instruction ทีหลังครับทุกคน
สี่เอาขวานี้มาโอ้โหเรื่องลูกตั้งเตะนี่แบบไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับสี่โอเคสวัสดีครับคุณวีรพงศ์18 วินคิดเท่าไหร่ครับ18 วินเหรอ18 วิน18 วิน18 วินโอ้แม่งราคานี่แบบยังนึกไม่ได้เลยแล้วแบบความสามารถก็ไม่ถึงด้วยพี่ราคาก็นึกไม่ได้ความสามารถก็แบบไงแบบไม่ถึงแม่งคิดหนักเลยพี่ เออหน่วงบ้าบอคอแตกซะขนาดนี้เชลซีฤดูกาลหน้าคาดหวังไว้ยังไงครับพี่ขอแค่แบบไม่ได้ติดท็อปโฟนะครับเหมือนที่ชาวบ้านเขาหวังนั่นแหละครับขอแค่ได้ติดท็อปโฟก็เพียงพอแล้วนะครับอย่าไปมองไกลถึงแชมป์นะแบบที่บางคนก็ว่ากันว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิงห์จะกลับมาด้วยกันหน้าอะไรอย่างงี้อย่าพึ่งนะครับแบบให้เผื่อใจเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ทุกคนไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะทุกสิ่งทุกอย่างเราแบบต้องตั้งอยู่ในความแบบในเรื่องที่แบบมันเป็นไปได้ใช่ไหมโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็เพียงพอแล้วนะครับอย่าตั้งความหวังในโอกาสที่เป็นไปได้แบบให้มันสูงเวอร์เกินไปตั้งความหวังแบบไงแบบให้โอกาสที่มันเป็นไปได้แบบที่มันแบบไงแบบโอกาสเกิดขึ้นได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะครับดีกว่านะครับไอ้ถึงขั้นแชมป์เนี่ยแบบมาโป่งเดียวแบบเลสเตอร์แบบเนี้ยมันไม่ได้แบบมีให้เห็นกันแบบบ่อยๆใช่ไหมนะครับนะขอแค่ให้ได้กลับไปเล่นยูฟ่านะครับภายในฤดูกาลหน้าก็เพียงพอนะครับเพียงพอแล้วนะครับ คุณวีรพงษ์คำเลยเอ็นกุนกูเจ็บไปยังได้ดาวซันโวน่าดูมากพี่ถ้ามาเชลซีใช่ครับเอ็นกุนกูเนี่ยเออเดี๋ยวเมสันเมาส์เนี่ยโอกาสโดนขายสูงเลยใช่ไหมนะครับมาแทนพอดีเลยนะครับใช่กองหน้าก็เล่นได้นะครับสารพัดประโยชน์ปรับอินสตรัคชั่นกันนะครับคอมเมนต์มาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมอ่านย้อนหลังนะทุกคนมีแบบคำถามอะไรนะครับอยากจะชวนคุยเรื่องอะไรนะอันนี้ไม่ต้องสเตย์เซนเทลครับสเตย์ฟอร์เวิร์ดget in behind stay forward ไม่ใช่ดิอันนี้มันเป็นแผนบาลานซ์นะครับ come back on defense get in behind โอเค stay back cover center อันนี้ stay back get into the box นี่ตั้งบาลานซ์เลยดีกว่าดินโยอันนี้ stay back cover center stay back cover centerซีซูต้อง get into the box ว่ะทุกคนมันโขกดีอาเก้ไม่ต้องเติมเลยนี้แล้วก็จะไม่โอเวอร์แลปด้วยอันนี้ stay back overlap โอเคเยี่ยมสวยเห็นว่าอิงกุนกูเซ็นล่วงหน้าแล้วนี่ใช่ครับเซ็นล่วงหน้าเลยครับถ้าตามข่าวนะที่แบบทุกสื่อเขาลงเป็นเสียงเดียวกันนะครับมันจบแล้วนะครับดีลนี้ก็ผอของไลฟ์ซิกออกมายอมรับเป็นในแล้วเหมือนกันว่าอินกุนกูแบบเป็นผู้เล่นของเชลซีไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเซนเทลนี้ใช่ stay forward เฮ้ยเดี๋ยวดิอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนเมนของผม get into the box ไม่จำเป็น
อันนี้ต้องหาช่องคัดพาสซิ่งเลนไหมอันนี้ไม่ต้องตีแบ็กcover center นี่ใช่เตะแบ็ก cover center โอเคเตะแบ็กอันนี้ไม่จำเป็นต้องมาล่วงบอลต่ำเพราะว่าเราไม่ให้อาเก้เติมแล้วหรือยังไงดีก็ได้นะไม่เป็นไรส่วนอันนี้เทแบ็กโอเวอร์แลปโอเคฟอร์คอสวิปเปอร์กิปเปอร์โอเคต่อจากเนเนสที่ใกล้ปิดดีลแล้วคือกุนโดกันแบบฟรีเนเนสเนเวสใช่ไหมเนเวสกุนโดกันของดีจริงๆครับกุนโดกันเนี่ยแบบง่ายแบบฤดูกาลนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองอีกแล้วนะครับหลังจากฤดูกาลก่อนเนี่ยถึงแม้จะมีประตูสำคัญใช่ไหมช่วงท้ายฤดูกาลที่แบบยิงวิลล่าแล้วก็แบบใช่ไหมได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแต่แบบเหมือนฤดูกาลก่อนจะหลุดๆเนาะฟอร์มหลุดๆนะครับฤดูกาลนี้กลับมาแบบเฉิดฉายเต็มตัวอีกแล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแบบฟอร์มเหมือนจะหลุดๆไม่เหมือนหรอกหลุดเลยแหละ เพิ่งจะมีประตูสำคัญในเกมกับวิลล่าไม่เหมือนหรอกครับหลุดเลยแหละฤดูกาลก่อน ของดีนะครับแต่ต้องถามคนนี้ก่อนนะต้องถามเป๊ปก่อนนะครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยเขายืนยันแล้วว่าแบบเขาจะอยู่ต่อนะเขาจะอยู่กับซิตี้ต่อนะครับแต่ยังมีแตกแล้วก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเป๊ปเกิดคว้ายูฟ่าได้ขึ้นมานะครับใช่ไหมทุกคนบางทีบทสัมภาษณ์ที่แบบเขาบอกว่าเขาจะอยู่ต่อเนี่ยอาจจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่เพื่อที่จะปัดความกดดันในตัวเองออกไปแค่นั้นเองนะครับอาจจะแบบเฮ้ยมีข่าวช็อกพอหลังจากแมนซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าได้เสร็จแล้วเป๊ปประกาศแบบไปหาความท้าทายใหม่ๆใช่ไหมใครจะไปรู้นะครับกุนโดกันเขาบอกว่าจะไม่รับข้อเสนอจากพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเพราะเขาจะไปบาร์ซ่าทีมเดียวใช่ครับมันหมดตำนานทันทีเลยนะแบบไปอยู่ทีมพรีเมียร์ลีกนะครับหมดตำนานทันทีเลยนะครับตอนนี้ขึ้นชื่อว่าแบบตำนานเนี่ยของซิตี้นะมีใครบ้างมีกุนโดกันมีวอลเกอร์เดอบรอยที่แบบมีคุณสมบัติแล้วนะมีคุณสมบัตินะวอลเกอร์เดอบรอยเอเดอร์สันแบรนาโดซิลวาเนี่ยพวกเนี้ยนะครับขึ้นชื่อว่าตำนานแล้วถ้าแบบย้ายไปอยู่กับทีมพรีเมียร์ลีกทุกคนก็นึกออกใช่ไหมว่าแบบโอ้โหหมดตำนานทันทีนะครับพี่ได้ตำแหน่งอะไรครับในฟุตบอลผมน่ะเหรอผมเล่นเป็นกองหน้านะครับมีคอมเมนต์อะไรใหม่ๆบ้างเนี่ยไม่มีเนาะโอเคครับสวยงามไม่รู้ว่าแบบเจ้าของไอดีโผล่มาดูหรือยังเนี่ยนะครับเมื่อกี้แจ้งไปแล้วอันนี้ไม่จำเป็นบาร์ซ่าเขายื่นสัญญา3 ปีให้กุนโดกันพิจารณาก่อนใช่ไหม3 ปีเนี่ยผมว่าด้วยอายุของกุนโดกันเนี่ยควรรับนะควรรับ3 ปีเนี่ยถือว่าสูงนะสูงนะครับสำหรับอายุของกุนโดกันเนี่ย33หรือ32จำไม่ผิดอย่าเรื่องมากแบบวิลเลียนนะเห็นไหมเรื่องมากจนแบบทุกวันนี้ต้องไป
ทั้งที่แบบฝีเท้ายังดีอยู่เลยไม่วิลเลียนนะครับเรื่องมากจนต้องแบบมาเล่นอยู่กับให้แค่แบบฟูลแลมอ่ะทั้งที่แบบฝีเท้ายังไหวเห็นไหมนะครับเรื่องมากเกินนะตอนแรกขอเชลซี2 ปีเชลซีให้แค่1 ปีพอเชลซียอม2 ปีมึงขอ3 ปีนะครับนะเรื่องมากก็ด้านไหนครับต้องมาแบบไงแบบเป็นแบบวิลเลียนนั่นแหละครับเรื่องมากเรื่องเยอะนะครับแบ็กออนดีเฟนส์ไม่จำเป็นอันนี้ต้องบุกแล้วไม่จำเป็นเซแบ็กโคเวอร์เซนเตอร์เซแบ็กโคเวอร์เซนเตอร์ดับบิ้งเพย์เมเกอร์โอเคอันนี้อินเวอร์ตดีกว่าอินเวอร์ตอินเวอร์ตอินเวอร์ตดีไหมวะอินเวอร์ตเซแบ็กเก้อย่าอินเวอร์ตเลยดีกว่าไม่กล้าครับดิบเบอร์ลิงน้อยเซแบ็กอันนี้ต้องสเตย์เซนเท่าครับเหลือนี้จากโอ้แหลมมาเป็นอินเวอร์ตดีวะทุกคนบาซ่าต้องหาเสริม LBRB ด้วยใช่อารอนโซมันเป็นดีกรีแบบไงแบบตัวซัพพอร์ตเนาะนะครับต้องหาจริงนะครับเบลเด้ก็ใช่ไหมเพิ่งเจ็บไปอ่ะนะเจ้าหนูเบลเด้เจ้าหนูเบลเด้เพิ่งเจ็บไปอ่ะก็ต้องหานะถูกครับอินเวอร์ตดีกว่าอิซูวัวเซนเตอร์เข้ามาช่วยกองกลางดีกว่าอันนี้เราปรับฟินิชแล้วใช่ไหมโอเคเยี่ยมเบลเด้โดนเสียบน่ากลัวจัดพี่ใช่ผมเห็นภาพแล้วอุตส่าห์แบบขึ้นมาแจ้งเกิดเต็มตัวเนาะนะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้นฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมีพลาดเกมบ้างไหมนะครับช่วงต้นฤดูกาลเก็บอินบีหายเท forward get in behind stay forward get in behind
แบ็กอันนี้ต้องโอเวอร์แลปนี่แผนทุบหม้อข้าวทุกคนทุบหม้อข้าวโอเคเรียบร้อยครับปรับเทคนิคเสร็จโอ้ let's go ข้อเท้าบิดไปอีกข้างหนึ่งนะคีบเป็นกำลังใจให้นะแฟนบาซ่าแล้วก็ตัวนักเตะนะครับพี่ถนัดเตะบอลเท้าไหนครับพี่หรือได้สองเท้าเลยผมก็อยากได้สองเท้านะสองเท้านี่มันเป็นเพราะอะไรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆทุกคนเราเล่นเกมเห็นไหมเราอยากได้ผู้เล่นสองเท้าไหมอยากได้ใช่ไหมนะครับแน่นอนมันง่ายครับมันง่ายเพราะว่าเวลาเราจะล็อกหลบคู่แข่งนะครับเราได้เปรียบได้ชัยไปกว่าครึ่งเลยนะล็อกหลบแบบกองหลังอะไรแบบนี้นะครับใช่ไหมเล่นได้สองเท้าเนี่ยแบบR9เห็นไหมนะครับR9แบบเขาได้สองเท้าจนแบบเนี้ยทุกวันนี้เห็นไหมโอ้โหเป็นแบบระดับตำนานของโลกฟุตบอลนะครับนะความสามารถส่วนตัวพรสวรรค์มีครบนะครับแบบยิ่งถนัดสองเท้าเข้าไปอีกนี่คือแบบนะแน่นอนเนี่ยดูเดมเบเล่ดิไม่ต้องมองไปถึงR9ก็ได้เดมเบเล่ผมอย่างชอบเลยนะครับหรือจะเป็นแบบเมลสันกรีนวูดอะไรแบบเนี้ยนะครับคือมันแบบเพลินอ่ะใช่ไหมเพลินตามากครับแบบมันได้เปรียบอ่ะได้เปรียบชาวบ้านนะครับนะผมชอบมากเลยผู้เล่นถนัดสองเท้าและผมก็อยากเป็นนะครับผมถนัดแค่เท้าเดียวเท้าขวานะเท้าซ้ายนี่แบบเล่นไม่ได้เลยก็พยายามฝึกอยู่เรื่อยๆนะแบบเวลาไปเตะฟุตบอลแบบรายสัปดาห์กับพวกพี่ๆอะไรเงี้ยนะครับผมว่าข้อเท้าหักแน่นอนครับพี่สังเกตตรงเสียบข้อเท้าใช่ไหมมันอันตรายจริงเลยครับตรงนั้นจริงพี่สองเท้าใครเตะได้โคตรหล่อเลยใช่ครับมันได้เปรียบครับมันได้เปรียบแบบมากได้ชัยไปกว่าครึ่งนะครับคุณคิดดูดิแบบถนัดสองเท้าจังหวะจ่ายบอลคุณแบบสบายคุณไม่ต้องแบบพลิกไปจ่ายแบบเท้าถนัดเท้าซ้ายคุณก็จ่ายไปเลยอยู่มุมซ้ายจ่ายไปเลยมุมขวาคุณถนัดเท้าไหนคุณก็แบบสบายแบบคุณจ่ายซ้ายจ่ายขวาก็ได้แบบมันอิสระมันฟรีนะครับโอเคผมว่าผมจะไปดูเสื้อใช่ไหมเมื่อกี้ลืม ไปดูเสื้อหน่อยนะครับมีเสื้ออะไรบ้างสเตเดียมเดี๋ยวเจ้าของไอดีค่อยไปเปลี่ยนกลับเอาเนาะเสื้ออะไรบ้างเอาจริงบราซิลเนี่ยก็สวยนะแกมีตังค์ไม่เยอะนะครับเสื้อทีมแจ็คบาเยนคือผมจะเอาเสื้อทีมเยือนเนี่ยครับใส่สู้กันนะครับเพราะว่าถ้าเราไปลุ้นแบบของคู่แข่งเนาะบางทีแบบแม่งเสื้อเหมือนกันนะครับจะชิหายขึ้นมาทุกคน จะชิหายขึ้นมาผมถนัดสองเท้าครับผมเคยเป็นนักบอลของโรงเรียนกีฬาโรงเรียนมา7 ปี5แชมป์โอ้นั่นไงนะครับนั่นไงดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับสวยสู้กับซิตี้แล้วกันดูแบบง่ายดีเนาะหรือว่าแบบเน้นสีดำไปเลยสีดำบวกแมนซิตี้แจกก็ได้นะจริงแจก
ไปครับฝากกดไลค์ด้วยนะใครที่แบบเข้ามาแล้วนะครับR9 พามกับ UC Birthday ตัวไหนดีครับ R9 พามกับ UC Birthday UC Birthday ครับสำหรับผมนะ UC Birthday ครับ UC Birthday นี่แบบจบภาคได้เลยนะสองเท้าใช่ไหมUC Birthday สกิลบูม5 Big Foot 5 UC Birthday Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson. And on the menu, Game 1 in the Champions Finals. How do you see the match going, Stuart? Well, this has the makings of a classic. Two very good teams, a great atmosphere and everything to play for. This should be a top-quality game, Derek. Committed challenge. Kimmich. Mateus. Neymar. Just cutting off the supply. The initial 11 today for the hosts. Edwin van der Sar begins between the posts. Rafael Varane plays with Aymeric Laporte in central defence. Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central midfield. And up front today is Ronaldo. Jonathan Kroos ไม่มีหน้าเลย Well, I'm sure his heart is beating extra quickly because it's his debut game today. Stuart, what should we expect to see from him? Well, I'm expecting him first and foremost to be a good defender by being hard to beat in 1v1 situations, covering his centre-backs when required and defending balls into the box. That, for me, has to be his priority today. Joshua Kimmich. สวัสดีทุกคนเลยนะครับMaxence Lacroix. Sanchez. Well read to put an end to that attack. Must take the lead here. Still a chance. Well, it could have been, but for the offside flag. Ronaldinho. Tremendous intuition to win it back. Jairzinho. And he takes it away. Here is Alexis Sanchez. Can be dangerous from this sort of advanced position. Neymar. Jairzinho. Sanchez. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. Close. Now with Diaby. Extremely sloppy in possession. Oh, Messi. Neymar. Can he play it in? Ake. That's all they can conjure for now. Now options are plenty. Oh, great piece of individual skill, but a good piece of tidying up. Mateus. And Neymar. Offside, a tight one. Joshua Kimmich. An important interception. Good movement.
A chance to whip it in. นี่มา Well, you can't blame him for taking it on, but lacking the accuracy required in the end. Goal kick here. Diaby. Mateus. Now with Diaby. Lacroix. Matteo Guendouzi. Lothar Matthäus. Jairzinho. Can he give them the lead? And it's gone in from Alexis Sanchez. That will give his team a lift. The first goal of the contest. So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. Messi. A good and fair challenge. Good looking ball. There could be a chance now. Well, that has been deemed offside, Stuart. Well, he took too long to get the pass away. It's as simple as that. Messi. Well, a top-notch piece of defensive judgment. Moussa Diaby. Matteo Guendouzi. Possession one. Lionel Messi. Real chance. Marvellous anticipation. The defender coming out on top in the battle with Alexis Sanchez. Verratti. And return to Messi. Technically offside, but not by a lot. And Kimmich couldn't keep it. โอ้ยอาจารย์โอ้โหอาจารย์ลืมพานกหวีดหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ Alexis Sanchez. They're getting right on top of their opponents and winning it back. ลืมพานกหวีดมา And the managers will now deliver their half-time team talks. เท้าซ้าย We're at the end of 45 minutes in this เป็น game. จอมฟรีคิกของโรงเรียนด้วยตอนนั้นโอ้โหดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนี่ยเวลาแบบเบรกแบบนี้นะครับผมจะแวะมาอ่านคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์รอไว้เลยนะครับวันนี้แบบคนทำเยอะนะทำเควสลีกเอิงเนี่ยผมสร้างโพลเอาไว้ว่าเฮ้ยแบบใครทำเควสลีกเอิงบ้างนะ Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. Oh, in with a chance! Oh, a save of the highest... โอเค Order. Well, he got his angles absolutely right. What a good save that is. Time for the change now. The delivery from Neymar. And not an attempt he'll be terribly proud of. Neymar. Well, they couldn't keep it. Joan Capdevila. Neymar. Fofana with it. Spot on with that tackle. Lionel Messi. Ronaldo. Oh, excellent diving. เมสซี่เป็นกองหน้าแล้วตอนนี้สวัสดีไอดีใครเล่นอยู่ไอดีลูกค้าครับไอดีลูกค้าผมอะไรเนี่ยแมตช์ที่ผมจำไม่ลืมเลยคือปีนั้นนัดชิงแล้วท้ายเกมโดนนำ 1-0 ได้ฟรีคิก25 เมตรตอนนั้นคือผมไม่ยอมเสียแชมป์
ที่ 4แน่ใช่ไหมโอ้โหนี่คือแบบเขาเรียกว่าเป็นจอมนิ่งแบบช่วงเวลาที่แบบมันสำคัญเนาะแบบช่วงบีบหัวใจนะครับ เอาเรื่องนะคุณโอเมก้าเอาเรื่องสวัสดีคุณวัชพลด้วยนะครับ Stop. Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise. Let's see about the delivery. ดีมฮาโยนแรง Well, มา the ก goalkeeper made it look as though there was no pressure on him whatsoever. Alexis Sanchez read it well. เย็น โอ้ยAnd going forward well here, Alexis Sanchez. And fine goalkeeping. Zinedine Zidane. Davies. Cut out by Kimpembe. Zidane. Seko Fofana. The ball with Luka Modric. What can they do from here? Modric. Now with Sanchez. เยี่ยม Couldn't keep it. ไป Messi looking for the through ball. Early ball in. อะไร And problem solved for now. โอ้โหไว้ทัตติ It is to be a throw in. Neymar. Luka Modric. Well, a good tackle. ตรงนี้โอ้โหแม่งขายบอลพวก Lionel Messi. เจ้าฟาโก Excellent defending. And into the last 20 minutes. เยี่ยมมากแล้วติดโอ้ไกลสุด Ronaldinho. ยิงด้วยโอ้โหช้อนด้วย Neymar. โอ้ไม่ได้เลย Joan Capdevila. I must say this looks promising. Capdevila. Back with Sanchez. Neymar. A very timely interception. And the conditions look pretty good for the counter-attack. Can they take advantage of the situation? Neymar. นี่มาโอ้โห That is a very fine challenge in difficult circumstances. Messi. ดินโย Determined block. Not to be advised giving the ball away in that position. This could square the game. มาเลย And that's exactly what has transpired. Now, that could be a massive turning point. ครับไม่ครับไม่มันเกะกะโอ้โหวาลานดูตรงนี้ทุกคนแต่เวลาตีนี่แบบของจริงทุกคนเวลาตีนี่แบบเดือดจริงครับ Momentum is with them. So in business once more on the back of that very important equaliser. 1-1. Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away. And Neymar.
Diaby. Very alert defending to put a stop to the chance. And they continue to advance, and a lot of options here. Well, no way through. Kane. Neymar. Messi. Must take the lead here. And they do. And with so little time left, that will surely be decisive. Astonishing drama. What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? On the ball in an attacking position, but they've got to do something positive quickly. But timely defending when it mattered. And teammates around him. Neymar. Moussa Diaby. Well, it could be on for him here. Late drama here. Level once more. Incredible scenes. And level again here. This has been quite the roller coaster ride. Level pegging, but can they change that? They cannot be separated here, and it's on to extra time. มันแบบไงแบบถ้าเราปรับให้มันมีโหลดอ่ะมันจะดูเกะกะใช่ไหมแต่ถ้าแบบดูแค่สามเหลี่ยมอ่ะตรงแค่เคอร์เซอร์อ่ะผมว่าได้อันนี้ได้นะครับเมื่อก่อนผมเคยปรับให้มันแสดงนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ปรับให้แสดงนะครับ โอเคครับมาโอ้โหแม่งกองหลังหมดด้วยครับเมื่อกี้นี่ไงคือแบบสเตมิน่าสำคัญนะทุกคนอยู่ได้ไม่ตลอดรอดฝั่งนี่คือแบบแย่ So away they go again, the first period of extra time, and it's legitimate to ask to what extent mental strength will come into this. Looking forward to it. Ronaldo, plenty of support here. It's got to be. Well, if truth be told, he made it rather straightforward for the keeper. Well, he knows it. That is a real waste of a great opportunity. Modric. And Kane comes into the move. Good-looking attack, this. Giving the ball to the opposition that time. David. Lacroix. Joan Capdevila. Okay. Sound piece of goalkeeping. Verratti. Ronaldo on the ball. Well, the timing was perfect. Ball one. Ronaldinho. Electing to cross into the centre. Neymar. Can they forge ahead? Seko Fofana. The ball with Luka Modric. And it's a quality pass. Capdevila. Diaby. Might be dangerous. Ronaldinho. Ronaldo. Not a huge chunk of added time. 1 minute. โอ้โหได้วะนะ Half time in extra time. แค่ฉีดดันโคตรสวยหลายรอบเลยพี่ยังเดือดนะครับต้องช่วยต้องมาช่วยต้องมาช่วยครับมาลองลวนดูตัวนี้กันบ้าง Well, underway again, the second period of extra time. Who's going to prevail here? Spot on with that challenge.
Could be a chance to break here. ช่องนี้ Messi, all hands on deck. And Ronaldo prepared to fire. Well, it all counts for naught. Capdevila. Diaby. Seko Fofana. And still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture. Are they going to forge ahead? Tenacious tackling. Excellent defending there. Really closing him down. Cleared away comprehensively. That's a very fine piece of tackling. Kane. Now with Capdevila. Diaby. Back with Capdevila. Chance to play it in. Keeping it moving dynamically. Kane must take the lead here. Oh, he's been foiled. How pivotal could that be at this stage of the game? Well, it was a good save, but that was the chance to win the game there. That could be their last opportunity. Neymar preferring the inside route. Well, not quite the result he was hoping for with that shot. Close, though. Marcos Llorente. And they're on the front foot, looking for a winner near the end of this game. Ronaldinho. Can he put them in front? Ronaldo, and with so little time left, that might be the winner. Wonderful drama. 3-2 it is. Who would have predicted that before a ball was kicked? สอง And เท้า there it is, the final whistle. This will do nicely. The outcome they were after. Yeah, that's a great มันมี result ฟุต for สี่ them. หรือเปล่า I thought they played มันไม่ well ใช่ 5-5 today. เนอะ They got their tactics absolutely right. It's a good start to the finals. โอ้โหแม่งติดเขียวพอดีเลยนะครับติดเขียวพอดีเลยทุกคน Ronaldinho. Can he put them in front? He เท้า does. ซ้ายก็ต้อง And ยิง with ครับ so little time left, that might be the winner. Wonderful drama. เท้าซ้ายก็ต้องยิงนับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้วเฟ้ยอาเก้อยากให้ใส่ชาโดว์มากเลยอาเก้มีชาโดว์ไหมเนี่ยใส่ชาโดว์ไปครับเดี๋ยวเจ้าของไอดีค่อยไปเปลี่ยนกลับเอาเนาะถ้าชอบแบบไหนจะทานโค้ดต้องแบ็คบอลเนาะแบ็คบอลเวลาติเมื่อกี้คือแบบทุกคนแม่งสมกับราคา 500,000 ว่ะแองเกิลแล้วกันโอ้โหแองเกิลไม่มีนะทุกคนเมสซี่ซิซูนี่มันเล่นตำแหน่งนี้มันต้องชาโดนะผมว่ามันต้องชาโดกับซิซูหม่งดีแต่แบบจัมปิ้งมันน้อยจัง
เวลติเมตรสักครู่นะทุกคนผมลืมใส่เคมีเมื่อกี้เมตรฮันเตอร์ก็เพิ่มเรื่องของพาเนลตี้เนาะเวลติอ๋อลืมเจ้าของไอดีโดนแบนตลาดด้วยอันนี้แหละชาโดว์เนี่ยโอเคเบสิกดีกว่าแบบนี้นะครับไปพร้อมผมก็พยายามลุ้นอยู่เหมือนกันนะตอนที่แบบไงแบบการ์ดแดงเมื่อวานที่ผมเปิดนะครับแม่งโจนาธานโครสไม่ออกนะขอแค่โจนาธานโครสทุกคนดูดิสภาพขอแค่โจนาธานโครสHello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today, no rain in sight. I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson. And on the menu, live coverage of the Champions Finals. How do you see it panning out, Stuart? Yeah, Derek, they played some great football last time out, but this will be a tough match. They might just have enough to get 3 points again today, though. Chance to attack using width. Oh, good save. Excellent header. And it's gone behind for the corner. Fired over by Messi. That is the opening goal of this match. And what a start they've made. Well, let's look at this again. It's a decent delivery into the box, which makes it a fairly simple finish in the end. It's a really good goal. 1-0 then. And this is Navas. And there to intervene. Martinelli. Holland! And he's outdone himself. Wonderful save there. Lionel Messi. Slipshod passing. Encouraging play from Beast. And the danger cleared. Lionel Messi. Well, not quite what he wanted to do with the pass. Ronaldo. Well, not the greatest pass. Easily intercepted. Karim Benzema.
Martinelli. โอ้ฟาวล์ And เล a ยวะเนี่ย foul in the opinion of the referee. Now, what can they do from this free kick situation? Modric! Safe pair of hands, did his job. Neymar. ขวาก่อน Ronaldo. ถูกบ้าง And return to Messi. เยี่ยมโอ้โห It เกื did อบ look on for them, but เล่น not ช่อง to แค be. บสู้ Moving into the advanced position. ๆดูสิโอ้ Well, nothing comes of it. It looked promising. โอ้โหแม่งรถดัง And the advantage accrues to the attacking side. Well, it wasn't much of an advantage in the end. And he's retrospectively awarded the free kick. Making a bit of headway. Well, defending always has to be a team effort. Good piece of covering. ไปเลย Ronaldo. เยี่ยม Messi. เมสซี่ And blocked for เกือบ now. The high press was very much on. อ๋อนี่มานี่มาโอเค Neymar has done it. มาโมเมนต์ทุกคน 2-0 here, and the ball is moving again. แม่งกดยิงไปแล้วกว่าจะออกกว่าจะง้างเท้ายิงทุกคน Modric. Erling Haaland. Nicely timed tackle. Well, as you can see, the hosts have had most of the ball. They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead. Could get even better here. And coolly done despite the mounting pressure. Pressing high, and they have the ball again. ติดเยอะ Just like to send a special message to Tony Rankin today. Happy birthday, Tony. Everybody Effective loves challenge. thinking about you. Zinedine Zidane. ช่องนี้อีกที่เนมาโอเคครับ And he's made it a brace for himself. Nene. The defenders just unable to stay with him. And he's having a field day. Goal for the Blistering first half display. And just look at that score. Modric. Zidane puts in the perfect tackle. อันนี้แตะยาว Haaland. เว้นกรรม And มา a เล่นเท้า goal ซ้าย here. There it is. They've done it. number 9, Erling So Haaland. there it is. 3-1 the current scoreline here. Look at Modric with the pass. โอเค Ronaldo. And it's with Ronaldinho. นี่มา Moving it forward. ยกโอเค Oh, that's a super ball over the top. Oh, a vital piece of last-ditch defending. โอเคเดี๋ยวทำโทษ Neymar ready. Messi. โอ้โห Goalkeeper ตั้ง in ไอ้เมส charge of ซี่ the แบบนี้ situation. It's Neymar's corner. โอ้โหสาม Well, ตัว the keeper takes the ball, but the main thing is he held on to it. Not to be advised giving the ball away there. ถือว่าเป็นทางโทษเมสซี่ Well, I think just lost his focus for a second, and a throw-in conceded. Benzema. Now Haaland. เสียงนอน Karim Benzema. โอเคหลัง It's พ hard ก to do ช่วย it ชีวิต inside your own penalty area.
So 1 minute of stoppage time. That's what the officials have said. Benzema. งาม The first half here comes to an end. ดูจะจัมปิ้งไม่ดีนะครับแค่ผมใส่เป็นชาโดว์ด้วยต้องไปเปลี่ยนนะครับ So the second half underway, and Beast have left themselves with a real mountain to climb. Benzema. Big chance. Still alive. Well, he'll be irked with himself. Ran into an offside position. Ronaldinho. สวยช่องนี้ Ronaldinho. Messi in the vicinity. A really intense pressure applied. Verratti. ลิงโอ้โหลิงโยกว่าจะออกบอลOh, wasteful from Beast. ลิงโยลิงโย And they continue to advance. And a lot of options here. ยก Lovely ball over the top. โอ้โห Not to be this time. เยี่ยมอาเก้โอ้ And winning it back. โอ้ Well, they might be onto something. He's managed to get in behind. And he finds the net. He could hardly miss. ดูผมของเมสซี่ด้วยดูผมของเมสซี่ด้วยไปเลยขอบคุณมากๆนะครับที่กดไลค์เข้ามานะทุกคนนะครับเยี่ยมต้องแบบนี้แหละนะครับไม่ลืมที่จะกดไลค์เนาะให้มันเป็นวัฒนธรรมของช่องไปทุกคนไปคอมเมนต์มานะถ้าแบบใครที่แบบอยากจะชวนคุยอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเวลาแบบช่วงเบรกอะไรอย่างนี้นะครับจะแวะไปอ่านนะครับจะแวะไปอ่านต้องมองซีซูใหม่เลยครับซีซูใส่เป็นชาโดว์แบบนี้ขอเป็นแบบ stay on edge แล้วกันไอแผนนี้มันมีให้ปรับไหมวะไม่มีstay on edge โอเคหรือว่าผมเอาซิซูไปเล่นเป็นลูกนิ่งดีกว่าทุกคนเท้ากว่า95892ซิซูก็ได้ครับไม่เป็นไรคือผมไม่อยากให้ซิซูมันไปมั่วซั่วในเวลาเราลุ้นแบบคอนเนอร์อะไรเงี้ยครับมันชอบไปอยู่ในกรอบโอเค Hello and welcome. เราได้ฟอร์มกำลังดีด้วยนะ Dry walk to the gantry today. เอาบา No rain in สบาย sight. แต่มาเจ็บรุน My แรงข name's นาดนี้ Derek Ray. I'm delighted to have alongside me as usual on these occasions, Stuart Robson. And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions Finals.
Stuart, what are you expecting to see? Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game. Which of these teams has the right attitude today is the big question. This is the lineup for the visitors today. Edwin van der Sar begins between the posts. Rafael Varane plays with Aymeric Laporte in central defence. Neymar starts with Lionel Messi in the wide midfield positions. And up front today is Ronaldo. And a good-looking ball. And a goal! เจ้าของไอดีไม่รู้จะ เข้ามาดูหรือยังแจ้งแกไปแล้วก่อนเข้าทีม So the match has restarted 1-0 here. Very alert defending to cut off the supply. Oh, that's a pass of high quality. Struggling to get the shot off. Really vital interception. And it's gone over the line. Federico Valverde. Not a great pass. Zinedine Zidane. Ronald Araujo. Here's Valverde. Oh, this is looking promising. Well, they're moving the ball neatly enough. Just looking for that decisive pass. Opportunity it is. And the keeper has denied him. Well, I've got to say, Derek, he was always in control of that situation. Brilliant stuff. Delivering it. Well, the danger is still there. Gives it a go. And the goalkeeper has outdone himself with that save. The clearance wasn't decisive. And Neymar. Oh, nice work to get past his opponent. Ronaldo, will it be? In it goes! But it will not stand. Offside, Stuart. Well, it looked close, didn't it? He certainly thought so. He's making that clear to the linesman now. Dias, happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition. Zinedine Zidane. Ronaldinho. And an astute piece of defending. And intercepted it. He can't hold on to it. And the keeper was finally able to claim it. Well, what a great piece of goalkeeping. Firstly the save and then the recovery. Brilliant from him. Bukayo Saka. Havertz. Delightful pass. Mo Salah. Determined block. Ronaldo. They all know their roles as they apply the pressure. On the offensive.
But they took care of the situation defensively. ฝากโอ้โหฝากช้า Ronald Araujo. Valverde. And it's won by Emerick Laporte. Ronaldo. อู้ช้า Getting in there to intercept. บัง Ronaldinho. เดี๋ยวเห็นช่อง Ronaldo. โอ้โหมีฟาวล์อ่ะ Saka. Capdevila. Well, possession is the watchword inside their own territory. Salah. Well, the attack looks promising. Crossing possibilities. Havertz. Back with Capdevila. It's looking promising. And still they wait for the chance. Son. เยี่ยม Spot on with that tackle. เดี๋ยวผมอ่านย้อนหลังนะช่องแชท Brilliant piece of skill. So approaching half-time and the visitors have a bit of work ahead of them. Stuart, your assessment? Well, it's been a fairly even first half so far, but they haven't shown enough creativity, particularly in midfield, where there's been too many negative passes. If they can get the ball into the front areas that little bit quicker, I think they'll get back into this. ช้าช้า Bukayo Saka. บินช้าไปบินช้าไป And the whistle is sounded Daniel for Wade เป็นไงบ้าง half-time in this game. นอนในคุกอ้าวเฮ้ยไปกรณีอะไรเนี่ยผมตกข่าวมากเลยอะไดเนียลเวสนานแค่ไหนแล้วเนี่ยหรือแบบเพิ่งจะเกิดไอ้ข่าวเช้าที่แบบไงแบบเป็นเกี่ยวกับนักฟุตบอลและแบบเกี่ยวกับแบบชีวิตประจำวันเนี่ยมีแค่ไอลิโก้ผู้รักษาประตูของผู้รักษาประตูมือ2ของเตสเจอะที่แบบล่วงจากไม้ไหมนะครับแล้วก็ไอเอแวนโตนี่นะก่อนหน้านี้แต่เกี่ยวกับแดเนียลเวสเนี่ยแบบตกข่าวจังนะครับไม่เห็นเลยตกข่าวจังนะครับเกี่ยวแดเนียลเวสติดคุก18 ปีโอ้โห18 ปีเดี๋ยวนะสักครู่ฮอนโซเดวิดอาร์เก้แผนนี้แบ็คเดินไปก่อนแล้วกันอันเวส48อันเวส41 ปีตอนนี้โอ้โหล่วงละเมิดทางเพศ Away they go again. Second half is underway here. Replaced by number 19, Alphonso Davies. Close. And the cross into the middle. Well, the attack carried promise, but petered out. And he could well be sent off for that. ต้องอย่างนั้นเลย Mo Salah. He has time to play it over. Capdevila. Can he put it away? Making sure nothing untoward happened. Superb tackle. Wonderful vision from Lionel Messi. Well, terrific defending to stop them progressing. And the referee spotted the foul, but has สลับกัน played ตลอดเลยอานา advantage. กับเหยิน Mo
He has teammates around him. Well, he's going to be disappointed with that pass. Crossing opportunity. Still looking for space. Messi. Ronaldinho. Hang. Terrific ball from Ronaldinho. Just couldn't capitalise there. Federico Valverde. Chance to do damage. It's a perfect challenge. Mikel Merino. Really good challenge. And Kai Havertz. Unable to get himself back on side here. Well, he was always going to be offside. That was the wrong option. Close. Ronaldinho. Can he take this chance? Well, I think you could call that an escape. It looked a certain goal. Son. Could be a chance to break here. Individual brilliance. Losing possession a bit easily. Free kick awarded then by the referee. ทำไมมันไม่ได้เป็นจังหวะได้เปรียบของเราไปทุกคน Ronaldo. Surely the equaliser. And he's done it. Parity again. A magnificent game unfolding. So in business once more on the back of that very important equaliser. 1-1. เวียนกันแล้วดูนี่มาแม่งกว่าจะขึ้น Son. Brilliant save. มากว่าจะขึ้นแล้วแม่งสโลว์โมชั่น Well, this is a big moment, and don't these fans know it? ทำอันโซเดวิดโอเคออกคุกมาก็59 ปี Time for a change then. It's a short corner. เลี้ยงหลานพอดีนะครับ Son. Giving it a try. Nicely saved. And played short. Son. Davies. A wonderful intervention. Neymar. Ronaldo. Able to get a... Messi! Brilliantly blocked. Really nice ball. Well, that has been deemed offside, Stuart. Well, he took too long to get the pass away. It's as simple as that. Marco Verratti. Neymar. Magnificent defending. Zidane. Now Messi. Can they take the lead? Oh, can you believe it? With so little time left, surely that will be the winner. Amazing scenes here. Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it? He was always going to score from there. What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? On the ball in an attacking position, but they've got to do something positive quickly. Salah. Well, the fans really want him to shoot.
This could square the game. Still trying to make something happen. And a goal! Just look at the reaction. And level again here. This has been quite the roller coaster ride. Five minutes left. A textbook interception. Son. And Valverde. Bukayo Saka. Mikel Merino. It's not lost on them what a goal could mean at this late stage. Merino. Back to Mbappe. Really getting stuck in. Well, just listen to this noise. How could you not be inspired by that? They cannot be separated here, and it's on to extra time. ผสมพลังอ่ะครับโกงนะครับตัวดิโกโรนัลโดต้องมาว่ะทุกคน CR7 ต้องมา So back in business here, the first period of extra time, and it might well come down to mental fortitude. Who wants this more? Mbappe. Oh, he could be in trouble. And cleared off the line. Now can they counter clinically? All hands on deck. Opportunity to take the lead. Well, the keeper reacted magnificently. And he might be through here. Oh, it's cheeky. Well. How many players have the confidence to try that? Simply magnificent. เราไม่ออกก็ไม่ได้นะต้องออกมาบนตัง Well, the action underway once more, and no shortage of entertainment. 3-2. อ้าวคู่แข่งหลุดเฮ้ยโชคดีว่ะ คู่แข่งหลุดว่ะแล้วทำไมมึงไม่หลุดได้เร็วกว่านี้มึงไม่หลุดได้เร็วกว่านี้วะถ้าหลุดเร็วกว่านี้เนี่ยสกอร์ผมนำอยู่ทุกคนเมื่อกี้ใน90นาทีนะครับเขาเน้นกี่วินครับ11ครับ11เอาจริงไอดีเขาอะเกิน11ก็ได้นะครับแต่ทำไมครับรู้กันดีนะครับ รู้กันดีใช่ไหม แม่งหน่วงเกินนะครับผมก็เลยแบบตั้งมาตรฐานไว้ว่าใครต้องการ11วินนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมจัดให้นะครับ11วินเนี่ยแบบการันตีให้เลยแต่ต้องส่งทีมมาประเมินก่อนนะครับต้องส่งทีมมาประเมินก่อนไม่ใช่ว่าทีมอะไรก็11วินได้ไม่ใช่นะต้องส่งทีมมาให้ผมประเมินก่อนนะครับอันนี้ลูกค้าเติมเยอะไหมครับอันนี้เขาซื้อมานะครับเขาซื้อมาก็ก่อนที่จะมาถึงมือเขาเนี่ยถามว่าเติมไหมก็น่าจะเติมนะคิดว่าผมไม่ได้ถามรายละเอียดเขาเขาไม่อยากเปิดเผยด้วยว่าเจ้าตัวจะแบบAnd on the menu, live coverage of the Champions Finals. What might we see today, Stuart? Well ตัวก็เตื done. อน They ใช่ were ครับกอง frustrated หน้า in แบบ their ยัง last เตือน game, so today they need to put in a good performance and more importantly, get a good result. Let's hope they put on a show here.
Well, here is the lineup for the hosts today. Edwin van der Sar begins between the posts. Aymeric Laporte starts alongside Rafael Varane in central defence. Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central midfield. And up front today is Ronaldo. This is the lineup for the visitors today. David De Gea between the posts. Javier Zanetti plays with Gianluca Zambrotta in the wide defensive areas. Roy Keane plays alongside Marcel Sabitzer in the centre of midfield. And the story in attack is one of a strike partnership. Well, Zinedine Zidane, a player with a true eye for a pass, can finish pretty usefully as well. I wonder, Stuart, what you expect to see from him. Well, for me, Derek, his greatest attribute is his ability to combine with teammates, particularly in tight areas, in and around the box, clever little 1-2s, little passes round the corner. He's the player that could be key to breaking down this defence. Well, misfiring without any shadow of a doubt. Roy Keane. Harry Kane. And now passing it through. And a goal! They start as they need to continue. They make the opening ขยับไปด้านข้างทำไมเมื่อกี้พวกกดสามเหลี่ยมมันก็ต้องแบบพุ่งมาด้านหน้าไหม Not getting anxious when they have the ball. Zidane. He has time to play it over. Ronaldinho. This could square the game. But the keeper has his say. And how important could that be in the grand scheme of things? Well, that was a big chance, and really, he should have taken that. But let's give credit to the goalkeeper. It's a decent save. Well, he didn't miss by a huge margin, did he? Kuhl. Might be able to set up the chance. Well, not to be. He had moved into an illegal position. Well, it's great that he wants to run in behind, but he has to get the timing right. Verratti. Now, options are plenty. Zidane. Now Neymar. Body in the way. And an astute piece of defending. Tammy Abraham. Ronaldo. Oh, maybe the equaliser. And they've done it to square the game once again. Exhilarating. So underway again, following the goal that made things level. Javier Zanetti. Now Keane. Zambrotta. Well, attacking possibilities. Yeah. They'll be a bit annoyed to have lost the ball. Kane. Nicely saved. Oh, the referee's given it. Penalty it is. And it's also going to be a booking. Well, he's absolutely right. It's a penalty and a yellow card. And a chance to restore their advantage. And he finds the net. No difficulties encountered. Well, underway again. It's a narrow 2-1 lead as things stand. Ronaldo. Now with Messi. Must be. It's one of the saves of the season from De Gea. ใช้เดเกียกูไม่เคยได้เลยแบบนี้จากเดเกียเลยนะ Trying to deliver it accurately. And the degree of difficulty wasn't all that high in terms of the ตอนนี้ save. กูใช้เดเกียไม่เคยเซฟเฮียอะไรกูแบบนี้เลยนะ Well, the away side haven't bossed the possession, as you can see. But when they have had it, they've looked so dangerous, particularly when they press high up the field, win the ball back in those areas, and then counter-attack quickly. Harry Kane waits.
Well, they can't quite take advantage in the end. วางครับ Ake. Rafael Varane. And it's with Ronaldinho. And Neymar. Ronaldo. Spectacular save. Top-class goalkeeping. Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise. Fired over by Messi. Kane. Now, counter-attacking possibilities here. Can they keep it going? Abraham! Oh, keeper dealt with it. Let's see about the delivery. And still dangerous. Well, nothing comes of it. Zanetti. Zabitzer. Oh, showing excellent vision. Oh, really commanding goalkeeping. Going short. Laporte. Will he finish? โอ้แบบนี้ And เกิน there ไป it is, the goal they wanted for security. They lead by 2 now. They can breathe that bit more easily. So there it is, 3-1 the current scoreline here. Marco Verratti. This is Varane. Well, he knew he had to get to the ball, and he did. If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on. Kane. And the whistle เกิน is ไปไหม ไอ้ sounded ลูก for ไอ้ลูกสุดท้าย half-time in this game. ไอ้เหี้ยเลยต้อง For the hosts. So the two teams have switched around, and the second half is underway. To be replaced by number 19, Alphonso Davies. Zabitzer, and won by Verratti. Can they hit on the break? สวย They need to get bodies back. Splendid defending. โอ้โหเมสซี่ It did look on for them, but not to be. And giving the ball away. Messi. Surely! Brilliantly blocked. And the referee has awarded a corner following that touch. Well, could this be the turning point? The fans are certainly hoping so. โอ้โหหลุดกรอ Well, บ in the final analysis, not quite precise enough. Goal kick here. Zambrotta. Huel. And giving it away. Foul there. Free kick awarded. Well, really walking a tightrope, but not seeing yellow for a second time. Well, I think the referee's right. It's not a second yellow, but he needs to be careful now. Zabitzer. Clean challenge. And they need to get tighter here. He's failed to hold it, Neymar. Kane. Kane! Oh, strong hand on the ball. Not much time to make up his mind. And Neymar. เนย์มาร์ In it โอ้โห goes to reduce the deficit. Still very much alive and เอา kicking. วะ Underway again, and we're being treated to plenty of goals. 3-2 at the moment. Huel.
Marcel Sabitzer. It's a message from Jay Cheatham. Happy birthday, Jay, from all of your friends. Making some progress with the ball at his feet. He'll be breathing a sigh of relief. Ball one. Kane. Kane. A goal. How about that? He's put it away to make it a hat-trick. Number 9, Harry Kane. So the current scoreline 4-2. Neymar. Now with Ronaldo, and they could get one back here. That really would have changed the equation had it gone in, Stuart. Well, he needed to score there. That may just have given them some hope. Roy Keane. And on to Zambrotta. Kewell. And flag raised. Offside. Well, that was always going to be offside. He just needed to hold on to the ball that little bit ว่า longer. มันอยู่ด้านหน้า Giving the ball away. มีคนไม่ชอบดูมินิแมปด้วยนะ Gianluca Zambrotta. Kewell. And return to Keane. Now Zambrotta. On to Kane. And they'll get ready for the throw-in. Kane. And back with Keane. It could be up for grabs. Well, it looked so threatening, but the danger averted. And snuffing out the danger. หน่วงโคตรโคตร This might be ideal for the counter. Do they have the guile to open up the defence? An incisive pass. เฮ้ย สู้ Marco Verratti. Back with Zidane. เอาให้ Lionel Messi. อานะอยู่ที่ Here it is! A lifeline in this game! And what a finale we could be in for here! Well, if you enjoy high-scoring contests, this has been the game for you. Harry Kewell. Bad pass. ด้วย Well, getting it forward, but they need an equaliser. What a genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick. Bukayo Saka. Kane. Committed challenge. And so into the final 5 minutes. Well, nearing full time, and here's the question, are they going to come up just that little bit short? Stuart, your thoughts? Well, surely they get one more Oh, chance. wait a minute, Stuart, look what's happening. And a goal! โยเลนเต้ไม่ทันนะครับหน่วงเกิน They lead by 2 now, and that allows them to breathe a bit more easily. Number 8, Marcel. Not a scoreline we see all that often, 5-3. Messi. Well, that's a well-timed pass. The clearance wasn't decisive. Ronaldo. Perfect tackle from Roy Keane. Intense pressure. Kane. Has a go.
couldn't quite hang on. And second time around, he scores. But the keeper left him. And there goes the final สารรอดจาก whistle. แมตช์ก่อนนะแมตช์ก่อนผมว่ามีโอกาสยังกลับมาได้อีก Well, Derek, that just wasn't good enough today. A lack of a game plan, too many players below par, and not enough energy all around. นี่ทีน่ะมันแข็งแกร่งแล้วก็ไปกับบอลได้เร็วก็จริงนะมันโกงก็จริงนะทุกคนแต่ถ้าไม่หน่วงแม่งทันนะครับตามทันได้นะครับมีวิธีหยุดมันได้อยู่นะครับแต่พอหน่วงไปด้วยแล้วก็เรียบร้อยใช่ไหมทุกคนหน่วงไปด้วยก็คือเรียบร้อยเลยเฮ้ยผมลืมให้ดูไอ้จังหวะที่แบบวันเดอร์ซาออกมาตัดเกมจังหวะแรกอะแม่งอยู่ดีๆแบบเคลื่อนตัวออกซ้ายขวาเฉยไอ้เหี้ยแบบผมกดสามเหลี่ยมอย่างเดียวอะผมไม่ได้แบบกดเนี่ยอนาล็อกขวาแบบจิ้มลงไปอะใช่ไหมไอ้เฮียแม่งขยับลูกสาวตัวให้ผมเฉยมากนะครับเกมมากเนี่ยผมถึงไม่กล้าการันตีกับลูกค้าไว้ว่าเฮ้ยแบบ14 วินอะไรอย่างเงี้ย11 วินได้ครับ Ready to bring you all the analysis and technical talk is Stuart Robson and we have live action from the Champions Finals coming right up. Stuart, what are you expecting to see? Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins more of those battles will win the game. And the lineup for the Raptors looks like this. Marc-Andre ter Stegen in goal. Kieran Trippier starts with Alexander Zinchenko in the fullback positions. Bruno Guimaraes plays with Luka Modric in central midfield. And the starting role in attack today is handed to Robert Lewandowski. Well, making high pressing work for them here. Let's have a look at the initial 11 for the visitors. Edwin van der Sar begins between the posts. Aymeric Laporte starts alongside Rafael Varane in central defence. Marco Verratti starts alongside Zinedine Zidane. Can he finish it here? Safe pair of hands, did his job. Well, not many do it better when it comes to scoring goals than Ronaldo. Stuart, what might we see from him in this one? Well, he's one of those players you want the ball to go to. He's such an exciting player, and most importantly, he's very effective, as his goal-scoring record tells us. Modric. Very quick thinking there. Zinedine Zidane. Messi. Bad pass. I must say this looks promising. Well, he was under a bit of stress, but back to the keeper. Well, goalkeeper mistake. Will there be a price to pay? Marco Verratti. Gabriel Martinelli. Now they've lost it. Zinedine Zidane. On to Messi. Rafinha. And return to Modric. And Lewandowski in the thick of things. A decisive clearance it was. Mikel Merino. Modric, it might take a bit of teamwork. Oh, he saved it well. Well, not great from the keeper. And he's made headway. Well, the keeper is happy the bar was there. On a time for composure on the ball. Well, that was a bit unlucky, because you just get the feeling they need to make the most of one of these chances. Yes, in possession again, and maybe another opportunity developing here. And a goal! 1-0 it is! They've been pushing for the opener, and now they have it! And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? Mikel Merino. Zinchenko. Not messing around with that clearance.
ง And a good challenge to bring that attack to an end. Guimarães. Mikel Merino. Now Zinchenko. Using his strength to shield the ball. Now doesn't get away with it. อ้าว Free เรา kick ได้ given. ฟาวล์ นึกว่าคู่แข่งได้ฟาวล์นะ Neymar. Ronaldinho. Lewandowski. Good pressure to win the ball back. เมส And he ซี่ takes it โอ on. เค And a goal. The equaliser. Superb entertainment. Number 30, Lionel Messi. So in business once more on the back of that very important equaliser. เราออกทิศ 1-1. ทางไม่ออกทุกคน Bruno Guimarães. The ball with Luka Modric. And the Raptors pushing forward with options available. Can they forge ahead? They do. And you've got to say they're good value for the lead. So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline. Neymar. Possession 1. Alexander Zinchenko. It's with Mikel Merino. Rafinha. Untidy in possession. อาจจะไปถึงบอลนี่เป็นตัวหน้าทั้งคู่ Well, on the cusp of the half-time interval, and it would be wrong to say that they're really enjoying this away day, up to this point anyway, Stuart. Well, it's been a good game, but they've been second best in a couple of key areas. That needs to change in the second half, otherwise it's going to be a disappointing result for them. Well, not every keeper would have been that brave. Well, he read it brilliantly, didn't he? Top stuff from the keeper. โย Getting forward. เมสซี่มารับบอลใกล้ซะ And there it is, the half-time whistle. โอ้โห3 วันนะทุกคนมีวันเล่นไฟหน้าวันด้วยเสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์โอ้โหไม่เปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยร้องอาร์คเลยนะแบบนี้เนี่ยผมแบบยังยืนยันคำเดิมเลยว่าไม่เกี่ยวกับมือปืนเลยทุกคนแม่งหน่วงนะครับหน่วงทุเรศนะครับหน่วงทุเรศเกิน Substitution for the visitors. And the ball is rolling again. It's advantage Raptors after the first 45. Let's see how the second... And Robert Lewandowski on the move ไม่ here. ระวังแบบ There มี it ที่ว่าโกย is. And he could scarcely have had an easier finish. So they get the ball moving again. 3-1 the scoreline here. What's going to happen next? He might yet finish. Just made sure nothing came of that. พาไปสวยแล้ว Well, not the greatest pass. Easily intercepted. Not a great challenge. Free kick here. Mikel Merino. A very timely interception. Messi. Well, they really had to be on their toes defensively, given the circumstances. In a position from which they could potentially do a bit of damage here. Opportunity! A goal! As they cut into their advantage. Still plenty of life in this match. Oh, great vision. Oh, the action underway. Oh, incredible save, and he snuffed out the danger. Modric. And an astute piece of defending. Well, I don't think they've been at it today, but maybe, just maybe, that great save will inspire them now. Well, let's see about the cross. ต้องหยอดต้องเขียนต้องเขียน Well, nothing comes of it. And intercepts again. ครับ
สวยโอ้ Martinelli. And searching for his second, but the keeper equal to the task. Well, he's looking really lively, isn't he? Every time he gets the ball, he looks a threat. Luka Modric. And that came off the defender, so it'll be a corner. มองไม่ทันเลยนี้แบบติดฉลับ Keen to take it short here. Prepare to take on the shot. That's meat and drink to Van der Sar. Messi. เข้ากลางไปก่อน Neymar. Useful looking position, you've got to say. Messi. Still looking for space, but nothing comes of it. Good defending it was. เฮ้ยนี่สิ Lionel Messi, big chance to get them on terms, and pushed away to safety. Today's game, if you like to get your tickets, Really good interception. or club merchandise. Ronaldinho. โอ้โหได้ไหมฝากความหวังที่เมสซี่ผม Oh, couldn't ฝาก quite ความหวัง find his ที่เท้าซ้ายเม teammate. สซี่นะประตูนั้น Gabriel Martinelli. Good pressure to win the ball back. And support available. เนย์มาร์ Oh, tremendous goalkeeping. Offside, not that anyone knew. มาเดวิดฝากมาก่อน Take it away. Lewandowski. Well, the supporters think it's on. โอ้โห And a goal! เรียบร้อย They've added to their lead. Much needed security. ใครพอจะมาพลิกเกมได้บ้างวะเนี่ยโอ้โหแต่แบบตัวจริงของเรามันเกินไปอ่ะทุกคนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน So the current scoreline 4-2. Zinedine Zidane. And return to Messi. Could pull one back here. โอ้ย Oh, อะไร off the bar. Well, the bar can be the goalkeeper's best friend. Ronaldo. And a goal here. Ronaldo has เอ้า done เฮ้ย it. ทำไมไม่สคริปต์ Well, how about this? 4-3. Oh, lovely weighted ball. They might be in. And the keeper more than equal to it. Marco Verratti. Lionel Messi. Dangerous looking through ball. Able to close down the shot. ดินโย A goal! เอ้าแล้วทำไมไม่สคริปต์วะน่ะโอ้ยสคริปต์ยังไม่ได้เลยทุกคนดูดิสภาพ Well, I imagine there were many who had counted them out. This has been quite the fight back. That's the shielding of Lewandowski as he waits for support to arrive. Well, he knew he had to get to the ball, and he did. The referee knew that was foul play, but advantage it is. And that was a very fine read. Well, they still have designs on the win. The timing was perfect. It had to be. Verratti, it's there for him. Oh, goodness me, off the post. And he's in an offside มา position. ก็ล้ำไม่ได้ Lewandowski. Gabriel Martinelli. And with that, the attack fizzles out. Neymar. Messi. That's a nice looking ball. โอ้โห Verratti. Back with Zidane. เยี่ยม Verratti now. Zinedine Zidane.
เนย์มาร์โอ้โหไม่เก่ง Well, this corner could be pivotal. It might represent the last chance to get in front in the dying moments. Who can he pick out? เรียบร้อยครับโอ้โหลาฟาเอลวาลานทุกคนเยี่ยแม่งกลับมาได้ว่ะ Well, here it is again. It's a good delivery from the บอลยัง corner. ไม่โดนหัวเลย And ทุก then คนดู what a ดิ great finish as well. เก Good มแบบ connection with the ball, leaving the keep. And there it is. เกมแบบเขาเรียกว่าแบบป่วยแต่จัดนะครับดูภาพช้าดิ Yes, แม่ง Derek, บอล there ยังไม่โดน wasn't หัว much เล in ย it, to be honest. Really competitive game with chancesแบบ at both ends, but they probably just about edged it overall and deserved the result in the end. เซิร์ฟอย่างเน่าเหรอทุกคนผมกลับมาได้เนี่ยแบบโอ้โหความโกงของไอ้กองหน้าแบบเนี้ยกองหน้าของไอ้ดีลูกค้าเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวทุกคนดูไฮไลท์บางพลางนะเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึงโอ้โหกลับมาได้ว่ะ1-0 it is. They've been pushing for the open. Lewandowski. And he takes it on. And a goal, the equaliser. Superb entertainment. The ball with Luka Modric. And the Raptors pushing forward with options available. Can they forge ahead? They do. And you've got to say they're good value for the lead. And Robert Lewandowski on the move here. There it is, and he could scarcely... In a position from which they could potentially do a bit of damage here. Opportunity. A goal as they cut into their advantage. Still plenty of life in this match. Lewandowski. Well, the supporters think it's on. And a goal! They've added to the lead. Much needed security. Well, the bar can be the goalkeeper's best friend. And a goal here. Ronaldo has done it. Well, how about dangerous looking through ball. Able to close down the shot. A goal! Sheer excitement. Level again here. Who can he pick out? Oh, a goal! Can you believe what we're watching? It truly...เป็นไงทุกคนโอ้โหคัมแบ็กโคตรอภิมหาคัมแบ็กนะครับนี่แหละทีมมันต้องมีตัวที่แบบไงแบบ
ในทีมอ่ะต้องมีตัวหม่งเก่งสักคนหนึ่งครับเวลาเราเล่นลูกนิ่งแบบนี้แหละสำคัญครับทุกคนเล่นลูกนิ่งแบบนี้มันช่วยได้ครับว่าคัมแบ็กใช่ไหมนะครับช่างเป็นการกลับมาที่อะไรกันนี่โอเคให้ดีลูกค้าต้องแบบนี้นะครับ ให้ดีตัวเองแบบพังพินาศก็ช่างมันนะครับ ให้ดีลูกค้าต้องแบบนะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ของตัวเองอ่ะทุกคนเชื่อไหมผมออกสตาร์ท5 แมตช์แรกชนะรัวๆพอเบิกเนตรนะครับแพ้แมตช์แรกยาวๆนะครับ And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner. And we have live action from the Champions Finals coming right up. What do you anticipate seeing, Stuart? Yeah, this will be a tougher test today, Derek. They need to be at their best, but I thought they were excellent last time out. The starting 11 for Beast FC. Lev Yashin begins in goal. Luka Modric plays alongside Marcos Llorente in the centre of the park. And it's two strikers up front who look to provide the goal-scoring threat. หาไม่เจอครับคงจะไม่มีท่าไม่เจอแน่นอนครับ And a throw-in coming up. And teammates to play it to. Oh, big opportunity. And he finds the net. He could hardly miss. Well, Beast get the ball moving again. Is there to be a response from them? There needs to be. คิกออฟโกเป็นคิกออฟโกที่ดักยากนะครับ Totally fooled him. Takes the shot. Fine goalkeeping to push that away. ดักยากมากๆมันทำสำเร็จตลอดเลยเห็นไหมทุกคนบอลไปถึงเลวันดอฟสกี้ตลอดเลยผมเล่นอีลินนะแม่งแบบไม่ค่อยเจอนะแบบโอ้โหแบบคิกออฟโกแบบขั้นเทพแบบเมื่อกี้ Well, attacks are plenty, but now defensive resilience is what's called for. มันมีนะทุกคนคิกออฟโกแบบดักได้ไม่ยากอะไรเงี้ยกับคิกออฟโกที่แบบโอ้โหดักยากอ่ะมีนะ Well, that takes the wind out of their sails. Great defending. Ronaldinho. Can he convert? Oh, dealt with by the goalkeeper. ไอ้ทำฟินิชชิ่งนั้น Messi with the corner. Struggling to get it away. Well, they can keep possession of it now. And the referee blows the whistle. It is a free kick. Good work to win it back high up the pitch. He'll be breathing a sigh of relief. Ball one. Oh, showing excellent vision. It's in the net. To Karim Benzema. So back underway. One goal apiece here. Well, he's given us away. Lionel Messi. Neymar waiting to take it on. Oh, a moment of pure class. Had to catch it perfectly, and didn't he just? So there we have it, 2-1. Lionel Messi. Fine cross into the middle. Well, still an issue here. Ronaldo. Timely intervention. Holland. Can he find the right pass? Ronaldinho. Well, a classic example of how to intercept. Rafael Varane. Ronaldinho. Fed over towards the back post. Well, they can keep possession now. Ake. It's with Laporte.
Zinedine Zidane. บอล Not ไม่ there ถึ to งใน intercept. R9เลยเมื่อกี้ช่องนี้And giving the ball away, and the referee blows for a foul. Neymar. Ronaldinho. Excellent ไม่ซิง defending. กัน Marco Verratti. Wilting under the pressure, and now they try to go forward. Ronaldinho. Now, who can he play it to? Will he find ซิ the net? ซู Oh, it's ซิ in! ซู A ครับ two-goal cushion now, and the lead fully merited. No shortage of goals in this match. 3-1. Well, a clear foul, but the referee letting the play flow. And with that, the attack fizzles out. Zinedine Zidane. Messi. Neymar waiting to take it on. เนย์มาร์ Oh, splendid header, but a fine save. Haaland. Modric. Well, they get the ball once more. Well, as you can see, the visitors have had most of the ball. They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead. Could get even better here. Now can they win back possession and carve out another chance for themselves? เยี่ยม Getting in there to intercept. Oh, บอลเข้ามาด้านในได้ A foul it most certainly was. Free kick given. Given away again. Racing forward, trying to catch them out. สวย Ronaldo อะไร couldn't quite hang on. Now just seemed to lose control. อ๋อ นี่เป็นทีมเดิมที่แบบไงแบบ ผมเพิ่งจะชนะแกไปครั้งก่อนนี่ แมตช์2หรือแมตช์แรกผมจำไม่ได้ ที่มีถ้าใช้แบบพร้อมเพย์ยืนยันตัวตนจะเป็นอย่างไรครับ อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้แบบใช้แบบนี้อันนี้ไม่ทราบเลยครับผมไม่ได้แบบดำเนินขั้นตอนแบบนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อวานอ่ะปัญหาเหล่านี้ที่แบบคุณอยากรู้เนี่ยใน YouTube มีครับเนี่ยคุณพิมพ์แบบเนี้ยก็เจอนะครับพิมพ์แบบนี้ก็เจอเลยลองไปดูครับลองไปดูบางทีอ่ะไอ้ขั้นตอนแบบนี้ผมอาจจะดำเนินไปแล้วก็ได้แต่แบบผมลืมนะครับเพราะว่าผมดำเนินขั้นตอนมาตั้งแต่แบบช่วงแรกๆที่ผมมาเริ่มไลฟ์พอมาถามแบบตอนนี้ผมอาจจะลืมไปI'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined ใช่ใช่ as ผมดำ always เนิน by ผ่าน Stuart ดูวอลเลตอันนี้จำได้ Robson. And we have live action from the Champions Finals coming right up. How's it going to go, Stuart? Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though. Zinchenko. Trying to chisel a chance out of it. Mbappe.
เวลาติ Just cutting off the supply. And a look at the starting 11 for Black Cats. Alisson gets the nod in goal. Joao Cancelo starts with Alexander Zinchenko in the fullback positions. And up front, Heung-min Son is the lead striker today. This is the lineup for the visitors today. Edwin van der Sar begins between the posts. Rafael Varane plays with Aymeric Laporte in central defence. Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central midfield. And up front today is Ronaldo. ตรงนี้นี่มานี่มา Virgil van Dijk. Well, it's natural that any side would build their team around Zinedine Zidane. What might we see from him in this one, Stuart? Well, Derek, we know he loves linking up with other players, but it's when he's in and around the penalty area, that's when he's at his most dangerous, when he plays little 1-2s around his marker and then plays the next forward pass into a runner. He could be the key to unlocking this defence. Marco Verratti. Now, options are plenty. Ronaldinho. And brave goalkeeping to deal with the danger. Well, he had to get that right, didn't he? That's good goalkeeping. An effective challenge. Neymar. Cross blocked. เมสซี่ And the keeper more than equal to the แต่ล้ task. Well, he tried in vain to get himself back onside. Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer. Son. The inside route looks promising. Mbappe. โอเคโอ้โห An alert piece of defending. Ronaldo. ฟังก่อนฝากฟัง Ronaldo. เมสซี่โอ้โห Good work by the Black Cats to win back possession. Plenty of support here. But they took care of the situation defensively. เมสซี่ Poor pass under no real pressure. มึงจะทำแรงอะไรขนาดนั้นสิดู Crave. And under pressure, that was a fine claim. Neymar. แทง Ronaldo. And they did have the ball, but not anymore. And a foul in the opinion of the referee. Now, what can they do from this free kick situation? เมสซี่ครับโอ้ Free โห kick artist at work. What a goal it was. รู้จัก WWE ไหมไอ้ค่ายมวยปล้ำนั่น Some เหรอครับ back in action. Let's find out if the Black Cats can offer a response to this setback. Zinedine Zidane. Well, the away side haven't bossed the possession, as you can see. But that won't bother them because when they win it in deep areas, they've got with pace and with numbers. It's been a great counter-attacking display. And a bit more defending on their minds here, I think. Crave. The delivery. It comes to absolutely nothing. Zinedine Zidane. Crave. เฮ้ Well, วา a ง piece ผ่าน of quick ครับ thinking ใช่ by the ครับ keeper. หน้า Well, ที่ that's รู้ great จักด้วยใช่ goalkeeping. ผมก็ He เป็นแฟน read มว it ย so ปล้ำ well, didn't he? Almost at half-time, it's going the way of the visitors ไอดอลผม as นะ things โกเบิร์ก stand. Stuart, แลน what ดี้ have ออ you ตัน made of นะ what ครับ you've seen? Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started to take... Oh, Stuart, opportunity อะไร here! And there it is! A คนนี้ดู two-goal ทรงโหด cushion จัง now, พี่ and they just need to ใช่ keep ใช่ the ดูจริง concentration. ๆแต่แบบเมสซี่ทุกคนเมื่อกี้เมสซี่ดวลก๊อตดูอีกครั้งครับโอ้โหก๊อต
เวลาติ And เวลา that ติ is a free kick สุด artist นะ at คุณทอม work. เวลาติ What a goal it was. โอ้โหกอดทุกคนพี่ว่าแรนดี้ออตตันตัวสูงไหมแก100เท่าไหร่นะผมเพิ่งไปดูส่วนสูงแกเมื่อไม่นานมานี้เองตอนนี้ผมก็มีแบบย้อนไปดูคลิปมวยปั้มเก่าๆเหมือนกันนะส่วนสูง100เท่าไหร่นะ And that แต่ is สู a งอยู่ free นะ kick เหมือนจะ artist 190 อัพ at นะแรนดี้ออตตันเนี่ย What a 195 goal ห it รือเปล่าวะ was. แต่เหมือนจะคลับคล้ายคลับคลานะจำไม่ได้ลองค้นหาใน Google ดูครับโอ้โหกอด And that is a free kick artist at work. What a goal it was. อันนี้คือไม่ต้องพึ่งไทม์ฟินิชชิ่งเลยนะทุกคน อันนี้ความโกงของกอดชัดๆเลยทุกคน221เลอ191 เมตรเองนะครับ191 เซนติเมตรเองเมื่อกี้ใช้เขาไปดูนะครับแม่งไปดูเอง คาใจผมว่าแล้วมันมีแมตช์ที่ผมดูที่แบบแกปล้ำกับบล็อกเลนเนอร์เมื่อวันก่อนแล้วก็มันจะแสดงแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบข้อมูลอะข้อมูลนักเตะ ข้อมูลนักเตะข้อมูลนักมวยปล้ำข้อมูลนักเตะอ๋อโอ้โหเมื่อกี้อ่านเร็วเมื่อกี้ almost ใช่ไหม Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson. And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions Finals. Stuart, your expectations? Well, Derek, they were excellent last time out, taking all 3 points, but they'll need to do it all over again today. This will be a close game, I think. This is how it looks for the home side. Marc-André ter Stegen in goal. Gianluca Zambrotta plays with Thomas Meunier as fullback. Derek, this is a big moment here. And still danger here. Well, they can keep possession of it now. And it's a quality pass. But he drifted into an offside position. Well, he just thought about the pass for a fraction too long, and that's why it's offside. Lewandowski. Here's Royce. Moving the ball effectively. Possession lost. Oh, that pass easy on the eye. Not to be this time. Neymar. And the referee is quite rightly letting it go. Really getting stuck in. And they continue to advance, and a lot of options here. อ้าวโอ้ยเราก็เข้าใจว่าเป็นจังหวะแบบเมื่อกี้คู่แข่งก็หยุดเมื่อกี้เข้าใจว่าเป็นจังหวะฟาวล์ไอ้เราก็แบบเบรกเล่น Sort of response will we see from them now? คู่แข่งก็หยุดเมื่อกี้ไม่ได้ต่อไปต้องเล่นให้สุดนะครับต้องเล่นให้สุดไปก่อน Lewandowski. Can he take the chance? And another one! Two quick goals! Will it turn out to be the two-punch knockout? 2-0 here, and the ball is moving again. And Neymar. That's a nice-looking ball. Is he going to put it away? Just taking with a ชัวร์ great ขนาดไหน save. วะนะยังไปไม่ถึงเมสซี่ทุกคน Vega. Joshua Kimmich.
กูต้องเอาชัวร์ขนาดไหนวะไอ้เหี้ยแล้วแบบการแตะบอลไปของอาร์ไน The greatest pass, easily intercepted. ปักว่ะ Verratti. Ronaldo. On to Zidane. And taken away. He won the ball. Now potential danger. And they could do damage. Sané. And it goes! Well, it's one goal after another. A highly impressive performance. This is looking rather comfortable for them. 3-0. อะไรไม่ดูเนย์มาร์โอ้โหมันทำยี่อะไรวะน่ะ Marco Reus. Well, the hosts, as you can see, have enjoyed so much possession, and that's been because of their ability to win the ball back so quickly. Their pressing has been excellent, and they just haven't stopped working. It's been a fantastic performance up to now. Yes, who knows? Maybe another opportunity in the works for them. Neymar. A very good tackle. Lewandowski. Ronaldo. อ้าวโอ้ยเหี้ยแล้วทำไมมึงไม่ชิงยิงก่อนวะแล้วแบบยิ่งถอยตัวไป They've regained possession. Well, high marks for that pass. Lewandowski. In search of space. Still alive. Oh, terrific save. Well, you're absolutely right. That's a top-class save. Just look how he reacts. Sané. อย่างรวบไม่เจอบอลอีก Joshua Kimmich. Really good challenge. Lewandowski. On to Sané. อ้าวแล้วทำไมมึงไม่จ่ายไปตัวด้านหน้าวะเฮีย And it's with Ronaldinho. อ้าวเรียบร้อย And the quality of pass needs to be a bit better. Now, what can Lionel Messi do from here? Ronaldinho. And the referee has pointed to the spot. Penalty given. A goal! Calmly taken spot kick. Underway again with the score at 3-1. มีคิโอโปด้วย And space here on the flank. Lewandowski. Big chance. And a fantastic diving save. And played in by Kimmich. โอ้แบบดูครับไปล่วงดูดิทุกคนไปล่วงแบบนอนทุเรศอยู่ได้เลยครับใครว่าเมื่อกี้ Well, you've got to say an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to โดน know. อะไรไม่ได้มึงจะล่วงอย่างเดียวอ่ะ Sané. Now with Reus. Superbly read and executed. โอ้ยไม่บอล And the whistle is sounded for half-time in this game. สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะใครที่แบบเข้ามาแล้วก็ต้องโจนาธานเดวิสนะแต่เกมก่อนเราคัมแบ็กได้นะครับคุณแม็กบอกโหดเกินนะครับ And so the second half commences here. And it was one-way traffic in the first half. They're going to need all their time if they have designs on a comeback. Well, that's how to beat your opponent. Ronaldo. Oh, big opportunity. And saved by the keeper.
The corner courtesy of Lionel Messi. เมสซี่มันเปิด Well, แร the งนะ keeper made that look relatively easy. In truth, it wasn't. Royce. And this is Royce. And he's won the ball. สวย Oh, he's through here. And mistimed the run, sadly. That's offside. Kimmich. Here's Royce. Defended well. Ronaldo. โอ้โหเฮ้ยแม่งไปติดเคลียร์จีบรันเมสซี่ทุกคน This is Robert Lewandowski. Oh, splendid skill. ยก Neymar wishes he had that passing opportunity back. Can he โอ้ย take เน the ย์มาร์ chance? มึงกว่าจะยิงไอ้ Oh, เหี้ย the keeper made it look routine. It was anything but. And Neymar able to get a body in the way. Oh, pressing really high. เนย์มาร์กว่าจะยิงทุกคนแม่งช้าโคตร And space to exploit maybe. But really sticking to their task defensively. Can he finish? And Varane foiling them. Going short. Kimmich. เยี่ยม And that was after the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick. And foiled only by the crossbar. Leroy โอ้โห Sané ไม่เจอบอล making sure nothing untoward happened. Superb tackle. Well, they won't come much closer than เรียบร้อยเลยโอ้โหแม่งแบบอาเก้เบียดไม่ลงครับทุกคนแต่คือผมต้องเลือกตัวใหญ่ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผอมบางไว้ตัวหนึ่งแบบนี้แหละถูกต้องนะครับเหลืออะไรอีกครับตอนนี้ไม่ครับวันนี้ฟุตแชมป์อย่างเดียวครับฟุตแชมป์ฟุตแชมเปี้ยนชุดเบลลิงแฮมผู้เล่นบุนเดสลีกาประจำฤดูกาลเป็นซุปเปอร์สตาร์ตอนอายุ19 ปี How about that? He's put it away to make it a hat-trick. A glut of goals. 5-1 it is. Ronaldinho. Lionel Messi has scored. One of the greatest players there's ever been. เมสซี่เท้าขวาเว้ยนี่ทำไมลิ้นพันอย่างว่าวันนี้พูด เท้าขวากลายเป็นเท้าฝา Oh, nice work to get past his opponent. Good defending in the end, and danger averted for now. Royce. And back with Lewandowski. And this is Royce. ช่องว่างเขาอีกแล้ว Well, only just wide of the post. อ้าวโอ้โหแม่งนักเตะ superbly. เยี่ยม 20 minutes to go. It is a decent-looking attack here. เยี่ยม They'll be breathing a sigh of relief. Ball one. เห็นไหม Well, the fans are going mad here. They think that was a penalty. Now, who can he play it to? That's a useful cross. But goalkeeper's ball. Disappointingly แม่ง for แบบ them. อย่างลึกใครจะหมุน Royce ได้วะ failed to hang on to it.
Still could be dangerous. Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity. Well, what a magnificent save that was. It really was top-class goalkeeping. Zidane. อ้าว Oh, a vital interception. กูก็ไม่นึกนะครับว่าแบบมึงจะหาช่องได้เหี้ยขนาดนั้นไอ้ซิซู Davies. Now with Neymar. Chance to finish. And there it is. กูก็ไม่นึกนะครับไอ้ห่าเอ้ยผมเจอหรือยังวะแบบคุ้นๆเหมือนกันนะสไตล์การเล่นของเกม A goal, but will it be purely a consolation at this stage of the proceedings? They haven't been at their best. Not a scoreline we see all that often. 5-3. Die Gäste wechseln dreimal aus. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 9. Well, we'll soon be hearing the final whistle, and this is a performance to forget about from the point of view of the visitors, Stuart. ตัวยากเฉย best, that's for sure. And the main problem's been in midfield, where they've been overrun at times. They just haven't been able to get enough possession. It's not been a good performance today. Marcos Llorente und mit der Nummer 25 Jean-Claire Todibo. Well, he could give it away. A move of promise on the flank. Chance for Royce. ไม่กล้าไอ้ลูกตุ๊ดไอ้เหี้ย กลัวจะโดนสวนกลับทุกคนไม่กล้าดิไอ้สัส He's compelled to kick it clear. Lewandowski. We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes. And this is Royce. Great strong tackle. Throw in forthcoming. ถ้าไม่พลาดแบบง่ายๆแบบต้นเกมนะไอประตูนั้นนะโอ้โหสว่าแบบนี้นะครับไม่ยากเลยทุกคน Stuffing up the danger. โอ้โหผมก็ช็อตมันก็ช็อตนะครับจังหวะนั้น Ronaldo. And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are. ผมก็ช็อตมันก็ช็อตครับจังหวะนั้น ว่าแบบเฮ้ยเป็นจังหวะฟาวล์ของมันหรือของผมนะครับตอนแรกไอ้เหี้ยกลายเป็นแบบจังหวะฟาวล์ของมันทุกคน คนนี้โหดจริง ไม่หรอกนะครับไอประตูแรกอ่ะผมลืมให้ดูไอไฮไลท์อีกแล้วหัวร้อนรีบออกมาผมให้ดูลืมดูไฮไลท์แบบไอประตูแรกของมันอ่ะมันเป็นจังหวะฟาวล์นะครับของผมนะครับผมทำฟาวล์มันแล้วก็มันขึ้นแบบเขาเรียกอะไรแบบสัญญาณสีเหลืองขึ้นมาเข้าใจว่าถ้าแบบไงแบบมันเล่นต่อไปเดี๋ยวกรรมการจะเป่าอะไรเงี้ยนะครับผมอะเข้าใจว่าได้ผมใช่ไหมเข้าใจว่าได้ผมไอ้เหี้ยแม่งแบบจะเป็นจังหวะฟาวล์ที่แบบมันได้นะครับมันเป็นลูกได้เปรียบนะครับผู้ตัดสินไม่เป่านะครับให้มันได้เล่นต่อผมหยุดเล่นไปแล้วอะไอ้เหี้ยพอแบบผู้ตัดสินไม่เป่าเข้าใจแล้วตอนนั้นว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งเป็นฟาวล์ของเป็นฟาวล์ของเราแล้วพอผมจะเล่นต่อไอ้เหี้ยแม่งแบบผู้เล่นขยับตัวช้าแล้วเพราะว่าซาเน่พาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วอะแล้วก็ตัดไปที่แบบเลวันดอฟสกี้เรียบร้อยเลยนะครับแม่งแบบแล้วแบบประตูที่2ก็มาไวด้วยประตูที่2แบบโดนเร็วโคตรนะครับ Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather. I'm Derek Ray, and keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson, and it's all about our live coverage of the Champions Finals coming right up. How do you see the match going, Stuart? Well, Derek, they were frustrated in their last game, so today they need to put in a good performance and, more importantly, get a good result. Let's hope they put on a show here.
จานพาช็อตนะนึกว่าได้ฟาวช่วย Ronaldinho โอ้โหจะไปตัวไป determined defending. Well, let's see if something comes of this. The supporters want to see him have a go, putting his body on the line. Lionel Messi. And here's the first 11 for villains. Iker Casillas begins in goal. Roberto Carlos starts with Gianluca Zambrotta in the wide defensive areas. Kylian Mbappe starts with Dimitri Payet in the wide areas. And the lead striker today is Tammy Abraham. Derek, they must finish here. อ้าวแล้วทำไมไม่ยิงซ้ายสิไอ้เหี้ยยิงขวาเลย Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Jeff Shreves. He actually got trod on in that last challenge, so his foot is probably a bit sore. Cheers, Jeff. แม่งตัดใจยิงขวาเลย Oh, good skill, and he's managed to beat his man. Lionel Messi. And a good challenge to bring that attack to an end. Mbappe. Incisive pass from Mbappe. Oh, incredible save, and he snuffed out the danger. Mbappe. Oh, and he didn't miss by เม very สซี่ much. เก่งไหมครับซื้อเลยหรือรอราคาลงนี้ครับ It's a great piece of skill, and it probably deserved the goal. มันก็แบบนี้ครับถ้ารอราคาลงเนี่ยมันก็แบบ Rafael สัปดาห์หน้า Varane. ซีเรียใช่ไหมเพราะว่ารอได้เต็มที่อ่ะแบบรอแล้วแบบเกิดประโยชน์กับคุณที่สุดอ่ะรอให้แบบพ้นช่วงนี้เลยนี่แต่แบบรอพ้น And as ช่ a วงนี้ลง result, ไปมันไม่ a อยู่ใน free แพ็ค kick forthcoming. ผมว่าซื้อตอนนี้แหละนะครับสำหรับผมนะ And that's an important พอมันออก intervention. จากแพ็คไปผมคิดว่ายังไงก็ราคาก็มีแต่จะขึ้นอ่ะ Mbappe. Oh, lovely ball. Can they stop it going in? And he gobbles up the second chance. Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence. So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. Pogba. Smuggled away. And possession lost, intercepted. And that's very good refereeing to let the play flow. Very alert defending to cut off the supply. And in with a real chance. นาย Oh, there it is! A back and forth ที่ว่าผมไปทำ 5M ผมว่าก็ได้อยู่นะระดับเมสซี่ครับ The lead 5M lasted merely minutes. Back underway. เกมมันจะจบ Level มากแล้วครับ pegging, เอาจริง one goal apiece in this game. Ramos. Zidane on the ball. Mbappe. โอเค The timing was perfect. It had to be. Mbappe. Superbly read and executed. It has gone over the touchline for what will be a throw-in. Ake. He has teammates around him. And Neymar. Now with Ronaldo. Can they โอ้ forge ย ahead? ผมควรจะมาดิโย Vital นะทุก piece คน of last-ditch defending. Well, a classic example of how to intercept. ควรมาดิโยควรมาดิโย
It's a good-looking ball in behind. สวยครับเข้า That's his brace. They just can't keep him quiet. Con il numero 9. Action underway once more, and the onus is on the villains to erase the damage done by that concession. There's a slide rule pass. Surely. He knew he had to make the tackle and did. จะหลอกเข้าซ้ายทุกคน Payet. And attempting the through ball. Wonderful chance. Oh, fine stop. Zinedine Zidane. Ake. Neymar. Nathan Ake here. Zinedine Zidane. Could cross it in here. โอ้โห Well, he really read that brilliantly. Just 1 minute of stoppage time, say the officials. Zambrotta. And the whistle is sounded โอ้ for คว half-time รได้ in มากกว่า this 2 game. นะครับ ทิ้งโอกาสทองไปเยอะมากโอ้โหนี่มีคนมาถามแบบซื้อเมสซี่เลยเนี่ยเอาเรื่อง So back underway here into the second half. Messi. What a genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick. Pogba. Now with Abraham. An effective challenge. And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in. Messi. Well, let's see if something comes of this. Not to be this โอ้ time. โหดูยี่ว่ะ Well, Ronaldo, a player absolutely on top of his game in the first half. Stuart, how would you sum up his contribution so far? Well, what a first half he had. I thought he was outstanding. He caused the defenders all sorts of problems with his movement and pace, and he fully deserved his 2 goals. And I expect more from him in the second half. The supporters want to see him have a go. Well, that's how to dispossess your opponent. Payet. Neymar. Ronaldinho. แพงสวย Return to Neymar. Ronaldo. โอ้โหอ่ะนะ And gobbled up with ease by the keeper. Zinedine Zidane. Possession given away, unfortunately. Pogba. Kylian Mbappe. The forward thrust from Payet now. Payet. He read the situation defensively and did his job. แพงมาก Delivered into the box. นี่ And he's ครับโอ้โห only อะไร gone and made it a hat-trick. Absolutely unplayable today. What a performance. Rete della So formazione on with the action. And 3-1 the นี่คิกออฟ scoreline โก at the moment. คิกออฟโกว่าแล้วตอนแรก Zidane. มันไม่กล้าทำ Nicely timed tackle. Ronaldinho, terrific vision. Now doesn't. ไปเลยนะครับ มีคิกออฟโกด้วย ตึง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 ตะลึงตึงตึง 4.8 เมสซี่
คิดว่าแบบตัวแบบนี้เนาะพอมันออกจากแพ็คเนี่ยรู้นะว่าแบบเดี๋ยวมันจะอัลติเมทแล้วใช่ไหมแต่คือถ้าแบบโอ้โหจะเอามาใช้ตอนนี้ใช่ไหมแล้วแบบถ้ามีความคิดว่าเดี๋ยวพอเป็นอัลติเมทราคามันจะร่วงอะไรอย่างงี้ไหมโอ้แล้วแบบกว่าจะไปถึงอัลติเมทคุณไม่ลงฟุตแชมป์เลยใช่ไหมยังไงแบบได้มาก่อนตอนนี้มันก็ดีกว่าไหมนะครับเกมมันจะจบภาคอยู่แล้วไอดีพี่เปิดไปยังครับเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานครับโตดีโบครับถ้าแบบอยู่ใกล้ๆนะแบบจะสับสอกเข้าให้ครับโตดีโบครับ Yeah, this will be a tougher test today, Derek. They need to be at their best, but I thought they were excellent last time out. A look at the starting 11 for United. Mike Maignan begins in goal. Theo Hernandez starts with Thomas Meunier as fullbacks. Yaya Toure plays alongside Jude Bellingham in the centre of midfield. And the story in attack is one of a strike partnership. And really pressing their opponents. Well, slightly off target, and that'll be a throw-in. Ake. And it's with Ronaldinho. Well, the attack looks promising. Ronaldinho. Well, he read that brilliantly at the back. Well, the attack finally comes to nothing, and the keeper has it. Moussa Diaby. Well, Ronaldo, just a natural finisher, and tries stopping him. Not easy. Stuart, what might we see? Derek, he's got to tuck this away. And the keeper throws himself at the ball. สายเน้น Now a short corner here. Meunier. Tremendously strong in the tackle. Zinedine Zidane. Ronaldinho. Coman. Might be dangerous. Fantastic work to thwart the danger. An example of how to press. And that's great work to keep it in play. Lionel Messi. And Neymar. An alert piece of defending. Plenty of support here. Meunier. Ronaldo. The danger not over. In it goes! The opening goal in this contest. And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? Ronaldinho, determined defending. Yaya Toure. Not a great pass. Ronaldinho. Given away by Verratti. Ronaldo. Ronaldo. Working really well as a team to regain possession. Ronaldo. And Neymar. It might be. Oh, Neymar. Right in the nick of time. สมดุล Ronaldo. สมดุลร่างกายของมึง Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Really important piece of last-ditch defending. Diaby. And plenty of scope to be creative in that wide position. And Coman has the chance. It's gone in. คือมันโยกเข้าขวา Really in the mood here. Can they be stopped? So underway again, and a 2-0 ถ้า advantage จะแบบ here. ให้สถานการณ์เกมนี้มันดีขึ้นเราต้องนำก่อนอันนี้จริงพอโดนนำก่อนนี่คือแบบโอกาสกลับมายากเลย Neymar. And it's with Ronaldinho. Excellent assessment of the situation at the back. Well, on the cusp of half-time, and not a first half that will live long in the memory for the visitors. Stuart, how about your take? Well, they've struggled in this first half. They've been outfought, outplayed and outrun. They need to improve all aspects of their play in the second half if they're to get back in this one. Marco Verratti. And Oh. Neymar. Could put one back here. And he does. He's thrown his team a lifeline. The belief is back. So back underway at 2-1. Tight contest here. Coman. Now with Meunier. Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't. Ronaldinho. Well, no luck keeping possession. ไม่ได้มีโอกาสแม้แต่จะบังเหลี่ยมทุกคน Coman. And the cross into the middle. Well, nothing untoward happened. ไม่ฟาวหรือวะอาจารย์ They've regained possession. That is that for the first half ใช้ here. alert box ใน Steam Lab ไหมครับใช้ครับนี่ไงก็แสดงอยู่เนี่ยนะครับอ๋อไม่ใช่ alert box อ๋อไอแจ้งเตือนใช้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนThe second half underway. United with the advantage, but no room for complacency. And giving it away. Marco Verratti. ใช่โอ้โหแม่งช้ามาก Well, great read there to intercept. โอ้ยเหี้ยหลังเดี๋ยวต้องเปลี่ยน Neymar. Moving the ball nicely, trying to carve out the equaliser. This could square the game. โอ้โห Well, the post got in the way. Well, no damage done. Well, they're so unlucky not to be level now. It was a great effort. You just wonder if they're going to regret that. Well, it should boost their confidence, but they can't afford. And โดน there's คืน the เลย goal นะค they รับ wanted for security. They lead by 2 now. They can breathe that. จะเสมออยู่แล้วโซเดวิดโอเคในลองลาบ็อกจบเกมบ้างนี่เกมนี้ดูที่ว่าแบบเป็นยังไงเมื่อกี้อาเก้มีข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ลองลาบ็อกจบเกมดูดิยังไง A bit more easily. So they get the ball moving again. 3-1 the scoreline here. What's going to happen next? Verratti. And the emphasis is on creativity, but nothing comes of it. Good defending it was. Well, United have certainly controlled the game in terms of possession, and as a result of... Hang on a minute, Stuart. Opportunity ไอ้ unfolding. วาลานทำอะไรวะ
แต่โยฮันโกงครับไอ้ใบนี้ On they go again, and United beginning to run away with this. Jonathan Klaus. Ronaldinho. And the referee spotted the foul but has played advantage. Well, trying to let them continue, but now he's gone back and awarded the free kick. Slipshod passing. Racing forward, trying to catch them out. Will it be sufficiently imaginative? Oh, great defending. Well, we have 30 minutes to go. โอ้โห And all the way มึง through หย to อด the ซะแบบเป็น keeper. ตัวโกทองเลยนะครับโกแลเลย Ronaldo. This is Coman. Diaby. Yaya Toure. Well, no stopping him. But timely defending when it mattered. Neymar. โอ้โหเดวิด Coman. Diaby. The supporters want to see him have a go. ไอ้เหี้ยเดวิด And a แม่งอย่าง foul ช้า in เลย the ครับสวัสดีครับ opinion ทุ of กแช the มป์จบวันไหน referee. ครับ Now, แม็ก what กี้ can they รู้สึ do ก from จะ this เป็น free วั kick นพุธนะ situation? วันพุธเหมือนเดิมนะ5 วันนะครับ Oh, magnificent free kick, but the keeper producing a save to match it. The referee has given a corner. Well, a bit short with the clearance. หนีไป Well, he passed the power test. Shame about the accuracy. สวย Well, we have 20 minutes left in this game. ยกโอเค And Neymar. And a useful cross. โอ้โห Not เอานะ troubling the keeper. Determined defending. Oh, wonderful bit of โอ skill. เคสวย Can โอ they เค convert? เยี่ยม And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form. So the current scoreline 4-2. Messi เฮ้ยไม่ is ทะลุ cutting อ่ะ off the supply. Jude Bellingham. Lucio. Spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake. Meunier. Meunier. And a chance to whip it in here. Diaby. Great opportunity. เฮ้ย And the challenge, crisp and clean. สวัสดีครับคุณตูน Sound piece of goalkeeping. Well, as you can hear, the fans think that should have been a penalty, but I'm not convinced. ตาย Hernandez. Played into the centre. Well, it all counts for naught. Unable to keep the ball. การกลับเป็นแบบดีบไลท์ Diaby Neymar. Could play it in. This looks more than decent. He's protecting it effectively. คนล้ำนะ
ปินย่าแม็กซิมแมงไหนลองซนหน้าเป้าดิซนจะซนไหมแต่แบบยอร์เรนเต้แกตัวยืมหรือเปล่าวะเนี่ยอย่าใช้เลยครับให้แกเอาไว้แบบทำเควสดีกว่าแต่ซนนี่แบบไม่เป็นไรยังมีโควต้ายืมอีกเยอะ Well, unable to bend his run offside. Toure. ผมวิเคราะห์แล้วนะแชมป์สัปดาห์นี้แตกเพราะความหน่วงนี่แบบหลายเกมมากนะครับ Well, they've won possession back. What can they do from here? We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes. Already closing him down here. It has gone over the touchline for what will be a throw-in. And that is the end of the contest and not a happy outcome. นี่มันทีมเดิมโค้ชแบบนี้เดิมหรือเปล่าวะหรือว่ามันใช้โค้ชเหมือนกันก็ไม่รู้นะแบบทีมคล้ายๆกันแบบเยอะมากเลยวันนี้K63มาเกมที่10ครับที่10เกมที่10ซนฮึนมินตัวอย่างนี้สบายเลยนะก็ไม่ขนาดนั้น And a warm welcome on what is an ideal night for football. อย่างกับแบบผมใช้ตัวยืมเมื่อวานเลยไม่กองหน้าอย่างเดี๋ยวมาเล่นจริงIs Stuart Robson, and it's all about our live coverage of the Champions Finals coming right up. Stuart, what are your expectations for today? Well, it won't be easy, Derek, but they need a win here. They just weren't at their best in the last match. I think we're going to see a much improved display today. Outdoing his opponent. Well, the supporters think it's on. It opens up for Havertz. And a goal to open the scoring. A very bright start to this one. So the match has restarted. 1-0 here. Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee. Timely intervention. ตัวใกล้ก่อนพี่ตัวใกล้ก่อนเนี่ยแม่งแบบจะจ่ายตัวไกลอย่างเงี้ย Splendid tackle and a throw-in coming up. จะจ่ายตัวไกล Options in the middle. And Kai Havertz. ดูดิคุณดูลาบ็อกวิ่งไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไหลแบบคอนโทรลไม่ได้เลย And looking very comfortable here. So underway once more. 2-0 the lead here. Very timely interception. ลาบ็อกก็ไม่เจอบอลอีก Carvalho. Here's Carvajal. Well, they might be onto something. Well, full marks for trying, but very deftly cut out. And support available. Kai Havertz. Tremendous intuition to win it back. Responsable du groupe supporter visiteur au PC Sécurité. Merci. Well, nicely cut out.
Fuller. Oh, it's off the woodwork. Well, what a good effort that was. He didn't have much to aim for, did he? So unlucky, really. Rafael Varane. Ronaldinho. Neymar. He read it well defensively. Freddie Ljungberg. And Havertz. Well, they're quite content to knock it around inside their own half. Modric. Luka Modric. ยากกว่านี้ก็ต้องบุกสิเนาะ And it's with Ronaldinho. Neymar. And he has options available. Neymar ready. Well, they couldn't quite muster a real threat. Well, the Flyboys have had more possession up to this point, as you can see, and that's been because of their ability to win the ball back so quickly. Their pressing has been excellent, and they just haven't stopped working. It's been a fantastic performance up to now. Yes, really going so well for them, and who knows, they might be able to craft another opportunity. Can he put it away? Oh, he's อัน done นี้ว่าล้ำหน้านะทุกคน it. นะ But hang แต่ดูความ on, รั่วข้างหลัง offside is the verdict here. It's not going to stand. Well, you can tell he thought he was onside here, but the assistant, I think, got it absolutely เอ้า right. โอ้โห Slipshod passing. เนี่ยมึงจ่ายให้ใครวะน่ะอานายดิโอ้ Ljungberg. And intercepting เฮ้ย it. แม่งช้าโคตร Excellent use of the ball as they make their way forward. Udi Fuller. Mahrez. It opens up for Havertz. Well, it's not going to count. Flag up quickly then. Yeah, he was offside by quite a bit there, and he knew it. Zinedine Zidane. It's โอ้โห Ronaldo. เข้าใจว่าแบบมันจะมาปั๊มบอลแข่งกับเราเมื่อกี้ ก็เลยแบบกดสี่เหลี่ยมไป Riyad Mahrez. Here's Carvajal. Well, timed his challenge magnificently. And Neymar. Dangerous ball. เมสซี่ And โอเค now it's in. We cannot declare this contest over. They still believe. So on with the match. 2-1 is the scoreline. What's going to happen next? Intercepting it intelligently. Ronaldo. Messi in the vicinity. เมสซี่ Well, an audacious effort. นี่มาก็มาช้าเกิน Not นะ every ผมเลย player ตัดสินใจ would ยิง try เลย that type of thing. Virgil van Dijk. Now with Havertz. Mikel Merino. There to take it away. สวยครับแกะสวย Jonathan Klose. คุณก่อน Verratti now. A chance then for the respective managers to address their charges. It is half-time here. ว่ามีอยู่ที่แบบเราควรเปลี่ยนนะเป็นโซ่ดีที่สุดรอก่อนนะครับรอผู้แข่งก่อนโอ้สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะใครที่แบบเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ ID ลูกค้าครับวันนี้ So the two teams have switched around and the second half is underway. And teammates to play it to. อานาย Counter-attacking, very much an option.
Will they profit from this situation? เยี่ยม Looked like an effective counter-attack, but brilliantly read. อาจารย์ไม่ฝ่าวหร And อ a วะเนี่ย throw in it's going to be. มึงทำลูกหวีดล่วงหรือเปล่าวะ Michael Owen. Well, you tend to expect football of a very high standard from Lionel Messi, and that's exactly what he's delivering, Stuart. Yeah, he's done okay in that first half. He's had a lot of the ball. Oh, Stuart, they could be ลา in พอกไอ้ here. เหี้ยเข้าบอลมึงเข้าบอลแบบทุ่มตัวมากไอ้สัตว์ Much needed security. So the ball is moving again. We've been treated to 4 goals. 3-1 the score. Well, that's one for them to pursue. กากมาก Not เล to ย be เมื่อ this กี้ลาพอก time. Neymar. Can they do something positive on the counter-attack? Defenders need to cover. Could pull one โอ้ย back สาดตบ here. กลับมาได้ในแบบ Couldn't ดิ keep โย it. เพิ่งจะวิ่งเข้ามาในกรอบครับ Mikel Merino. Well, they're quite content to knock it around inside their own half. It's very attractive attacking football, and Mahrez comes into things now. เยี่ยม And the ไม่ fly รู้ boys ว่าแบบ want ใคร the จะ ball เล่นไอ้ again. เหี้ยไปวิ่งแบบซ้อนกันอ่ะทุกคน And threading it forward. Well, a piece of quick วิ่ง thinking ซ้อน by the กันใน keeper. สัตว์ Well, that's great goalkeeping. He read it so well, didn't he? อ้าวโอ้โห And ไอ้ so เหี้ย 30 minutes left for play in ได้ this แบบ one. เหี้ยมาก Well, they've lost the ball. And he's got the beating of his opponent. Ronaldinho. Oh, a superb save. So following the deflection, a corner kick coming up here. Who can he pick out? Well, the goalkeeper doing what he's paid to do. Well, another corner kick conceded. Let's see what they do this time. โอเค And ได้ in it ปะ goes! A perfect header. Exactly what they were looking for. On with the game then. 3-2. What will happen next? Neymar. What can Neymar do as he cuts in? เอาเอาเข้าไป Under real pressure here. What a genuine opportunity. กูพลาดมากนะที่แบบว่าเอาลาโปเต้นะครับ เก็บเอาไว้นะโอ้โหลาโปเต้แบบบ่งบอกสภาพมากเลยครับเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเข้าบอล But it was squandered. Goal kick. Well, they've decided to make a change. Et il arrive son remplaçant, le numéro 18, Moussa Sissoko. Changement pour l'équipe visiteuse. Under real pressure defensively. Will they pay the price? And the referee takes exception to the challenge. Free kick. And he does produce the yellow card. Yeah, and it certainly deserved the yellow. It's a poor challenge, you have to say. Played into the box. And the conditions look pretty good for the counter-attack. And it looked like open road for them, but up a dead end. And Neymar. อานายก็แบบ Modric. Owen. Kai Havertz. No, high quality defending. เอา Owen. Ronaldo. Nathan Ake here. Messi. โอ้ยเหี้ยนี่มาวิ่งเข้าด้านในทุกคนโอ้โห Just 15 minutes remaining. ถ้าวิ่งออกด้านนอกนี่เราจะได้เปรียบกว่านะวิ่งเข้าด้านในครับ And now passing it through.
And he really read that brilliantly. จ่ายซะแบบไอ้เหี้ยหมดลุ้นเลยจ่ายแบบนั้น Virgil van Dijk. And the counter-attack is on. Options available. Well, so many possibilities, but it didn't happen for them. Can they fashion something? They need a goal. Oh, good defending to stop a decent-looking attack. Virgil van Dijk. Almada. The ball with Luka Modric. Virgil van Dijk. They've given it away. Ronaldinho. ดินโย Well, โอ it's เค the late show, and they are level again. Le numéro 80. And level again here. This has been quite the roller coaster ride. And Messi's incisive pass. โอเค Oh, it's astonishing. One of the greatest comebacks you're ever likely to see. And now the question is, can they see this out? Well, let's take another look. Yeah, he won't get an easier finish than that. The defending was all over the place, though. Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. Almada. Now Sissoko. How can they turn one of these attacks into a goal? Carvajal. And a poor ball. And the referee has added on 2 minutes of stoppage time. And support available. The danger not over. Great defending. โอ้ยเหี้ยล้ำหน้า For full time, and it goes down as a victory เยี่ยว for แท the บแตะ visitors. นะครับ Well, Derek, it was a tight game. Both sides had their คำคมของ moments. นายนาทุกคนจำได้ไหมเรื่องภาพยนตร์อะไรวะเยี่ยวแทบแตะโอ้ผมไปฉี่แป๊บนึงนะทุกคน Well, the supporters think it's on. And a goal to open the scoring. A very bright start to this one. Options in the middle. Could be. In it goes. 2 goals in rapid fire. Fuller. Oh, it's off the woodwork. Well, what a good effort that was. He didn't have much to aim for, did he? So unlucky, really. And Neymar. Dangerous ball. And oh, it's in. We cannot declare this contest over. They still believe. Yeah, he's done okay in that first half. He's had a lot of the ball, he's used it well, and he's been... And a goal! They've added to the lead. Much needed security. And in it goes. A perfect header. Exactly what they were looking for. Under real pressure defensively, will they pay the price? And he does produce the yellow card. Yeah, and it certainly deserved a yellow. They've given it away. And Messi's incisive pass. Oh, it's astonishing! One of the greatest comebacks you're ever likely to see. The danger not over. เกือบละเอียด4-1เลยที่โดนนำแบบระยะห่างอ่ะ4-1ใช่ไหมเกือบละเอียดครับเจ้าของไอดีมาดูบ้างอย่างวะเนี่ย
เจ้าของไอดีถ้าแบบมาดูอยู่ก็รายงานตัวหน่อยนะครับ Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary. And my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson. And on the menu, live coverage of the Champions Finals. Stuart, your expectations? Well, Derek, they deserved their 3 points last time out. Can they repeat that performance today? Let's hope so. They're a very good team. This is how it looks for the home side. Marc-André ter Stegen stands between the posts. Laurent Blanc plays with Aymeric Laporte in central defence. Dirk Kuyt starts alongside Roy Keane in the engine room. And the focal point in attack today, Harry Kane. ไปติดเห็นแก่ตัวนะครับ Let's have a look at the initial 11 for the visitors. Edwin van der Sar begins between the posts. Aymeric Laporte plays alongside Rafael Varane in central defence. There it is! A delightful start to this match. Just what they were hoping for. คิดว่าแบบเล่นคิเบเบ้อยู่นะทุกคน Underway and คิเบ 1-0 เบ้ it เซนจู is. เรียน Let's see what happens next. ยืนตำแหน่งอย่างคิเบเบ้เซนจูเรียนเลยทุกคน Slipshod passing. Dirk Kuyt. แฮร์รี่เคนอย่างโล่งเลยเฮียแม่งยืนตำแหน่ง Useful looking position, you've got to say. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it. Ronaldinho. Oh, that's an interesting pass. Big chance. โอ้โห And pushed onto the ตาย woodwork. Trippier. Now with Kuyt. Not getting anxious when they have the ball. Kane. Well, the tackle vivacious from Varane. Marco Verratti. Now with Messi. Well, visionary passing. This could square the game. And that's exactly what has transpired. Now, that could be a massive turning point, and momentum is with them. Back underway, level pegging, 1 goal apiece in this game. Perfect tackle. จ่ายตรงๆหน่อย Saka. เยี่ยม Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in. And players waiting in the centre. Magnificent challenge to win it back. The food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks. Kane. Oh, great ใคร defending. อยากดูแวรัตตินะครับแวรัตติ TOTS นะครับมีนะครับ Neymar. Now Harry มี Kane. แวรัตตินะ Trippier. That's a nice looking ball. But it wasn't quite as good as it looked when it was played over. Lionel Messi. Ronaldinho. Neymar. Perfectly positioned to take it away. Keane. Ollie Watkins. Ow. Well, it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it? Rafael Varane. Ronaldinho. And Messi. โอเคไม่รอดแล้วคราวนี้ A goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it. Messi. So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline. Well, he stopped them just when they looked menacing. So a throw in here. Laporte. นี่มั้ง And forward this time goes Neymar with options aplenty. Martin Ødegaard.
And a tidy tackle. Neymar. Fractionally offside. Well, showing excellent judgment to intercept. Wow. Oh, left his man behind here. Opportunity it is. And a goal. อาเก้กำลังคุมกำเนิดซาก้าเหมือนตัวจริงเลยครับ To be throwing it away from here. ไม่มีทางเลือกครับไม่มีฟูลแบ็กอ่ะไม่มีฟูลแบ็กซ้าย The action continues and no shortage of goals. ผมปรับเป็น stay back เอาไว้ stand. Well, on the cusp of the half-time interval, and I think it's fair to say they're enjoying this away day. Stuart, what have you made of what you've seen? Well, they've played some really good football up to now. In particular, the way they've got it into their front players has been excellent. I've also liked the movement of the strikers. They just now need to take this forward into the second half. Good work to win it back high up the pitch. Neymar. Verratti now. Ake. Read it superbly to take back possession. Verratti. Now with Ronaldo. Will it be Marco Verratti? เฮ้ยเวรัตติทุกคน Another one. It's เวรัตติครับทุกคนเมสซี่จ่ายสวยนะเวรัตติทุกคนโอ้โหกลางรับขึ้นมาจบเองครับทุกคนมีปัญหานักใช่ไหมเกมลุกกลางรับบอกเดี๋ยวเป็นหน้าที่ผมเองครับสวัสดีครับเชลซีระวังโดนปรับด้วยเพราะเสริมมาขนาดนี้ฟอร์มไม่ดีด้วยใช่เดี๋ยวถ้าจะเสริมทัพแบบใช้เงินเยอะๆอะไรเงี้ยต้องทยอยขายแบบหลัก10ตัวเลยนะครับปรับสมดุลบัญชีหน่อยนะครับบัญชีซื้อขาย Oh, left his man ดู behind ครับแพง here. Opportunity it is. นายก็เลือกเลยครับ They've increased their ขอ lead. ดูลูกจ่ายเมส And ซี่ they หน่อย don't นี่ want ครับ to be throwing ลูก it นี้ไหม away from here. เนี่ยถ้าไม่แพ้เนี่ยดูได้แต่ถ้าแพ้นี่แม่งรีบออก รีบกดออกไม่ดูไฮไลท์เลยนะถ้าแพ้นะโอเค This could square. อันนี้ไม่สวยทะลุหมดเลยใช่ครับ Rafael Varane. Ronaldinho and Messi. Oh yes, a เท้าขวา goal. เมสซี่ Exactly what they were looking for, and he's come up with it. แค่เอนโซ เฟอร์นันเดสก็120 ล้านแล้วแต่ฟอร์มไม่เปรี้ยงเลยใช่ครับอย่างที่รู้กัน So the ball is rolling again. เรา 2-1 the มี scoreline. ส่วนผสมที่ดีนะครับแต่ถ้าแบบคนปรุงเนี่ยมันไม่ใช่เชฟใช่ไหมนะครับไม่ใช่เชฟมันก็นะครับเป็นเชฟมือสมัครเล่นอาหารมันก็อร่อยได้ไงใช่ไหมนะครับOh, left his man behind here. Opportunity. ผมจะดูประตูไหนนะเมื่อกี้ประตูเวรัตติ Verratti. เป็นคนเริ่มมาเองเป็นคนเริ่มมาเองทุกคนเอนโซผมว่าเล่นดีสุดในทีมนะใช่ครับยิ่งนัดเจอแมนยูน่าสงสารนะน่าสงสารมากดูครับเนี่ยเริ่มมาเองครับเริ่มมาให้แบบดินโญ่นะให้ดินโญ่มาก่อนนะให้ดินโญ่ปั๊บแล้วก็วิ่งทำทางรัตติเท้า5ครับทุกคนยิงได้2เท้านะจ่ายได้2เท้าสกิลมูฟ4วิกฟุต5ครับมูดิกขาดทุนเจอโกงราคาจะปาดปืนเอาจริงปืนก็ยื่นซื้อไปเท่าไหร่ยื่นซื้อไป90เหมือนกันนะเอาจริงปาดแบบไม่เยอะปาดแบบรู้สึกจะ
ห่างกันแค่ตัวเลขเท่าไหร่อ่ะ5 ล้านไหมอ่ะ5 ล้านยูโรไหมคืออาร์เซนอลยื่นไป95มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ย้ำนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เชลซีปาดแบบ100อ่ะแต่ถามว่ามันแบบไงแบบโอ้โหยุคนี้เนาะแบบตลาดมันเฟ้อไปหมดแล้วครับจะโดนแบบราคาแบบนี้แปลกไหมก็ไม่แปลกครับไม่แปลกเลยตั้งแต่เนย์มาร์เอฟเฟกต์อ่ะใช่ไหมราคาของผู้เล่นก็แบบโอ้โหเวอร์ไปหมดเลยนะครับเวอร์ไปหมดเลยมูดิก105มูดิกนะครับค่าเหนื่อยมันให้เยอะจัดใช่ไหมเซ็นสัญญาแบบโอ้โหยาวด้วย7 ปีใช่ไหมโอ้คือมันเป็นทริคนะครับมันเป็นทริคแบบไงแบบช่วยเรื่องของ financial fair play ด้วยที่แบบไงแบบเซ็นยาวเนี่ยมันเป็นทริคเหมือนกันนะครับคือได้รับคำชมอยู่นะไอตลาดเดือนมกราไอท็อปโบลี่ว่าเชลซีต้องเอา and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson and we have live action from the Champions Finals coming right up. How do you see the match going, Stuart? ปืนได้ทอสซามาโคตรคุ้มใช่อันนี้ดิวนี้คุ้มนะครับ The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off and คือมูดิกมาอะไรว่าแม่งแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับโค้ชมันยังไม่ได้ครับเล่นผ่านฝีมือมันยังไม่ถึงแล้วแบบเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากคือคำว่าโค้ชรักษาการอ่ะคุณต้องไปดูคิสตันพาเลตนู่นนั่นแหละเขาเรียกว่าโค้ชรักษาการนะครับต้องเอาแบบนั้นมาคุณต้องไปดูคิสตันพาเลตเล่นผ่านเรียกว่าโค้ชรักษาการไม่ได้ Is he going to put it away? And that is defending of the highest order. Here's how it looks for the biggest snakes. Lev Yashin begins in goal. ไม่เอาจริงนะถ้าจะเอาเลมพาร์ดนะโอ้สู้นะสู้แบบอย่างที่มึงเคยพูดไปตอนแรกอะว่าแบบมึงจะให้โอกาสพอตเตอร์แบบยันจบฤดูกาลอะมึงให้พอตเตอร์คุมยันจบฤดูกาลยังจะดีกว่าอีกเผลอๆนะเผลอๆแบบได้ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าด้วยก็ได้นะครับไม่ใช่ผมพูดเผลอๆได้ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้ด้วยนะครับไม่คอนเฟอเรนซ์กับไอยูโรป้านะครับใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่พอตเตอร์คุมอยู่เนี่ยก็แบบที่10ไหม Casemiro and very deftly cut out Ronaldo and Neymar Oh good vision Brilliant save วงหนึ่งเห็นด้วยครับควรให้พอตเตอร์ให้จบฤดูกาลไปเลยตอนแรกบอกดิบดีว่าแบบจะให้โอกาสพอตเตอร์แบบยันจบฤดูกาลท้ายแม่งแบบไม่จริงอ่ะเลือกปลดนะครับ Good work to regain บ possession อกสนับสนุนพอตเตอร์เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ Options in the centre Messi Marco Verratti in the middle just couldn't capitalise there Mo Salah Trippier What can they do from here อ้าวโอ้โหแม่ง Just ล่วง the tackle that was neededเป็นชายร่างใหญ่นะลาบอไม่โดนชนซะแบบล่วงเลย Good pressure to regain possession and the referee spotted the foul but has played advantage dangerous ball not a strong glove on the ball from the keeper
And intercepted there. Roberto Carlos. And space to exploit, maybe. Crossed into the penalty area. โอ้ยเฮ้ยแล้วแบบไม่ยอมเข้าบอลก่อนด้วย They've been pushing for it, and now they've been สักครู่ rewarded. นะช่องแชทสักครู่ So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. Verratti. And given away. Neymar! อ้าวเนย์มาร์ไอ้ Rifled เหี้ย against the post, but back in play. And a time for cool heads. มึงมีแบบนั้นด้วยเหรอเนย์มาร์ Well, the perfect tackle, really. And now a throw in. Cantona. The chance is on. Oh, really sound goalkeeping. Well, that's such a good save, isn't it? How did he keep that one out? And over comes the corner. The crossbar got in the way. Oh, and a เท่ venomous มากนะไอ effort. ประตูที่เราเสียแม่งแบบไม่เทคไม่เฮีย Well, อะไร what นั้ a นนะ good ครับ shot that was. You can Hit do with it, such power, but it just didn't come down in time. And it's gone out of play. Goal kick coming up. แม่งปล่อยให้เขาตัดหน้าแบบไม่เฉยเลย And Neymar. This could be the โอ้ equaliser. ยอา But นาย oh, what an เฮ้ย important save. How about that? Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there. They should be level now. Fired over by Messi. เฮ้ย And a goal. The equaliser. Superb entertainment. นี่แบบโอ้ยลูกภาคพื้นดินก็ได้มั้งนะครับมารอได้ประตูเอาตอนที่แบบไงแบบ Chance to cross. Neymar. On to Zidane. โอ The เค game has been turned on its head. They have never วิธี stopped กดลูก believing. สูตรไหม And ครับ ตอน now เขี่ they ยบอลที่ sense เขานิยม victory. ผมไม่ใช้ผมไม่เล่นเลยนะครับผมไม่อยากจะฝึกด้วยเอาจริงนะครับ Well, this is a very tidy มี finish. วิธี As you ไหม can ถ้าอยาก see, เล่นก็ he's under ไป so ดูใน much YouTube pressure, นะครับแต่ but ผมไม่ his สนับสนุน strength นะ just allows him to hit บอก the ไม่ ball สนับสนุน cleanly. แต่บอก It's บอย an ก็ไปดูใน excellent goal. YouTube ไอ้บ้าเอ้ยสับสน So หมดแล้ว back underway. อย่าเล่น Intriguing เลยนะครับ contest อย่าเล่นเลย this, given the เอาจริงนะค 2-1 รับ scoreline. คือแบบไงแบบมันน่าเกลียดเกินไปครับคือรู้นะว่าแบบมันไม่ยุติธรรมกับคุณนะเอาก็ชาวบ้านเล่นเราจะเล่นไม่ได้ไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม Will he finish? Well, the keeper performing brilliantly. Well, that's just incredible. He reacted so quickly there. Ronaldinho. เพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณ Red to แบบ win ไงแบบ possession back. คุณใช้คิกออฟโกไหมถ้าคุณเก่งไม่จริงอ่ะคุณโดนโดนสายแบบไงแบบเต้นยั่วโดนแน่ Promising attack this, but it fizzles out thanks ๆ to แล้วก็ that มัน piece มี of วิธีป้อง defending. กันด้วยนะคิกออฟโกอ่ะเดี๋ยวนี้ Must be thwarting him, and they've done it to square the game once again. Exhilarating, and it's level again here. Both sets of fans being put through something of an emotional mangle, and we will have just one additional minute. Safe pair of hands. เล่น did แทบ his ตาย job. กว่าจะยิงได้นะโดนคิกออฟโกคืนแทบร้องนะครับคุณโตบอกลูกสูตรคันเซโร่ไปนิวคาสเซิลไหมครับดูซีเอลด้วยนะก็มีโอกาสนะมองได้อยู่ครับฮาร์วาร์ดที่จริงเล่นกลางลุกนะแต่อยู่ๆมาเล่นหน้าเป้าก็เชลซีมันไม่ยอมแบบไงแบบหาหน้าเป้าแบบเป็นกิจจาลักษณะที่แบบไงแบบเก็บบอลได้ดีครองบอลได้ดีจ่ายบอลออกซ้ายออกขวาได้ดีอะไรเงี้ยนะครับก็คือตัวเก็บบอลพูดง่ายๆนะครับมันไม่มีไงก็เลยแบบต้องให้ฮาร์วาร์ดนะครับมาเล่นเก็บบอลนะครับเป็นกองหน้าแบบเฝ้านาอยู่ได้นะครับแล้วจริงแบบโอ้โหฮาร์วาร์ดตอนที่ซื้อมาตัวเล่นนะครับคือเขาไม่ได้แบบหวังว่าจะให้มาเล่นเป็นกองหน้าเลยคุณมันเป็นกลางลุกนะครับตัวสร้างสรรค์เกมนิวจ่ายค่าเหนื่อยไม่ไหวหรอกนะเกินเพดานไปเยอะเลย
เรื่องเพดานค่าเหนื่อยก็มองข้ามไม่ได้แต่ก็คันเซโร่มันก็แบบโอ้โหบิ๊กเนมใช่ไหมครับแล้วก็นิวคาสเซิลแบบไปเล่นยูฟ่าเนี่ยถ้าจะเสริมทัพแบบชื่ออะไรแบบเนี้ยแบบคันเซโร่แบบเนี้ยก็ไม่แปลกนะมันต้องหาอะไรแบบนี้มาแบบระดับทีมอ่ะมันต้องหาชื่อบิ๊กเนมมาประดับทีมเหมือนกันอ่ะแล้วอะไรวะน่ะเฮ้ยเป็นนี้อะไรวะน่ะไอ้วาลานเมื่อกี้ไอ้เฮียอยู่ดีๆล่วงลงไปแบบเฉยเลยทุกคนแล้วแบบไม่มีฟาวไม่มีเฮียเลยนะหายแล้วเกมเฮียนี่น่ะดูล่วงอีกแล้วFed through by Cantona. ดูดิทุกคน And a goal! The quick 1-2 and they turn this game on its head. สคริปต์ทีเดียวแตกเลยทุกคน Scoreline 4-2. Using all his defensive acumen to cut it out. เจอสคริปต์ทีเดียวแตกเลย Son. And unfortunately for him, he had worked his way into an offside position. I think everybody in the ground could see that was always going to be offside. Well, not the pass he had in mind. จ่ายเป็นติดแล้วทุกคนตอนนี้ Salah. And a chance to whip it in here. The referee has given a corner. Playing it in.Insufficient guile from that corner. คือแบบเวลาล่วงนะมูฟเมนต์คือแบบอย่างเฮี้ยเลยเกมโอ้โห Zinedine Zidane. And snuffing out the danger. กว่าจะลุกขึ้นไอ้เฮี้ยแล้วแบบล่วงก็แบบ Ronaldinho. Well, they did have the ball, but not anymore.This looks more than decent. And an effective clearance. Ronaldo. ดูอานายวิ่งดวนวิ่งตีวงเลยนะวิ่งตีวงที่อาแวดฟอร์มตกเพราะเล่นกองหน้านี่เนี่ยใช่ครับมันไม่ใช่แบบตำแหน่งถนัดของมันนะครับนิวปัจจุบันเพดาน120,000เองไป UCL อาจจะขยายสัก200,000ใช่ไหมนั่นแหละครับทูเคิลไม่ยอมซื้อได้ไงนะไม่ตามใจเจ้าของทีมโดนปลดเลยโค้ชที่แบบก็พาประสบความสำเร็จได้แชมป์ยูฟ่าไม่จะปลดเขานะ Well, they haven't seen too many chances, but the crowd sensing this could be a turning point. They need a goal here. Messi with the corner. Well, he made the catch under pressure. Ronaldinho. Not a great pass. น่ะดูดินี่อะไรวะเนี่ยแม่ Zinedine Zidane. And forward this time goes Neymar with options aplenty. Messi. Chance to make a game of it here. And it's in! This game very much back on as a contest. Well, how about this? 4-3. Wonderful challenge and a throw-in coming up. Racing forward, trying to catch them out. โอ้โห An example of a counter-attack that went ยิงได้เฉย Son. ดูกว่าจะหมุนตัวทุกคน And it's with Ronaldinho. And the flag was up in good time. It's offside. Well, he should have realised that was going to be offside. That's a poor decision to play that pass. ดูครับ And possession lost by Snakes.
And he has options available. โอ้โห But timely defending when it mattered. น่ะโอ้ยเมสซี่ทำไมมึงไม่เล่นก่อนวะเฮียแม่งอะไรวะถ้าเมสซี่เล่นก่อนเนี่ยผมก็ได้ถวายพานให้กับดินโญ่ใช่ไหมทุกคนที่อยู่เสาไกล That won't bother them because when they win it in deep areas, they've got forward with pace and with numbers. It's been a great counter-attacking display. เกมแม่งแบบเกินเยียวยาแล้วทุกคน Well, it looks so promising, but a goal kicked the ที่ผม outcome. ทำได้แค่9วินนะไอดีหลักผมนะเนี่ยสภาพแบบนี้ทุกคนเป็นซะเหี้ยแบบนี้ The change ใคร now. จะไปเล่นได้ครับไอ้เหี้ย Rafael Varane. I must say this looks promising. Really good challenge. ขอไปนะทุกคนขอไปไอเกมเหี้ยนี่มันสมควรนะครับ Roberto Carlos in towards Salah. Oh, he needs to clear it here. มันสมควรที่จะเจอแบบไงแบบกับคุณแบบผมนะ And they have possession again. They get forward, but time is very much against them here. Well, nearly shaving the post with that header. ก็ไม่นึกนะครับว่าแบบมันจะโยนได้เบาซะขนาดนั้น Getting in there to intercept. Oh, a lovely ball. Well, nothing แบบ comes of นี้ it in มา the กว่าจะออก end บอล because the flag has gone up, Stuart. Well, he knew where the space was, but he's just been too eager, and that's why he's offside. Just the tackle that was needed. Well, almost at full time, and this is not really what the home fans had in mind. Stuart, interested to get your thoughts as always. Well, surely they get one more chance before the end here. Forget the defending; they've played some great attacking โอ้ย football, เหี้ย and ดู I ดิ think they deserve แม่ง an วิ่ง edge. กันมั่วจนแบบ Stuart. And that's an excellent piece of defending to thwart him. Interception to snuff out the danger. โอ้โหดูจ่ายหายเอ้ย Well, the pass not finding its target. On the attack in the closing phase. This could square the game. โอ้แล้วมึงทำไมไม่เล่นไอ้เหี้ยดูดิทุกคนมันปล่อยอัตโนมัติเลยอ่ะ And with that, the attack fizzles out. ไอ้เหี้ยซีซูปล่อยไอ้เหี้ยปล่อยทำเหี้ยเลยวะโอ้โหโคตรร้อนเลยทุกคนเกมนี้โดนสคริปต์แม่งไป2 ลูกไอ้สัตว์โอ้ยทุกคนเห็นใช่ไหมคุณเจนวิทย์ตายแล้วแม่งเกมโอ้โหผิดเขาเรียกว่าอะไรแบบแปลกใจไหมที่ผมจะได้แค่9 วินอะไอดีหลักอะเนี่ยคุณดูดิเป็นเฮียแล้วแบบนี้นะครับ Llorente. And return to Messi. Davies. Making sure it didn't get past him. Verratti. Llorente. They've got it now. What can they do? He's blocked it. And there goes the final whistle. Much to the disappointment of their supporters. อะไรวะ Exploit maybe. คือกูยังต้องจ่ายให้กับโรนัลดินโญ่ต่ออีกใช่ไหม กูยังต้องจ่ายให้กับโรนัลดินโญ่อีกใช่ไหมโอ้เจ็ดแม่แบบหันตัวทุกคนดูดิหมุนตัวมึงสโลโมชั่นใส่กูไอ้สัสขอสูตรเพิ่มความโลเลยครับ คุณอดิศักดิ์มึงหมุนตัวแบบอะไรอ่ะ โ
ค่าตัวแบบ 5-6M นะครับเอามาแยกขายเศษเหล็กไม่ได้สักแบบกิโลละ5 บาทนะครับโอ้กิโลนั้นดู Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson. And we have live action from the Champions Finals coming right up. Stuart, tell us about your pre-match thoughts. Well, they were beaten in their last match, Derek, and I have to say, I was disappointed with their display. Let's hope they perform better today. Kolo Muani, the Magpies looking creative. อ้าวเฮียนี่แล้วลาป๊อกอีกแล้วโอ้โห This Wait, is how it looks for the home side. ครึ่งแรกอะ Edwin van der Sar begins between the posts. Aymeric Laporte starts alongside Rafael Varane in central defence. Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central midfield. And up front today is Ronaldo. Modric. Well, time does tend to move quickly in football. Seems like only yesterday he was signing for the club, but today it's his 100th appearance. Well, what a signing he's been. He's improved the squad, he's shown a great attitude, and it's no wonder he's reached this milestone. He deserves all the plaudits today. Defensive เนี่ยเห็นไหม Brazilians ทุ to กคน shut them down. บางคนเนี่ยมองว่าแบบโอ้โหมือปืนเยอะครับในสัปดาห์นี้อย่างนั้นอย่างนี้และเนี่ยคุณดูดิหน่วงแบบเนี้ยโอ้โหเกี่ยวอะไรกับมือปืน Kolo Muani. มือปืนมันแพ้ไม่ได้เลยครับใช่ไหมทุกคนมือปืนนี่แบบแพ้ไม่เป็นเลยเหรอพลาดไม่เป็นเลยเหรอมือปืนอะ Ronaldinho really closing him down here. Laporte. ทำไมมือปืนเขามีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีความเป็นนิรันดร์เหรอ Messi. Well, he made sure there was absolutely no way through. And both hands on it. Good goalkeeping. And intercepting it. He has teammates around him. Zidane. And on to Capdevila. Leroy Sané. Trying to really get at the opposition here. Fekir. Now he must favour the cross. Big chance. Oh, And a look goal. good. Now they have their opener. เขารอล็อกเข้าเท้า And ซ้าย now เล they ย can celebrate. So underway again here. 1-0 the score. Messi. Messi! Oh, incredible save, and he snuffed out any sign of danger. Really getting stuck in. Well, that was a great save. But the way they're playing at the moment, the equaliser can't be far away now. And on the front foot again, no let-up from them at all. And they've done it to square the game once again. Exhilarating. So back underway following the equaliser. น่ะอะไรก่อน Marco Verratti. Lionel Messi. Delivered into the box. Can he put them in front? เอ้า Oh, tremendous block. โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยลุ้นกัน How about that for degree of difficulty? Simply off the charts. ดูเป็นเนเวสจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่แคมป์นูในสัปดาห์ they นี้แล้ว don't come much better ใจ than กับ this. แฟน It's a goal ยา of น the แม่ด้วย highest นะครับ quality. Wonderful piece of skill. So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline. Good tackle. Well, the hosts, as you can see, haven't enjoyed the majority of possession, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back. I expect more of the same. I think Oh, it's been big chance เอ here. มา It's gone in. Well, they're really in the mood here. Can they be stopped?
นึกว่าแบบจะได้มีโอกาสจับเนมา So they get the ball moving again. 3-1 the scoreline here. What's going to happen next? Rafael Varane. ตะไลรัว Verratti. Ronaldinho. Now with Neymar. It'll be a corner. Played over. ๆเฮ้ย But he can't keep that effort on target. And a goal kick it'll be. Intense pressure. Modric. Diaby. Well, a textbook interception. เมื่อกี้คุณ MT อ่ะที่พยายามจะถามลูกสวย Well, approaching คุณ half ไป time on ฝึ the กเนี่ย home ฝึ side. กเตะ Very มุม much in ดีกว่า charge นะ here, ครับ Stuart. Your thoughts? Well, they're dominating this first half. Their หากิน approach กับจังหวะ play, เนี่ย their cleverness ลูกนิ่ around ง the แบบนี้ box ดีกว่า and the นะครับ finishing เพราะ have มัน been เป็น excellent. เหตุ They ผล just ที่ need เข้า to ใจได้ก continue ว่า this นะครับ going แต่ into ที่ the ก็โป second เนี่ย period. ในโลกความเป็นจริงนะครับ Oh, that's มัน a เกิดขึ้น really ได้ good นะครับ run. เล่นแบบนั้น Ronaldo. Looking for the angle. And thwarting his opponent in the nick of time. Sané. Joan Capdevila. Fekir. It's with Guerrero. Sané. Fekir. Superb block. ขนาดเท้าซ้ายทั้งนั้นเน A อะ chance คุณ then for MT the แบบ respective ฝึก managers to เตะมุม address ดีก their ว่านะครับ charges. หา It กิน is ลูกเตะมุม half ดีกว่า time here. อย่างน้อยๆมันก็เป็นเหตุผลที่แบบเข้าใจได้ใช่ไหมนะครับหน้าสำรองผมชอบอีวานโชนี่ที่มันโดนแบนเอามาค้ำโคตรดีใช่คือเสียดายนะเอาจริงๆแบบผมว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยอีวานโทนี่มีโอกาสย้ายไปทีมใหญ่นะครับมีโอกาสย้ายไปทีมใหญ่สูงนะครับแต่โอ้โหดันมาเจอคดีซะก่อนนะครับบาร์ซ่าใกล้บรรลุปิดดีกุนโดกันได้แล้วโอ้กองกลางโหดนะนี่แสดงว่ากาวีเนี่ยมันจะโอกาสน้อยลงไหมเนี่ยแบบพอระดับแบบกุนโดกันไปแบบนี้อาร์เซนอลอยากได้กุนโดกันแต่กุนโดกันบอกว่าไม่ย้ายร่วมทีมนั่นแหละนะครับขอแผนได้ไหมครับเทคนิคเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูจบเกมนี้ Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. สวยมาก่อนคุยนึกว่าจะโล่ง Superb defensive judgment to end the attack. And it's with Isak. ลืมทุกคน The ball with opportunity. Saint-Maximin and Varane foiling them. Textbook หน้าของไอ้ defending ลาป๊อก inside ยัง the เส box. นอหน้าอยู่ในทีมของเราทุกคนลืมLionel Messi. Options in the middle. Ronaldo. Great opportunity. ตีมา And the keeper nowhere to be found. Not that he's complaining. ลืมดูพี่เล่นเกมรับแล้วมันจัดนะเพรสอย่างดูดัน ถ้าไอดีผมเล่นได้ไอดีหลักตัวเองเล่นได้แบบนี้ก็คงจะดีอะเนาะทุกคนแต่เอาจริงๆนะรหัสลูกค้ากองหน้าปีศาจเกินครับกองหน้าระดับปีศาจเกินครับจะเอาไปเทียบกับไอดีของตัวเองมันก็ไม่ได้เนาะนี่ครับแผนเมนนะครับแผนเมนก็คืออันนี้นะครับแท็กติกเดี๋ยวย้อนดูไลฟ์เอาดูแล้วกันนะครับผมจะไปแบบรวดเร็วนะครับ
แล้วก็อันนี้ผมเป็นคนชอบแผน 4-2-3-1 นะครับไอแผนแรกเมื่อกี้ 4-3-2-1 ใช่ไหมอันนี้ 4-2-3-1 นะครับชอบแผนที่มีกลางลุกนะครับนี่ครับอันนี้ก็ attacking ครับ attacking formation ก็ 4-2-2-2 นะครับส่วน anti attacking ครับ 4-2-4 ครับนี่ครับแบบนี้เนาะประมาณนี้โอเค9เลยครับทุกคน9แล้วเราไม่ควรแบบโอ้โหแพ้ยัน4 เกมแล้วแมตช์นั้นผมยังเสียดายเลยเนี่ยไม่แบบเจอสคริปต์ชัดๆเลยอ่ะ I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson. And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions Finals. How do you see the match going, Stuart? Well, Derek, they deserved their 3 points last time out. Can they repeat that performance today? Let's hope so. They're a very good team. Lionel Messi. On to Neymar. Okay. In it goes. An early goal. No wonder they're celebrating. And the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? นำไวอย่างกับชาวบ้านเขาก็เป็นอยู่ครับแล้วก่อนหน้านี้คืออะไรนะครับ Cross fired over. Can he finish here? โอ้โหเหี้ยดูล็อกดิทุกคนแล้วแบบลาบ็อกอีกแล้วครับพี่ชายคนดีคนเดิมของเราอีกแล้วครับ Back underway. แม่งแบบเข้าบอลไม่อิมแพค One goal apiece in this game. Showing excellent judgment to intercept. Martin Ødegaard. Jonathan Klaus. This is Varane. Ronaldinho. โอ้โหไม่เจอบอล Declan Rice. Okocha has it. And a good looking ball. ตำแหน่งลาบ็อกชัดๆเลยทุกคนไอ้เหี้ย Good bit of pressing. ฝั่งซ้ายนี่แบบคุณสังเกตได้เลยนะครับแม่งยืนตำแหน่งอย่างเหี้ยเลยนะครับ Well, that's fine width from JJ Okocha. อ้าวโอ้โหผมไม่นึกว่าแบบบอลจังหวะแรกจะมาอยู่ที่ไอ้น่ะเอาอีกแล้วดูดิคือแบบโอ้โหหายแล้วไอ้เราหรือว่าต้องเปลี่ยนไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย So back underway. Intriguing contest this given the 2-1 scoreline. แม่ง2 จังหวะนี่คือแบบตำแหน่งของมันรัวๆเลยAcres of space afforded Harry Kane. That is a very fine challenge in difficult circumstances. Showing good defensive judgment. Okocha. Here's Abraham. It's got to be. Oh, a smart stop. Neymar. Oh, he's given us away. Tammy Abraham. And the referee. ภาพลูกสาประตูไปเล่นที่ไหนก็ไปลาบ็อกไอ้สัตว์มึงเอาสัญญามาดิเพื่อฉีกโชว์นะฉีกต่อหน้ามึงเลย He has given the corner, so maybe scope here for them to add to their lead.
onto the ภา pitch. พ Number 19, Alphonso Can he Davies. deliver it with accuracy? And that's very confident goalkeeping in not easy circumstances. Neymar. อ้าวโอ้ Intercepted it. โหจ่าย Martin Ødegaard. Casemiro. And now with Abraham. Is this the moment? And a goalkeeper in great form. And he's คู่ just แข่ง pulled แบบ off ไม่ an มีใครแหย่โดนเลยทุกคน absolutely stunning save there. ในจังหวะ That ที่ is กองหน้าเขาครอง brilliant. บอลอ่ะ Cancelo. Played into the centre. Oh, super header. But the goalkeeper was up to the task. Well, behind for another corner. They take it short. Casemiro. On to Kane. A good and fair challenge. It's a good-looking ball in behind. Opportunity for Ronaldo. โอ้ย Tries to lob the keeper. เฮ้ย Well, อะไร to วะ think เนี่ย he only had the keeper to beat. โอ้ Couldn't โห take the แม่ง opportunity. กลายเป็นเบิ้ลเฉยเลยทุกคน เบิ้ล The ที่อะไรวะ ผม referee กดไป knew แค่ that was ครั้ง foul เดียวเอง play, ทุกคน but advantage it is. Abraham. Harry Kane. Oh, terrific ผม save กด from ไป the แค่ครั้งเดียว keeper. เอง Well, เมื่อกี้ that's just a wonderful save. How คือ did คือ he ไม่เอา stop อ่ะ that? ไอ And that's to go ทำฟินิช short. ชิ่งอ่ะ Shown inside. Abraham. And blocked น่ะ for now. ดูดิ A คือแบบ good โอ้ shot. โห เข้าทางคู่แข่งโคตรไอ้เหี้ย Technical excellence to แบบ finish ปีน that เนี่ย one off. ต้องยอมอ่ะเวลาเจอแบบ Wonderful นี้ to have that in your repertoire. Underway again Well with done, the score at good. 3-1. Neymar ready at the far post. Well, nothing untoward happened. Well, there โคตร we ทุเรศ are. เลยเนาะจังหวะ Confirmation that ลูก United ยิง have ของ had โอ more of ชา the ball. They've passed it well. Their movement's been Lionel โอ้ Messi. เมสซี่ Not to be, Không lead gì and nữa. still เพ chasing ราะว่าแม่ this งอย่าง game. ห่วงเลย Well, that was the chance to get back into this. As it is, they're going to struggle now. Good pressure to win the ball back high up the pitch. It's going to be Neymar. เก๋ And a goal it is. The keeper really not part of the equation. Number 30, อ้าวมีพี่ออฟโก Great ด้วย save ได้ it ได้ is. Who would have predicted that before a ball was kicked? พี่ออฟโกมึงเจอพี่ออฟโก Rice. Here's Kane. Well, a classic example of how to intercept. Kane. The referee has decided there will be just 1 minute of added time. Neymar. This attack looks highly promising. And with that, the first ถึงไหมครั half บ draws to a นะ close. ครับลาป๊อกไปแล้วนะครับคุณอุนิโอนผมไม่ไว้เลยครับคุณโอนิโอนเหมือนพี่เล่นหลัง3แล้วลาป๊อกเป็นตัวโจ๊กเกอร์เลยครับเพราะว่ามันช่วยไม่ได้ผมปรับเป็นสเตย์แบ็กเอาไว้เลยอะและแบบเอาโครนเนี่ยเป็นอินเวิร์ดฟูลแบ็กครับไปช่วยกองกลางเวลาแบบเวลาตีมันมาเป็นแบบตัว driving playmaker ครับเอา So the two teams have switched around and the second half is underway. คุณดูดิแม่งบอลตะเลิดคือแบบไร้เหตุผลก็ปัญญาอ่อนมั้ง JJ Okocha. And return to Kane. And they get the ball once more. And Neymar. And he's waiting in the centre, unaccompanied. Looked as though they had attacking momentum, but not so. Abraham. It's with Joao Cancelo.
And that puts them in position. Abraham, and a close offside decision as they were threatening. Zidane. Excellent assessment of the situation at the back. Bodies forward and the break looks on. Okocha. Looked like an effective counter-attack, but brilliantly ว่า read. ลาน2 จุดยังแบบโอ้โหอิมแพกมากกว่ามึงอีกแล้ว Ake. Got attacking possibilities. Magnificent defending. An incisive pass. Kane. Kane. And a goal! There he is at the double. They just can't subdue him. So the current scoreline 4-2. This is a message for Mo Ali. Davies. Please meet Jennifer Bassett at the ticket office. Rice with it. Couldn't hang on to it. Lionel Messi. เมสซี่ทำไมพลิกตัวช้าขนาดนั้นล่ะก๊อต Counter-attacking very much an option. Well, they seem to be onto something positive, but it faded away. เนี่ยดูดิทุกการจ่ายของผมทุกคนเป็นการจ่ายย้อนหลัง So half an hour remaining. Plenty of support here. Did well to win the ball back. Neymar. โอ้ยเหี้ย Now Messi. The supporters want to see him have a go. เนี่ยโอ้ A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Marco Verratti. It's with Joao Cancelo. Now potential danger. Oh, but brilliantly read to cut it out. It looks so promising. อยากกับร้อยลี่คีนมาแย่งบอลเลยครับแม่งแต่ละจังหวะกว่าจะออกบอล Davies. Okocha has it. Using all his defensive acumen to cut it out. And a throw-in it's going to be. Lionel Messi. Lionel Messi. มึงถ่ายยังไงวะ Excellent เนี่ย defending. โอ้จ่ายแบบเบาไม่พอและไม่ตรงด้วยทุกคน Messi. On to Neymar. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. อุตส่าห์นำไว้ Casemiro. Trippier. Encouraging stuff from United. And a struggle to get it away properly. And coolly done despite the mounting pressure. เนี่ยดูดิสภาพจ่ายบอล Messi. แต่ละจังหวะ Teammates available. Well, not quite what he wanted to do with the เหี้ย pass. แม่งแค่แบบจะหันหน้าจ่ายบอลนะทุกคน Might be able to set up the chance. Safe pair of hands, did his job. Ake. Rafael Varane. Ronaldinho. Ronaldo. Can he get one back? โอ้ยอะไรวะเนี่ยเกมไอ้สัตว์ยังยิงติดบล็อกอีกแล้ววะโอเคแม่งยังยิงติดบล็อกอีกโอ้โหโล่งๆวันเดียวจบเลยเหรอใช่ครับเขาจะเอาโฟลเดอร์ไปทำเอ็นโกโรกองเต้ It goes down as a missed opportunity from there. They've decided that the time is right to make a triple substitution. Okocha.
Declan Rice เฮ้ยหมุนตัวจ่ายอย่างแม่นของกูแม่งแค่แบบไงแบบหันหน้าจ่ายธรรมดายังเหล่เลยทุกคน and let's give credit to the defending and a very good challenge ทุกคนเห็นไหมของคู่แข่งเมื่อกี้หมุนตัวจ่ายแม่งยังตรงอ่ะ now who can he play it to อยากจะเล่นคนละเกม Kane Harry Kane can they slot it home 5 minutes to go can they do something positive on the counter-attack who can he pick out Ronaldo and rattling the post นั่นแหละ well threat averted Okocha really important piece of last-ditch defending Tammy Abraham and there goes the final whistle much to the disappointment of their supporters You're absolutely right, Derek. They really struggle to get to grips with the game. They always seem second to the ball, and then just a few mistakes at the back, and it's cost them. Poor performance all round. คุณดูเวลาป๊อกเข้าบอลคุณดูเนี่ยดูดิ Okocha cross-fired over can he finish เย็ here ดแม่วาลานเฮียแล้วไม่พอนะครับมึงไปเฮียแบบตามวาลานอีกดูดิโอ้โหกระโดดจั่วลมเลยไม่พอนะไอ้เฮียแล้วดูโอ้โหแอคชั่นเย็ดแม่ต้นตีน He's failed to hold it Neymar ดูครับเนี่ยประตูที่2ก็มาอีกแล้วดูดิไม่แย่เท้าไม่แย่เฮียอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันหน่วงทุกคนคือแบบนักเตะหมดเลยอะสภาพอีสัตว์บางทีเหมือนเกมมันอยากให้เราแพ้ครับ คุณรอยส์มันมีระบบโมเมนตัมนะครับเกมนี้ แบบจากที่แบบคู่แข่งเป็นรองแบบโอ้โหหลายคุมอะแม่งกลับมาชนะเฉยนะครับแบบพิสดารอะการเสา3-4 รอบนะครับคุณโอนิโอนเราหลุดเดี่ยวไปยิงชนเสายิงชนคานอีกฝั่งปั๊มบอลเข้าทางตลอดใช่เราแม่งแบบพี่ขนาดแบบปั๊มบอลได้นะบางทีนะแม่งบอลเตลิดเข้าหาเท้าคู่แข่งอะไรเงี้ยส้นตีนมากนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเอากี่วินครับทีมนี้11ครับ11เพราะว่าผมไม่รับอ่ะเกิน11เพราะว่ามันยังไงแบบมันเล่นไม่ได้ครับหน่วงเนี้ย11นี่คือเต็มที่นะAnd on the menu, live coverage of the Champions Finals. รับลูกค้าเฉพาะต้องการแค่pre-match thoughts. ถ้า14อ่ะก็ได้เหมือนกันแต่ต้องเป็นเงื่อนไขแบบนี้ครับถ้าแบบฟลุกนะครับฟลุกไปถึงอะไรอย่างเงี้ย Making progress. And Neymar. Corner given. And over it comes. Well, quite simply not precise enough from that position. And introducing the visitors lineup today. Edwin van der Sar begins between the posts. Aymeric Laporte plays alongside Rafael Varane in central defence. And the ball is loose. And he gobbles up the second chance. Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence. So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. It needs an accurate cross. Tremendously strong in the tackle. It has gone over the touchline for what will be a throw-in. Magnificent defending. Really closing him down. Modric unable to hang on to the ball.
Now what can they do from here? Messi. On to Zidane. Oh, superb skill. นั่นแหละสวยเย็ดแม่คืนหลัง Made it a bit too easy for his opponent. Ronaldinho. On to Zidane. ดูดิ Superb defensive judgment to end the attack. หันหน้าจ่ายบอล Kimpembe. The ball with Luka Modric. Well read to ease the pressure. Good looking sequence. Corner kick forthcoming. Can someone get on the end of this? Under pressure to get it away. Corner coming up. Fired over by Messi. โอ้เล่นใบไม้ร่วงไอ้ Well, he สัส attacked it so well, but he แล้ว just เราก็เข้า couldn't ใจ get ว่า above มัน it. จะเล่นไม้แบบค่อยเอาพวก3ตัวมาทีหลังอะไรเงี้ยครับ William Saliba. Rodrigo. This looks promising from the Nutters. Not allowing Rafael Varane to drop his guard. Neymar. ยกโอ้กูว่าแล้วติดอีก Oh, แล้ว he's given us away. แม่งแบบขนาดไอ้กองหลังเขาหันตูดไปแล้วทุกคนยังติดก้นอีกไอ้สัส Cancelo. Making progress, but timely defending when it mattered. Useful looking ball. Superb stop. And the short option preferred. De Bruyne. And return to Modric. Well, capable of so much better, to be honest. Well, I expected more as well, Derek. I thought from that sort of position, he had every chance of scoring, but it's a poor effort. Zinedine Zidane. And Neymar. Well, he's given us away. Well, no surprise really. The Nutters are seeing less of the ball here, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back. I expect more of the same. I think it's been a really good performance from them so far. And a bit more defending on their minds here, I think. And he was in the right place to intercept. He has teammates around him. A fine reading of the situation. Well, the counter chance looks very real. They need to get bodies back. Fine tackle there to prevent the chance. โอ้โหเนมาร์แม่งยืนอย่างลึกไอ้สัส Modric. Now with Mbappe. Spot on with that tackle. Zinedine Zidane. Neymar. Lionel Messi. Nicely timed tackle. Racing forward, trying to catch them out. All hands on deck. De Bruyne. Well, it was such a fluent attack, but they couldn't apply that finishing ใช่ครับ touch. แค่ฝี Well, มือ not ไม่ the พอ finish he was looking for, but there's another example of their ability on the ด counter-attack. วงต้องมีนะครับ Close. คุณต้องมีดวงด้วย Ronaldinho.
And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in. ต้องไม่เจอสายลื่นบ้างวันนั้นคุณต้องลื่นบ้างอย่างนี้ครับ Chance to cross. Corner given. Fired over by Messi. Well, not quite the header he had in mind, and the goalkeeper gobbling that one up. Just 1 minute of stoppage time, say the officials. De Bruyne. ลืมไปเลยว่าแบบต้องคอนโทรลความเร็วหน่อย Here comes to an end. ลืมไปเลย2 วินเท่านั้น And the ball is moving again. It's advantage Nutters after the first 45. Let's see how the second half plays out in this one. And with that, the attack fizzles out. Neymar's there, others might join in. A terrific defending to stop them progressing. And the referee blows the whistle, it is a free kick. Delivering it into the box. A decisive clearance it was. ก็ไปลงสักไกล Puskás. And return to Modric. Oh, managing to beat him. Mbappe! They've gone and scored again. ตามไป Neymar. What can they do from here? Well, nothing comes of it. It looked promising. Now to the front post. โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะนายนาย Excellent vision. นั้นนี่อยากจะร้องไห้ Very quick thinking there. Couldn't keep the ball. แม่งรอบอล Well, doesn't have to do it on his own. Cancelo. On to Puskás. Able to get the body in the way. ดูสภาพมัน Now they've lost it. Ronaldo. โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าแล้วต้องจ่ายติด It's with Joao Cancelo. This looks more than decent. Chance maybe. And there it is. A goal. ออกมา2 รอบแตะ2 รอบนะครับผู้สาว To the annoyance of the keeper. 3 goals without reply. And he might be through here. They had to react and did. And a throw-in forthcoming. Ronaldinho. Messi waiting to pounce. Ronaldo. There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating. So the ball is moving again. We've been treated to 4 goals. 3-1 the score. Now with Puskás. And Nutters moving the ball forwards. What can they do from here? แม่งแบบกองหลังโอ้ย Terrific save. ว่าไม่น่าจะเกี่ยวลาบล็อกเลยแหละทุกคนความหน่วงเหี้ยเนี่ยอะไรครับมันอิมแพคเกินนะครับ Who can he pick out? ไม่น่าจะเกี่ยวเลยแหละ There's an example of how to do it. Dealing with a corner.
Ronaldinho. Oh, great vision. And darting through. Return to your vehicle immediately. Thank you. โอ้โหดินโยอย่างกับแบบมึงไม่ได้เทคตัวไอ้สัส For more on the injury, let's go down to our reporter, Jeff Shreves. From down here, it looks as though he landed. Oh, what a chance this might be. Alphonso Davies. And into the last 15 minutes of action. Neymar crosses it in. เล็ง Defended ตัว well. ไกลหยอดเมสซี่นะครับ Getting in there to intercept. Ronaldinho. Superbly read and executed. จริง And that'll roll through to the keeper. The attack just fizzling out in the end. Lionel ๆ Messi. ตัวไกลหยอดเมส Well, ซี่เฉย offside. I rather think he was caught in two minds. Well, he just needed to go elsewhere with his pass. He showed a complete lack of awareness there. Poor pass. Oh, big chance. Oh, another goal. You just cannot keep them down, and it sets up a furious finish. On with the game then. 3-2. What will happen next? Fruitful looking attack. Well, a classic example of how to intercept. Zinedine Zidane. Well, do they have a goal in the future? They're giving it a go. And a throw in. วาลานโอ้โหเหี้ยโอ้โหโดนหนักเกินเนาะโดนหนักเกินอ่ะ And it's going to be. Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number 8, Kevin De Bruyne. Options in the middle. Onto the pitch. This could be the equaliser. Can they slot it home? And a time for cool heads. Well, that was the big chance they've been looking for. And that could be the match-winning save. And collected tidily. He had plenty to think about. Went in strongly, decisively. คุณดูครับไม่ฟาวล์นะเมื่อกี้ไม่ฟาวล์ทุกคนไม่ฟาวล์ไม่ฟาวล์ไม่ฟาวล์ครับ And coolly done despite the mounting pressure. Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute. And that is going to be that. Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the โอ้ visitors ช are นกูร่วง concerned. ทั้งยืนในสัตว์ And the ball is loose. And he gobbles up the second chance. ชนกูร่วงทั้งยืนกันแม่ไม่มีปีไม่มีคุยอ่ะไอ้สัตว์ดูดิเนี่ยคุณดูสภาพเกม จบเกมไปแล้วแบบต้องดีเลย์อ่ะดูดิกว่าจะกดออกนะครับกระเด็นเลยจานบอกไหลต่อไหล เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับไม่ใช่ค้างเอาไว้หน้านี้ก่อน
โอ้เราแพ้2 เกมรัวๆเลยเนาะ2 เกมรัวๆเลยอะโอ้โหโหดมาก2 เกมรัวๆเลยครับ EA Sports นี่อ่านไม่จบนะเมื่อกี้แค่ฝีมือไม่พอจริงๆเกมนี้อย่างอื่นต้องดีด้วยเฉพาะดวง ถ้าอ่านคอมเมนต์ใครไปนะครับคอมเมนต์มาซ้ำได้นะครับที่สำคัญนะครับมาดูย้อนหลังหรือว่าดูในตอนนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะจ๊ะเนี่ยที่แบบทำให้คนดูมาดูแบบมากหน้าหลายตาแบบนี้นะครับเพราะว่ายอดไลค์ของหลายๆท่านที่แบบกดให้ตอนแรกนะครับมันเปิดการมองเห็นนะมันเปิดการมองเห็นนะครับใช่ไหมเนี่ยที่แบบทำให้พวกเราได้มารวมตัวกันเนี่ยนะครับใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะเล่นเกมเดียวกันอยู่แล้วใช่ไหมที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เรียบร้อยครับเวลามาไลฟ์ครั้งต่อไปจะได้ไม่พลาดมาเจอกันนะครับไปโอเคความรู้สึกที่แบบได้ลงดินโย TY ทุกคนแล้วแบบที่ผมกำลังทำตัวพามอยู่นะทุกคนเกรดลงมาเคลื่อนตัวแบบหนักตูดขนาดนี้ Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson. And we have live action from the Champions Finals coming right up. Stuart, tell us about your pre-match thoughts. Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game. Which of these teams has the right attitude today is the big question. Kai Havertz, Erling Haaland, a goal in the early stages, precisely what they had been planning. And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? The pass could do damage. Messi, superb block. Best. Now with Havertz. And back with Best. Fantastic work to thwart the danger. ใครเปิดได้อย่าเพิ่งหยีครับใครเปิดได้อย่าเพิ่งหยีลองก่อนนะครับไวรัสติ Verratti. And the emphasis is on creativity. And credit is due for that good piece of defending. And he's made headway. Lionel Messi! And not cleared away properly. Well, nothing comes of it. Havertz. Oh, sure. โอ้โหไม่โคตรด่าอีกแล้วอ่ะแบบวันเดอร์ซาร์โดนบ่อยมากนะครับเขาจัดใช่มันเท้าซ้ายไงมันเข้าเหลี่ยมเท้าซ้าย So underway again and a 2-0 advantage here. Verratti. เมสซี่ไม่โดนตรงนั้นอ่ะ Mitoma. And threading it forward. And there it is! Another goal! And surely there's no way back from this now. จ่ายเป็นได้จ่ายเป็น Well, ได้ sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Ronaldo. Lionel Messi has scored, one of the greatest players there's ever been. So there it is, 3-1 the current scoreline here. Spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake. Neymar. And with that, the attack fizzles out. Neymar.
And the flag does go up. Must have been tight. Kaoru Mitoma. Now with Maldini. And with that, the attack fizzles out. Well, attacking possibilities. But nothing comes of it. Good defending it was. Well, in terms of possession, Big Trouble have certainly had more of the ball, and that's been because of their ability to win the ball back so quickly. Their pressing has been excellent, and they just haven't stopped working. It's been a fantastic performance up to now. Now can they win back possession and carve out another chance for themselves? Havertz. Oh, he's given it away. Ronaldo. Keeper getting the touch. Messi. เอ๊ะเมสซี่เท้าขวาทุกคน And with plenty of time still remaining, this game is very much back on. 3-2 it is. Who would have predicted that before a ball was kicked? Well, doesn't have to do it on his own. Well, the pass. Big chance to get them on toes. Oh, can you believe this? Back from the brink and wild celebrations on the touchline. Well, what an extraordinary scoreline. Does this game have more goals in it? It must be, surely. Oh, a goal! Can you believe what we're watching? It truly is a comeback and a half. Well, how about this? 4-3. Mitoma. Room to manoeuvre on the wing. Well, an opportunity from the corner for Big Trouble to get right back into this match. Not the best clearance. Well, that's the end of that for now. Ronaldo. Neymar. Promising attack this. Messi in the vicinity. Well, the keeper wasn't fooled by it at all, in actual fact. Kaoru Mitoma. Just the challenge that was required. Messi. An important interception. Well, that's how to beat your opponent. But stout defending when it mattered. And really pressing their opponents. Ronaldinho. A chance then for the respective managers to address their charges. เมสซี่2ตุงเนี่ยเมื่อกี้กอด Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out. Neymar. Oh, he's through here. Able to get his body in the way. ได้เลย Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in. Verratti. On to Zidane. Great opportunity. And he didn't hesitate. Good thing too. Well, he's so quick off his line. That's great goalkeeping, you have to say. Gerd Müller. Cole. ก้อนเล่นเกมรับทุกคน That is how to apply the pressure. Zinedine Zidane. Zidane enjoying plenty of space. Messi looking for the through ball.
It'll be a corner. Fired over by Messi. วาลานครับ They're going to take some stopping now. สุดจัดครับแบบนี้ Two in front here. วาลาน On the scoreline we see all that often. 5-3. And Neymar. Not far from the ideal pass, you've got to say. Ashley Cole. It needs an accurate cross. Opportunity for them to เหี้ย get แม่ง back ลา into บ็อก the ทุกคน game. ดูดิ A goal! Yeah, As they they are. cut into their advantage. Still plenty of life in Winning thisเลย match. Underway again here, and a very different equation. Big trouble are right back in this one. Patient build-up at the moment. Neymar. Well, the threat was very real. Marvellous defending. Well, the stats show us that the hosts haven't had that much of the ball, but what they've done with it has been really good, and they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack. โอ้ย Messi. He has time to play it over. I think the referee was spot on there. A free kick in the end after he had attempted to play advantage. And you've got to say, meat and drink to those in the wall. And behind it's gone for a corner. Fired over by Messi. วาลานอีกแล้วทุกคนโอ้โหต้องมาขอบคุณก๊อตเลยครับ Overall, that little bit of a cushion. ต้องมาขอบคุณ Now ก๊ it's อต all เลย about ครับ keeping the concentration. เตะฟุตบอลหรือเป่ากบวะเนี่ย 6-4 Well, timed his challenge magnificently. Ronaldinho. Neymar. แก้2 วินน่าลำบากจริงๆใช่ And there's the delivery. Well, the Ra keeper ní takes hay the nè. ball, but the main thing is he held on to it. Mitoma. Difficult to stop him. Müller. Oh, commanding goalkeeping. ทิปหายแล้วทุกคนนะ ลูกยิงทุเรศแบบนั้นเนี่ยมึงยังรับกระชอกอีก Well, the seconds are นะ ticking away. ใครที่แบบใฝ่ฝันว่าจะอยากได้ไอ้ Stuart, what have you เนี่ย made of this? วันเดอร์ซาร์ Yeah, ทีวาย clearly ทุก the คนก็ดู better side. Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me. They're Ela justทำแพ้ not ไอคอนอ่ะ happy ทุกคน unless they have the ดู ball, ดูสภาพ and they're fighting to win it back whenever they do lose it. It's been เอา a จริง really ใครมีอา great ริสัน performance ควรจะ all ดีใจ round. ครับอาริสันก็ได้ทุกคน Müller. Well, let's see if something comes of this. He needed to get there and did, but still the ถ้าวันเดอ possibility. ร์ซาร์จะสภาพนี้นะ Ronaldo. Well, the counter chance looks very real. And Neymar. นี่แหละใครทำเป็นดีซีไอคอนนะทุกคนดูนะครับวันเดอร์ซาร์ทีวายFed over towards the back post. วาลานอีกแล้วครับทุกคนครับ A masterclass at finish. เฮตทริกเลยทุกคน วาลานมงแบบโอ้โหเฮตทริกเลยอ่ะโอ้
ประตูแรกทุกคน Fired over by เปลี่ยง Messi. เขาให้ครับ And a goal! They're going to take some stopping. ประตูที่2นาที67เนี่ยแบบโอ้โหเหมือนหนังฉายซ้ำอ่ะดูดิมุมเดิมวิ่งไปจุดเดิมมุมเดิมเหมือนหนังฉายซ้ำอ่ะเวอร์จันได้ลูกแฮตทริกวารานโอ้ลูกแฮตทริกวารานนี่คือแบบใบไม้ร่วงครับโอ้โหดูครับกองหลังแชมป์โลกอวยจัดๆนี่ครับใบไม้ร่วงทุกคนใบไม้ร่วงครับสวัสดีดึกๆครับสวัสดีครับมาจากกินข้าวใช่ไหมเยี่ยมครับโอ้โหวาลานชิงโคกับฮาแวร์ดอะทุกคนนี่ดูดิแบบวาลาน2 จุดทุกคนมีประโยชน์กว่าลาป๊อกตั้งเยอะนะครับลาป๊อกมึง3 จุดไอ้เหี้ยแต่มันเทียบกันก็ยากอะเนาะวาลานราคาแบบโอ้โห1Mใช่ไหม1Mหรือเปล่าส่วนลาป๊อกค่าทำ200,000เนาะมันก็เทียบกันยากครับ1,200,000นะครับWell, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson. And on the menu, live coverage of the Champions Finals. How do you see it panning out, Stuart? Yeah, this will be a tougher test today, Derek. They need to be at their best, but I thought they were excellent last time out. The starting lineup for Trojans. Alisson gets the nod in goal. Matthijs de Ligt plays alongside Rafael Varane in central defence. And the centrepiece of the attack is Marcus Rashford. นิดเดียว And a tidy challenge. Well, the attacking options appear plentiful. Ronaldinho. Return to Neymar. Marcus Rashford. And the ball with Alphonso Davies. Losing possession. So much to like about Ronaldinho and his dynamism, his creative impulse. I wonder, Stuart, what you think we'll see from him in this game. Well, he's such a natural finisher. He has everything a good goal scorer needs. Composure, technique and awareness. He will certainly need to be tightly marked today. Well, goal kick, just as it was looking promising. ไปไม่เป็นเลยทุกคนนีมากลายเป็นนีไม่มาเลยเมื่อกี้ Alphonso Davies. Saka. Bellingham. Ronaldinho. Davies. Oh, good defending to stop a decent-looking attack. Messi. Messi. Verratti now. The keeper had plenty to think about with bodies around him. Conte. Musiala. Rashford. Davies. On to Rashford. Just made sure nothing came of that. Oh, blocked it! Oh, he's given the ball away. Musiala. Davies. And now Rashford.
But a crucial intervention inside the box. Ronaldinho. Neymar. Taken away. He won the ball. And Neymar. He's in here. เมสซี่ And just like that, Lionel Messi has scored. The first goal was always going to be important. ก่อน The Trojans get the ball rolling again. How will they react to this setback? And with that, the attack fizzles out. Marcus Rashford. Cafu. No, high-quality defending. Let's just clarify the injury situation. Our man on the side of the pitch is Jeff Shreves. Well, he might be expelled from the game. เลดการ์ดอาจารย์ The hosts เลด haven't การ์ had ด that much of the ball, but what they've done with it has been really good, and they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack. A smart stop here. Well, only a yellow card, but was there a case for a red one, Stuart? Well, maybe so. I think he's got a bit lucky there. I think he stopped a clear goal-scoring opportunity. Well, he had the reading of that delivery, but couldn't find the target. Conte. Bukayo Saka. He could pick out a teammate. Oh, that's a fine pass. And a good challenge to bring that attack to an end. Marcus Rashford. Saka. Jamal Musiala. Cafu. Well, a top-notch piece of defensive judgment. But he could run onto it here. โอ้โหเจอกองเต้ Jamal Musiala. Not what he was intending. Bad pass. And Neymar. So after that, a goal kick บอลโดน it'll เน be. ย์มาร์ออกเหรอทุกคน Bellingham. Now De Ligt. Jude Bellingham. Not a good pass. Good visualisation and execution. Well, that is how to nullify the opposition. Ronaldo. อาไน It is the goal they wanted for security. They lead by 2 now. They can breathe that bit more easily. So underway once more. 2-0 the lead here. If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on. They've given it away. That is that for the first half here. หลัง3แถมยังเอากองเต้ยืน CV ด้วยโคตรแสบกองคู่แข่งใช่ไหมผมเห็นหลายครั้งสังเกตหลายครั้งนะกองเต้มักจะแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบไปเป็นกองหลังกิตติมศักดิ์เนาะนะครับผมอยู่ตั้งD2เจอแต่ละตายังพอสู้ได้นะแต่มาฟุตแชมป์รู้สึกว่าเจอแต่คนเก่งๆสู้ยากจริงทำไมครับคือมันเจอความหน่วงแบบเล่นงานเข้าไปด้วยครับเอาจริงD2เนี่ยไม่ใช่แบบกระจอกนะD2ที่ถือว่าแบบฝีมือดีนะครับและคุณอย่าลืมว่าคุณD2ในช่วงที่แบบไงแบบเนี้ยหน่วงแบบโคตรๆแบบเนี้ยนะครับอย่าด้อยค่าตัวเองนะผมว่าD2เนี่ยสำหรับผมนะฝีมือไม่กระจอกอ่ะคือเก่งอ่ะD2ขึ้นไปอ่ะนะครับผมว่าเก่งอาจจะฟังดูเหมือนปลอบใจนะเฮ้ยแต่เอาจริงทุกคนดูดิทุกวันนี้ ใช่ไหมเกมนะครับมันเป็นยังไงนะสภาพ Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Ronaldinho. On to Ronaldo. Timely intervention. Saka. And it's with Ronaldinho. Well, he's going to be disappointed with that pass. Neymar. Well, the Trojans have it once again. Jude Bellingham. Rashford. Could pull one back here. And the ball is loose. อาเก้ทำอะไรวะเมื่อกี้ไอ้อาเก้นี่มึงยืนคู่กับลาบ็อกจนแบบมึงติดเชื้อหรือวะพยายามยืดขาแล้วได้แบบชักกลับอ่ะทุกคนดึงขากลับ Just knocking it around, looking to carve out a chance. Well, let's see what they have in store for them on the break. They need to get bodies back. Could cross it in here. Rashford. Rashford! And the keeper showing tremendous command. And the short option preferred. Ronaldinho. And blocked for now. Rafael Varane. De Ligt. Conte has it. Ronaldinho. A wonderful intervention. And so 30 minutes left for play in this one. Lionel Messi. And still looking to get the shot away. And the referee has given them a corner. Trying to deliver it accurately. What a vital intervention. Rafael Varane. Now with Bellingham. Cafu. Conte. And Bellingham. Moving the ball nicely. Trying to carve out the equaliser. Oh, maybe the equaliser. And not quite accurate enough. Off the post. And it's going to be a goal kick here. ดักบอลได้แล้วเย็ดแม่ไม่ออกบอลทุกคน Ake. Neymar makes his way forward with purpose. Options around him. Zidane. On to Ronaldinho. It is a decent-looking attack here. Verratti. Ake has it. Well, possibilities inside the box. Laporte. A fine use of the ball. Ronaldo. Lionel Messi! Messi ครับ There he is at the double. They just ถึง can't อยู่ตั้ง subdue นาน it. ยิ้มฟันหลอเลย Well, we won't get tired of watching this because the interplay around the box is wonderful. And then it's a wonderful strike from Messi. He hits it with such power, such pace and great accuracy. What a goal that is. Well, it's a tale of 4 goals in this match now. 3-1 it is. Saka. Rashford. Ronaldinho. Now Conte. Rashford. Element of risk there, but he's won the ball. Verratti. So a throw in here.
Ronaldinho. Ake has it. Laporte. Zinedine Zidane. Ronaldinho. Well, that takes the wind out of their sails. Great defending. And the flag is up. ยังเป็นโฮสตีมเหรอพี่ Just a ดึ lack กแล้ว of นะ awareness. He ก็ was clearly in จะ an ลงได้ offside ไงล่ะ position. ครับยังไม่จบภารกิจ Alphonso Davies. ยังไม่เสร็จภารกิจครับลงไม่ได้ Saka. And Bellingham. On to Rashford. Can he get one back? Can they stop it โอ้ going อา in? เก้ทุกคน They're going to be very cross Ake, with come back. themselves because that was a wasted opportunity. Zinedine Zidane. กินข้าวยังผมก็กินตั้งแต่แบบก่อนเข้ามาสตรีมอ่ะ And ขอบ Neymar. คุณนะครับที่เป็นห่วง Excellent defending. ก่อนเข้าสตรีมมานี่ยังไงก็ต้องกินก่อนนะครับเพราะว่าเรานั่งยาวๆใช่ไหมทุกคน Now, 6-7 ชั่วโม who ง can อ่ะ he play it to? ต้องแบบชาร์จแบตเต็มที่อ่ะ They've given it away. Davies. Now Conte. Rashford. Happy to take on the shot. And in it goes. They're getting จะ closer. พูดยังไงกับมึ They're งดี not นะครับ finished กองหลัง yet. ไอ้เหี้ย Well, neutrals are getting their money's worth. 3-2 in this match. And a throw-in it's going to be. Well, an easy one to cut out, really. Ronaldo. Being egged on by the crowd. อาไ That's two for him แต่ today. เขาไม่เอาแล้วเนี่ยทุกคนเขาปล่อยแล้วเขาปล่อยจอย And แล้ว there it is, the final whistle. เอากี่วิน The ครับ home 11แล้วเนี่ย fans are going to be happy. เขาไม่เอาแล้วเมื่อกี้ And this สังเกต confrontation เขา is ปล่อยจอยแล้ว underway. เมื่อกี้เขารู้แล้วแบบไม่ทันอะเย้นะครับครบแล้วทุกคนแต่ก็ผมคุยกับเขาไว้ว่าถ้าแบบไงแบบเดี๋ยวนะ11-6แต่แข่งไป17เดี๋ยวนะอ๋อยังลุ้นได้อยู่ยังลุ้นได้อยู่รางวัลเปิดเลยไหมเดี๋ยวคุยกับเจ้าของไอดีแป๊บค่ายุงกลางไลฟ์อีกแล้ว สุดยอดครับเซียนขอบคุณมากนะครับพี่เนี่ยก็ส่งคำขอบคุณมาแล้วนะครับนะครับนึกว่าเจ้าของไอดีจะไม่ได้ดูอยู่นะครับเดี๋ยวลุ้น14ต่อนะครับลุ้น14ต่อก็ใครนะครับที่แบบไงแบบต้องการแค่เนี่ยครับ11วินนะครับไม่เกิน11วินก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้ทุกสุดสัปดาห์นะครับทุกสุดสัปดาห์ฝั่ง PS นะ PS5 นะครับ PC ไม่รับนะครับเพราะว่าผมไม่เล่นฝั่ง PC แต่อีกอย่างหนึ่งลืมต้องส่งทีมให้ผมประเมินก่อนนะไม่ใช่แบบทีมอะไรก็ได้นะดูดิทุกคนสภาพนี้ยังได้แค่11วินอ่ะทีมนี้ทีมนี้ยังทำได้แค่11วินอ่ะคิดดูครับต้องส่งทีมให้ผมประเมินก่อนเยอะกว่าเมื่อวานนะครับใช่ครับเยอะกว่าไอดีหลักตัวเอง Hopefully we get a really good game here. This is how the visitors will set up today. Edwin van der Sar begins between the posts. Aymeric Laporte plays alongside Rafael Varane in central defence. Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central midfield. คือเจ้าของไอดีเนี่ยเขาให้โบนัสแบบนี้เลยนะถ้าแบบผมคว้า14วินได้นะเขาให้เลย1,000ตอนแรกผมขอแค่แบบไงแบบไม่ถึง1,000อ่ะ And up front today is Ronaldo. Over it comes. Well, it had a chance, but the crossbar getting in the way. รางวัลเปิดเลยไหมเจ้าของไอดีเขาจะเปิดเองครับอันนี้เราไปเขาเรียกว่าอะไรแบบ
ต้องให้แบบความสมัครใจของเจ้าของไอเดียครับ Perfect tackle. คือเขาไม่ได้แบบลงรายละเอียดไว้ว่าให้ผมเปิดเลยอะไรเงี้ยครับ Well, they're on the scent of something positive. Ronaldinho can't miss, surely. Great defending. Read it superbly to take back possession. Ronaldinho, really good high press. Zinedine Zidane and teammates around him. Ter Stegen was always going to make that save. Grifo. Isi. Well, very effective play in possession. Insigne. And smart defending. อย่าเพิ่งหยีนะใครเปิดการ์ดแดงได้เวลาตีเนี่ยต้องลองก่อนนะ And that's an excellent piece of defending to ส่วนตัว thwart ผม him. ชอบมากเลยอ่ะผมว่าคุ้มมาก 400,000 500,000 เนี่ยเมื่อเทียบกับค่าพลังที่ให้มา Here's Insigne. It's an excellent looking attack courtesy of Griezmann here. Showing good defensive judgment. Promising looking attack. El Shaarawy. Chance to take the lead. And both hands on it. Good แบ็ค goalkeeping. ขวาใช้ดีไหมครับแบ็คขวาโจนาธานโคลสใช่ไหมเฮ้ยผมพอใจเหมือนกันตัวนี้พอใจตามคาดเลยคือเมื่อวานแบบเสียดายมากที่แบบผมลุ้นเลยแบบไม่ได้มันอ่ะ Insigne and collected tidily. He had plenty to think about. เพราะว่าผมมีอเล็กซิซานเชสใช่ไหมเพอร์เฟกต์ลิงก์เลยทุกคน Rafael Varane. Verratti. Zinedine Zidane. Just cutting off the supply. Neymar. Ronaldo. He'll be breathing a sigh of relief. Ball one. El Shaarawy. Lorenzo Insigne. High quality defending. Promising avenue of attack favoured by Messi. Neymar. Verratti now. Zidane. No, high quality defending. Neymar. They've won back possession. El Shaarawy. Grifo. Plenty of options, but really sticking to their task defensively. Well, as the stats show us, this has been a really even game so far. There just hasn't been enough guile or invention. Oh, they could put it away, Stuart. เฮ้ย Well, อย่า really นะ fine goalkeeping, good diving โค stop. ชจิโน่จะเริ่มงานที่เชลซีวันที่1ใช่ครับตามคาด Now sending it in. So after that, a goal kick it'll be. Isi. And Grifo in possession. Griezmann. El Shaarawy. Oh, splendid skill.
El Shaarawy. Timely นี่ intervention. หาพอ Neymar. Good tackle. Griezmann. Verratti now. And return to Ronaldinho. Zidane. ซิซู 1-0 it is. And it doesn't come as a huge surprise. ซิซู So underway again here. 1-0 the score. แม่งมีคิกออฟโกด้วย And we will have just one additional minute. ซิตัวโหดขนาดนี้ยังหวังตัวไปทำอะไรอีกกองเต้ไม่ต้องทำแล้ว คงจะเป็นความ Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in แม่ง store เผ for ยแล้ว us. ด้วยโอเค Neymar. Counter-attacking, very much an option. เกือบ Well, so many possibilities, but it didn't happen for them. Grifo. And he takes on the shot. ที่เหลือนี่แบบฝืนความหน่วงไม่ได้เลยทุกคนมีแค่เกมเดียวเองที่แบบผมรู้สึกผิดว่าผมประมาทไปอ่ะมีเกมเดียวเองไอเกมที่แบบเราโดนสคริปต์อ่ะทุกคนจำ And ได้ they'll ไหม get ready for the เกมนั้น throw-in. แหละ Loves to attack from the wide areas. เสียสมาธิ But quick เสียสมาธิ thinking ไปเกมนั้น defensively. Oh, they've lost it. Griezmann. Oh, he's given us away. Ronaldinho. Can they โอ้ convert? ยเหี้ย Good pair of hands. ถึง Did เน his มาร์ทุกค job. น Grifo. Now Griezmann. The danger not over. กดพลาด Grifo. Insigne. แผนเนี้ย Super แบบ tackle and they've won มีข้อเสียอ possession. ยู่2อย่างเลยทุกคนกองกลางตัวหยุดเกมแบบดีๆอ่ะไม่มีแล้วก็ฟูลแบ็กซ้ายที่แบบไงแบบเป็นฟูลแบ็ก Nathan Ake here. ธรรมชาติอ่ะไม่มีครับแค่ก Superb องหน้าโหดอย่าง defensive เดียวมัน judgment to ก็ end ไม่ the พอ attack. กองหลังก็ต้องแน่นอ่ะกลางอะไรเงี้ย Now, who can he แค่เว play ลา it ติ to? คนเดียวมันก็ Well, มันก็แบบ disappointing ตึ end ง to the มือ move. เกินนะครับ Oh, lovely weighted ball. They might be in. Just the clearance that was needed. โยก Verratti. Ronaldo on the ball. Ronaldo. He's got to score. Determined defending. Can they hit on the break? Well, he successfully got past him. Can he get them level? วาลานทำเหี้ยอะไรวะน่ะวาลานเมื่อกี้ไอ้เหี้ยบอลแบบโอ้โหจัดวันลีกให้เขาอีกสัก5 นัดไปครับตัวโหดแบบนี้ชนะสบาย ลิกเอิงเหรอเมสซี่นี่มาเวรัตติแบบตัวลิกเอิงเขาเยอะนะเนี่ยแค่แบบยังมีตัวยืมที่แบบดีๆอีกนะ Real excitement here, the equaliser. So underway again following the goal that made things level.
20 minutes to go. Effective pressure to regain possession. Lionel Messi. Well, attacking possibilities. Chance to cross. Well, an opportunity here for them to get their noses in front from the corner. And there's the delivery. You can't really head them any better than that. But the goalkeeper was up to the task. And this might not be the ideal situation for them. Can they forge ahead? And with that, they thwarted the opportunity. แม่งสโลโมชั่นเกินนาย And he keeps going. Great opportunity. Oh, incredible save, and he snuffed out the danger. Well, the threat was very real. Marvellous defending. Zinedine Zidane. Ronaldo on the ball. Might be able to set up the chance. And brave goalkeeping to deal with the danger. Well, he had to get that right, didn't he? That's good goalkeeping. Well, we're inside the วิ่งไป final กระ 10 จุกแบบนั้น minutes มั in น this จะได้ one. เหี้ยอะไรครับวิ่งไปกระจุกแบบนั้น All even, but will it stay that way? Can he put them in front? Oh, marvellous defending to deny him. Ronaldinho. Chance to play it in. A very timely interception. เฮ้ยแม่งดีเลยจัด An incisive pass. Will it lead to the goal that puts them ahead? It could be up for grabs. Well, nothing comes of it. Verratti. And it's with Ronaldinho. Verratti. Now with Ronaldo. And victory beckons. Could be. Oh, they've done it. They โชค forced ดีนะแบบ ahead. คู่แข่งไม่คม And เล it ย might be the goal that gives them victory. Well, here's the replay, and I have to say, the keeper's got his angles all wrong there. That's a poor ทุก piece ค of นคิด goalkeeping. ไหมเมื่อกี้คิดไหมว่ามันจะยิงติดบล็อกไอ้เหี้ยโอกาสมีนะเมื่อกี้ temperatura ha bajado un par de grados. Con el 9. Oh, great vision. Oh dear, oh dear. เขาไม่คุม The goal was at his mercy. Tame effort. And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors. Well, Derek, what a good finish to the game that was. They just wore down. เขาหลุดแบบโอ้โหหลายครั้งอ่ะคิกออฟโกของมันอ่ะคิกออฟโกหน้าหีอ่ะนะครับคิกออฟโกหน้าหีเอาประตูออกมาสวย2จังหวะเลยพี่ไอผมอะไรเหรอผมเอาออกมาปกติได้เลยครับแต่เขาไม่นิ่งเองสังเกตไหมเขากดเบาไปอ่ะไอเมื่อกี้ที่เขาจะชิปเมื่อกี้เขาไม่นิ่งนะครับเจอสายนิ่งหน่อยนี่คือแบบเรียบร้อยครับกรานิชาก้ายิงส่งท้ายได้สวยดูการหน้าก็ไปอยู่กับชาบี้อลอนโซ่ใช่ไหมโอ้จะไปอยู่กับห้างยาเหรอนอนก่อนนะพี่ฝันดีครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะที่แบบมาชวนคุยเรื่องฟุตบอลนะครับคุณโอเมก้าเจอกันHello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today. No rain in sight.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson. And we have live action from the Champions Finals coming right up. How's it going to go, เราหน้าอยู่ Stuart? ครับ Well, Derek, they were excellent last time out, taking all 3 points. But they'll need to do it all over again today. This will be a close game, I think. And this is how the hosts will begin the game today. Edwin van der Sar begins between the posts. Rafael Varane plays with Aymeric Laporte in central defence. Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central มึง midfield. จะหมุนตัวจ่าย And ดำ up นี้ today อะไรวะ is Ronaldo. This is the lineup for the visitors today. Marc-André ter Stegen in goal. Rafael Guerreiro starts alongside Frenkie de Jong in the centre of midfield. And lining up through the middle in attack today is Kylian Mbappe. Who can he pick out? And how well the keeper did. Well, that's just exceptional. He reacted so quickly there. เอ้าเฮียหม่งไม่โดนทุกคน And unable to keep possession. Ronaldinho. Oh, lovely ball. Oh, marvellous defending to deny him. Not a good pass. แม่เอ้ยจ่ายบอลไอ้ซีซู Ronaldo. Read it well. Well, offside anyway, albeit a tight one. Ball with Vieira. Here's Mbappe. Sané. Mbappe in the centre. Well, I suspected that might be difficult for the keeper, but I was wrong. Messi. Messi looking for the through ball. Just unable to take advantage of that developing situation. ก็มัวแต่ไปวิ่งอ้อมอ่ะทุกคน Leroy Sané. วิ่งอ้อมลูกฟุตบอลอ่ะทุกคนเฮีย Ake has it. Neymar makes his way forward with purpose. Options around him. Must take the lead here. What a vital intervention. Well, far from the ideal pass, you've got to จ่อเข้ามา say. อย่างสวยทุกคน Lionel Messi. Close. Well, they ย couldn't กให้ take กับเมส advantage ซี่ of ไป the ยกให้กับอาร์ไน opportunity. นะ Attention s'il vous plaît, Monsieur Martin est attendu par son fils à la Kimpembe. Merci. On a pass that lacks quality. Moving it forward. Just cutting off the supply. Ronaldo. And it's with Ronaldinho. Ronaldo. Surely. Able to clear the danger, at least for now. ซิงกับเมสซี่แล้วอีก So the corner played into the box. Not the result from the set piece they were looking for. Can they forge ahead from this corner kick? Let's see. Oh, tremendous header that time, but the goalkeeper was there. Well, another corner kick conceded. Let's see what they do this time. Can he deliver it with accuracy? Ah, เวรแล้วโอ้โหแล้วแบบเวรแล้วตีซะด้วยโอ้ยโอเคกลายเป็นดีคู่แข่งวิ่งเลยบอลนู่น Zinedine Zidane.
Neymar. Zidane on the ball. Still pushing for that goal that would see them forge ahead. Ronaldo. Great challenge, he got nothing but ball. And Neymar. And return to Ronaldinho. Textbook defending inside the box. จ่ายเป็นติดเลย Rodrigo. It's with Guerrero. Well, nicely cut out. Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, but it's been a frustrating performance from them so far. They just haven't had enough guile in the final third. It's all been a bit too predictable, which has to change if they want to win this one. Given away again.เลยจะเล่นต่อบอลแบบจังหวะเดียวสวยๆบ้างก็ไม่ได้ Slipshod passing. A very effective challenge put in. Mbappe. Back with Sané. Hey, well, okay, just as it was looking promising. โขกอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยจอร์แดนครูซครับ It's a splendid run by Mbappe. แม่งโขกซะแบบ Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute. That is that for the first half จอ here. ร์แดนครูซขอบคุณมากๆนะทุกคนวันนี้แบบโอ้โหยอดไลค์แบบดีมากเลยอยากกับแบบไลฟ์ล่าสุดเลยนะครับมาถึงทุกคนก็แบบไม่ลืมที่จะกดไลค์ให้กันนะครับแบบผมลงสตรีมไปเนี่ยทุกคนเชื่อไหมไอเนี่ยแบบไลฟ์เนี่ยบรรยากาศเก่าๆเนี่ยคลิปเก่าๆแบบเนี้ยเยี่ยมมากนะครับแล้วก็ขอบคุณแบบสำหรับคนดูย้อนหลังด้วยนะที่แบบกดไลค์กันนะครับขอบคุณนะครับก็จะแบบถือสาหาความกันนะทุกคนเวลาแบบเปล่งคำหยาบออกไปอะไรเงี้ยผมก็ไม่แบบอยากจะเปล่งคำหยาบแบบกลางร้าน Well, they've got things going again here. สุดจะทนจริงครับ What เกม kind of นี้ second half we have in store for us? คือมันไม่ได้ดูเท่อะไรหรอกนะทุกคนผมก็รู้ตัวนะครับแต่แบบมันสุดจะทนจริง happy to have regained possession. Well, the attacking options appear plentiful. Verratti. Ronaldo on the ball. And he read it well defensively. Jeremy Frimpong. Sané has it. Sané. Here's Mbappe. Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards. แม่งอยู่ดีๆแบบประกบห่างตัวไอ้ปัปเป้เฉยทุกคนแล้วอยู่ยังไงล่ะครับที่คู่แข่งเขาจะไม่ยิงเอาโอ้โห Regained possession. Mbappe. Sané. And played in. Well, the danger is still there. Foiling his opponent completely. Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball? Well, the hosts, as you can see, have enjoyed so much possession, but they aren't doing enough with it. They need to pass it quicker, play forward earlier. Oh, they could be in here, Stuart. Well, the keeper has outdone himself. Wonderful save. Well, just listen to the fans. They know this is a big chance here. Messi with the corner. And still dangerous. Thwarting him. Just can't get it past them. That is not going to do. Well wide of the target.
ยัดไม่เอ้ยเต็มไปหมดหน้าปากประตูไม่มีมือปืนแบบคมๆเลยทุกคน Ball with Vieira. Vieira with it. Now Eder Militao. Moving the ball forward. เปลี่ยนมากๆเลยแบบส่วนใหญ่เนี่ยแบบจะไปตรงเท้าไอ้กองหลังทุกทีนะครับ Can he do it? เนี่ยเรียบร้อยนะครับ The goal they wanted for security. They lead by 2 now. They can breathe that bit more easily. So 2-0 now. Space afforded him. Well, it came to nothing in the end. Can they do something positive on the counter-attack? Mbappe. โอ้ยเหี้ยน้ำหนักก็ไม่มี A creative look about this. Poor pass. Jeremy Frimpong. Excellent assessment of the situation at the back. Messi. Real chance. เมสซี่ Goal! And it's very much game on here. So there we have it, 2-1. Rodrigo. And the ball with Alphonso Davies. Is it going to end up being productive for them? Well, didn't go to plan in the end. Ronaldinho. Makes his way in field. Not to be this time. พี่ยืนนิ่งเลยทุกคน Breaking at pace. บอลอยู่ตรงหน้าไอ้เหี้ยยืนนิ่งเลย Delightful pass. Well, he was being pressed, but did his job. Marcos Llorente. Lionel Messi. Lionel เมส Messi! ซี่ Magnificent stuff. And quite the comeback from 2 goals down. Well, it has taken a Herculean effort for them to get back to level pegging under these trying circumstances. Sané. And the emphasis is on creativity. Mbappe. Good bit of pressing. Well, putting it wide from there. โชคดี A ทุกคน pity, really. เข้าเท้าขวาซานี่ถ้าเท้าซ้ายนี่แบบเอาเรื่องนะ Marcos Llorente. All even, but will it stay that way? Ronaldinho must take the lead นี่ here. ครับดินโยครับทุกคน Can you believe what we're watching? It truly is a Brazil. comeback and a half. Well, just look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish. That's a nice goal. What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? Kylian Mbappe are still pressing for a goal here. นี่วารัน Magnificent challenge to win it back. Not much time to make up his mind. Lionel Messi. The possession regained by Verratti. And it comes down to the final 5 minutes. Take it away. Jonathan Klaus. And it's with Ronaldinho. Ronaldinho.
Good pressure to win the ball back high up the pitch. Now he must favour the cross. Verratti. Now with Ronaldinho. โอ้โหเก๋ And โอ้ here โห it is, the คัม final แบ็กทุ whistle. กคน The home fans are going to be happy with this result. Yes, Derek, sometimes it takes a while to eventually get the better of the opposition, and that was the case here. They kept going, and they eventually got their reward. คัมแบ็กครับคัมแบ็กโอ้โหลุ้นยันเกมสุดท้ายคัมแบ็กกี่ครั้งแล้วเนี่ยคุณโอนิโอนคุณโอนิโอนจำได้ไหมก็จำนวนนับจำนวนที่แบบคุณโอนิโอนพิมพ์คัมแบ็กมานี่แหละ3 ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเราคัมแบ็ก3 ครั้งอ่ะโดนนำก่อนนี่ฆ่าเซียนเบสไม่ตาย 3 ครั้งเนาะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะโอเค3 ครั้งเดี๋ยวเราเปิดการ์ดแดงนะเจ้าของไอเดียอนุมัติมาแล้วนะครับเราเปิดการ์ดแดงกัน3-4 ครั้งเลยใช่ไหมนะครับเอาเรื่อง3-4 ครั้งเลยปวดหัวกับไอ้ลาป็อกมากเลยนะทุกคนลาป็อกปวดหัวกับมันนะครับมันเป็นแบบร่างน้องชายของวาลานเลยทุกคนมันตัวใหญ่เหมือนกันนะตัวใหญ่เหมือนกันแต่แบบเข้าบอล AI อ่ะแพ้วาลานครับวาลาน AI จะดีกว่าเซนเตอร์สไตล์ตัวใหญ่เหมือนกันแต่แบบ AI แพ้วาลานถูกสร้างมาโกงกว่านะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับติดต่อมาได้นะสำหรับใครที่ต้องการแค่แบบไงแบบ11 วินอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ส่งทีมให้แบบผมประเมินดูก่อนนะครับว่าแบบผมพอจะแบบทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่11 วินเนี่ยการันตีให้ได้เลยนะนะครับเพราะว่าผมมาตรฐานของผมก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วมาตรฐานผมอยู่11 วินอยู่แล้วนะครับนี่แบบมันจำชื่อไอดีเราได้ทุกคนบางคนอ่ะมันจะดูชื่อไอดีของเราว่าเฮ้ยไอหมอนี่แบบมันเคยชนะเรามาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบพยายามหลีกเลี่ยงเราอะไรแบบนี้ทุกคนหรือว่าเราไม่ต้องชนะมันได้ทุกคนแต่แบบเราเกือบจะแซงมันได้อะไรเงี้ยมันเห็นว่าเราตึงอะไรเงี้ยมันจะหลีกเรานะครับมันจะหลีกเราลาป็อกตัวป่วนฟุตแชมป์ใช่ครับโอ้โหลาป็อกตัวป่วนฟุตแชมป์ Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather. I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson. And what we have coming up for you is all the action from decision day in the Champions Finals. How's it going to go, Stuart? Yeah, they come into this one full of confidence. They've been in great form, and I'm expecting more of the same. Can he put it away? Oh, tremendous block. Zidane. Messi. Keeper did his job to begin with. มันควรจะเข้าตั้งแต่แบบลูกเมสซี่แล้ว Well, he had to get that right, didn't he? That's good goalkeeping. And this is how the hosts will begin the game today. Edwin van der Sar begins between the posts. Rafael Varane plays with Aymeric Laporte in central defence. Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central midfield. And up front today is Ronaldo.
Well, Ronaldo, just a natural finisher and tries stopping him. Not easy. Stuart, what might we see from him in this match? Well, he's been great since joining the club. He's their leading goal scorer, and it's his movement that's been so good. If the defenders get too tight, he'll spin in behind them. If they drop off, he'll turn and run at them. Let's hope we see the best of him today. And play halted, free kick given. Ronaldinho. Superb defensive judgment to end the attack. ต่อยเมสซี่ด้วย And here's how Arsenal will line up. Lev Yashin begins in goal. Laurent Blanc plays alongside Nemanja Vidic in central defence. Kevin De Bruyne plays. Oh, Derek, what a chance this is. Well, fantastic reflex action from the goalkeeper. Ronaldo. Vidic ตามติดอย่างกับแมนมาร์ค Salah. Martinelli. Well, they couldn't keep it. That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick. Zidane! Well, he had it on target, but it was never going to trouble the keeper. Ronaldinho. Nathan Ake here. Neymar. And that's very good refereeing to let the play flow. Crossing opportunity. ไม่ผ่านทุกเดียว Martinelli. What can they do from here? Zidane. He read the situation defensively and did his job. โอ้โห Casemiro. Well, they couldn't keep possession. He has teammates around him. Zinedine Zidane. Casemiro. Harry Kane! And Laporte in the way. Close. Zinedine Zidane. Jonathan Close. Zidane on the ball. Verratti. And Neymar giving the ball away. Casemiro. Mo Salah. Trippier. Well, a top-notch piece of defensive judgment. Plenty of support here. But he knew he had to get to the ball, and he did. De Bruyne. Now Casemiro. Perfect tackle. Neymar. Well, offside anyway. วิ่งออกนอกสนามอยู่แล้วเมสซี่ Harry Kane. Well, nicely cut out. Trippier. Arsenal pushing forward with options available. And credit is due for that good piece of defending. Casemiro. Timely intervention. จังหวะแบบโอ้ยดักบอลด้วยส้นเท้าเนี่ยผมมีทางเกลี่ยเลยทุกคนเสี่ยงจะโดนจุดโทษก็เสี่ยง Marco Verratti.
Now Harry Kane. Zidane. On to De Bruyne. A very timely interception. A foul, but advantage played. Promising sequence. Neymar. Nicely น่าจะ saved. เลี้ยงเข้าอีกสักนิดนึง Well, this is a big moment, and don't these fans know it? Fired over by Messi. เลือก Superb save. Well, he should score, of course, but that's a brilliant save. อ้าวไอ้เหี้ยไปล่วงแบบนั้นอีกแล้วกูเลยยัง A เกลี chance ยดเล then for the respective ย managers. ไปเข้าปั๊มบอลแล้วแบบปั๊มบอลแบบไม่ชนะเขาอ่ะทุกคนแล้วแบบไปล่วงแบบทุเรศอ่ะทุกคนล่วงแบบสโลโมชั่นอ่ะแบบอย่างเกลียดเลยไอ้สัสลิง42เล่นได้ไงครับเนี่ยเซียนเมสโอ้สภาพ Away they go again. Second half is underway here. Coming onto the pitch, number 7, Dimitri Payet. Ronaldinho. Oh, big opportunity. Absolutely spot on with that challenge. Neymar. Chance to put them in front. โอ้ Marvelous เอาอีก anticipation. เหี้ย De Bruyne. Trippier now. Options in the centre. Can they forge ahead? They do. And you've ว่า got to แล้วทุก say ทีม they've เลยทุก come คนถ้า back แบบ for ไง the แบบ lead. โล่งๆไม่เข้าเนี่ยสวนกลับมาทีไรนี่คือแบบตลอด The scoreline standing at 1-0. And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there? And he did well to cut it out. Now can they create something? Trippier. And it might be. Oh, a tremendous block. Well read to win possession back. Nè, ดูดิ แม่งแบบทำงานคือกลางๆอย่างนี้แล้ว He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. Mo Salah. Well, he's got past his man. เนี่ยของคู่แข่งเวลาปั๊มบอลนะไม่เคยล่วงแบบ It's กูเลย going to be ไอ้ a เหี้ย goal แม่ง kick แบบ here. โอ้โหอยากจะเล่นคนละเกมอ่ะ Zinedine Zidane. And he read it well. And that is going to be a free kick. วางท่วงท่าแม่งแบบ Wasteful สวยงาม again ตลอ in ด possession. แม่ 30 แทน minutes ที่จะแบบ left for จ่าย play. ไปเฮ้ยอะไรแบบนี้ไม่หรอก Well, if you นะ make your move too early, มี you're ท่วง always ท่า in แบบ danger of ย่อง being แบบ ruled ไปเตะต offside. ลอด Messi. Zidane on the ball. Neymar. Could cross it in here. And the corner kick, the referee's verdict. Well, these fans have had to be patient. Could this be the equaliser? Who can he pick out? โอ้โหวาลานกระโดด Oh, Alanกระโดดเตะทุกคน Simply off the charts. So back underway following the equaliser. Can the owner of the green car that is blocking up the emergency exit please return to Casemiro. and move it as soon as possible? Payet. Could be. Able to get his body in the way. And under pressure, that was a fine claim. อ้าวไม่เติมไอ้ Great สัตว์ strong ยืนอยู่อย่างนั้น tackle. Throw in forthcoming. เมสซี่ Verratti. Close. เอ้าโอ้โหนี่เวลาติต้องไปเล่นอีกเหรอวะนะ This might be ideal for the counter. ไหนอะ Can they keep it going? And a goal to re-establish their advantage.
just look at the celebration. Well, a dramatic มีนักตียังต้องไปเล่นอีกเหรอวะน่ายึดแม่ well be the decider. Lionel Messi. จ่ายให้อีกตัวเล่นตลอดนะครับ Neymar playing with purpose and control. Well, let's see if something comes of this. And collected tidily. He had plenty to think about. ทำเนี่ยพูดจริง Ronaldinho. Good tackle. เปลี่ยนดินโยก่อนเลยนะครับแค่จะบอลลูก็ไม่ติดซะแล้วครับดินโย Opportunity to deliver the cross. โอ้โหแต่แบบจะเปลี่ยนใครแหละครับสภาพผมลองจะเปลี่ยนใครแหละครับ That's gone out, and it is going to be a goal kick. And they're making a change. Just 15 minutes remaining. Kevin De Bruyne. Well, the referee allowing advantage to accrue to them. Poor attempt at a pass, really. Cole. And here's Joshua Kimmich. And good use of advantage. The referee allowing play to continue. Really getting stuck in. Payet. น่ะแท็กเกิลแต่ละครั้งไอ้เหี้ย On to De Bruyne. Timely intervention. Racing forward, trying to catch them out. Can they take advantage of the situation? อยากแบบไม่อยากให้ฝั่งตัวเองได้บอลน่ะ Well, this might be their final opportunity to draw level. And over comes the corner. Well, he made great contact with that one, but the goalkeeper had his own ideas. Well, a corner here, and that might boost their hopes. Well, it was a crowded penalty area, but the keeper's done well to hold on to that. And slipped through beautifully. Martinelli. And cleared away. Well, nearing full time, and here's the question, are they going to come up just that little bit short? Stuart, your thoughts? Well, if they want to get something from this game, they need to start getting the ball into the box that little bit quicker and get players attacking the ball. Otherwise, this game will just slip away from them. ทันจัดระเบียบเกมแล้วครับไอ้เหี้ยดูครับโอ้ไม่มีล่วงไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับโอ้โหอย่างกับเล่นคนละเกมชัดเจนเลยอ่ะขนาดแบบเราโดนดักบอลได้แล้วทุกคนถ้าเป็นของเรานะโดนดักบอลได้แบบนั้นนะครับไอ้เหี้ยล่วงไปแล้วครับโอ้เกมชัดเจนWell, not giving the opposition a look in. That's strong play. And there we have it. The referee's whistle bringing the finals to an end. ก็นะก็ตามเป้าครับตามเป้าโอ้ยยัดแม่เกมหมดคำจะพูดจริงๆมานะครับมาเปิดการ์ดแดงกัน84บวกone of three ลิกนะครับแม่งไอดีของตัวเองนะไม่มีโอกาสได้เปิดนะของ11วินนะครับสุดแล้วครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวผมบันทึกคลิปไว้ด้วยครับก็วันนี้อยู่ที่ไอดีของลูกค้านะครับของตัวเองนะครับทำได้แค่9วินมาดูกันว่าของลูกค้าเนี่ย11วินจะเป็นยังไงนะครับของผม9วินก็ตัวดีโบนะครับ ตัวดีโบเด็กเก่าบาซ่านะครับมาดูของลูกค้าครับมาอีกแล้วหรือ
อีกแล้วหรือ24โอ้ไม่มีแสงเลยครับฝั่งขวาแซมบ้านะครับโอ้โหไอเวนใบสุดท้ายปลิดชีพโอ้เมดีน่าก็เป็นกองหลังที่แบบเก่งนะเก่งอยู่ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวให้ไปเป็นหน้าที่ของเจ้าของไอดีนะครับว่าแบบจะเลือกยังไงโอ้โหร้องส่งเข้าประกวดทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็ เซนเตอร์ครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากใครที่แบบสนใจนะก็ติดต่อมาได้ครับสำหรับให้ผมเป็นแบบมือปืนนะครับช่วยไอดีของท่านนะแบบไม่เกิน11วินนะครับถ้าแบบต้องการมากกว่านั้นทีมคุณโหดต้องการมากกว่านั้นก็ค่อยมาตกลงรายละเอียดกันหลังใหม่นะครับว่าแบบหลังจากจบ11วินไปเนี่ยนะครับมันมีโควต้าเหลืออะไรแบบนี้ใช่ไหมถ้าแบบผมฟลุกสามารถแบบไปถึง14ได้อะไรอย่างนี้ก็แบบตกลงราคากันใหม่อะไรอย่างนี้เนาะนะครับนั่นแหละคือทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาค่อยมาตกลงรายละเอียดกันนะครับไปเรียบร้อยนะครับก็โอเคนะครับประมาณนี้ทุกคนผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับวันนี้โอ้โหรันยาวแบบยาวๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับก่อนแยกย้ายไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยครับเวลามาไลฟ์แบบนี้จะได้ไม่พลาดมาเจอกันเนาะทุกคนขอบคุณคุณโอนิโอนนะครับหรือจะเป็นแบบคุณโอเมก้าคุณอานนท์หลายๆท่านนะครับวันนี้ที่แวะเวียนเข้ามาดูนะครับขอบคุณจริงๆที่แบบมาอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะนะครับฝากแบบทุกอย่างเลยนะวันนี้มีผิดพลาดประการใดไปพูดคำหยาบอะไรไปก็อย่าถือสาหาความกันนะครับมันก็เป็นแค่อารมณ์ในเกมนะครับอย่าได้แบบไงแบบเอาไปคิดว่าไอสตรีมเมอร์ท่านนี้แบบมันแบบไงแบบสวะจังเลยแม่งพูดคำหยาบโอ้โหแบบสะบัดแบบเต็มหน้าจอเลยอะไรอย่างนี้นะครับนะอย่าได้แบบถือสากันนะครับก็ขอให้แบบมันเป็นอารมณ์ในเกมอะนะครับอย่างที่บอกโอเคเจอกันทุกคน